I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu Samoa, le atunuu pele. I lou maleifua mai i fanuga fou o lenei taeao, le Aso Faraile lenei, aso 12 o lenei masina o Iulai 2024. O le tautua lenei a le siufofoga o le Laumui Wellingtone, le Samoa Capital Radio, ua toe amatalia lana tautua masani i lenei aso. Alo mai o le a tatou muamua i le Atua i le tatou sauniga lotu faaleaiga, taitaia e le susuga i le faafeagaiga Reverend Ioapo Fonomaitu Asiata o le Ekalesia Theophilus Church of Christ i Stokes Valley. Usi maia le faafofoga. I le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai i lau faasausauga Samoa i lenei taeao matagofie. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo foi le folau manuia. Ae se i tatou tapuai i le Atua i lenei taeao. Faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai iā Ieova lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi. E le tuuina mai e ia ia mateva lou vae, o lou leoleo e le tulemoe, e le moe lava ia. Amene. Afio maia Agaga Paia, afio maia se i e faapaia ma papatiso la matou tapuaiga i lenei taeao, ina ia o matou faia i le agaga atoa ma le faamaoni lava. Iesu faaola ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Se o tatou tatalo. Le Atua lo matou Tamā o lo o afio i le lagi, o le Atua e paia, e silisili ese. Ua fai lava oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. O le Atua e ou le mana ma le malosi uma lava. A ua alafai mai lou atunuu i fanuga lelei i lenei taeao fou. Ua faafouina lo matou malosi, ua puaina e le taeao fou, le ea fou ma le ola fou, o manatu fou ma lagona fou lenei taeao. Ua alausu lou atunuu i feau ma galuega. Faafetai tele le Atua i lou agalelei, i lau tausiga ma lau puipuiga i lo matou ola. Ua matou aulia mai lenei aso 12 o lenei masina o Iulai. E ioe ma talitonu le taofi. Ua matou aulia lenei taeao e faaopoopo i aso o lo matou ola, ona o lou alofa ma lou agalelei. E ui lava ina fesouaina la matou faigamalaga i le tele o faigata o faafitauli ma puapuaga, ae faafetai o lo o sao mauli pea la matou savaliga i lenei tausaga. Faafetai i lau foai i le tino, i le mafaufau ma le agaga. O lo o manuia si o matou atunuu nei, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Talitonu foi o lo o faapena si o matou atunuu o Samoa. Tumau atu pea lou viiga nei e oo i le faavavau. Faafetai tele Agaga Paia i lou fesoasoani mai. O au afioga paia ua malamalama ai o matou ala. Sili pea la matou faafetai ia Iesu Keriso ma le taulaga togiola, na ia saunia mo i matou o lau fanau. Faamagalo lo matou faatamala, ua matou sese ia matou faatinoga, o matou amioga, o upu matou te tautatala ai, o le aoai o matou fanau, matou te talitonu e faaletonu. Faamolemole faamagalo le ifoga a lou atunuu i lenei taeao. O oe lava o le Atua na e manumaloina le satauro ma le tuugamau. Ua matou manumalo ai mai le loloto o le agasala. Le Tama alofa e, se i e faamanuia le tapuaiga a lou atunuu i lenei taeao. Faamanuia le tapuaiga a nai o matou tama ma tinā matutua, o e o lo o tapuaia o matou faiva. Faamanuia le malosi o lou atunuu, fegasoloai ai i lenei taeao i tiute ma faiva. Faamanuia nai a matou fanau lalovaoa, failele ma pepe fou. O ai o puapuagatia i aai o maota gasegase, pai atu i ai le mana o la matou tatalo i lenei taeao. Faamanuia le aufaigaluega galulue. Faamanuia lenei ofisa faasalalau ma le galuega faaauau o le taulogologo i le atunuu. Le Alii Pule ma le Pulega ma le aufaigaluega, faamanuia i le tiute fai o lenei aso. Tatou ma oe i lenei aso e manuia ai mea uma matou te faia. Ona o lou suafa Iesu Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le pese ua saunia. O oe o lo'u malu, o oe o lo'u ola, o oe o lo'u papa, Iesu. O lo'u O le tusi filifilia mo lenei taeao e pei ona faasino mai e le tusi faitau aso lenei Ekalesia, o le a maua mai le feagaiga fou, tusi a Kalatia, le ona mataupu e 5, ou te faitauina mai le fuaiupu e 6, faagata i le fuaiupu e 16. Kalatia lona mataupu e 5, ou te faitauina mai le fuaiupu e 6 e faagata i le fuaiupu e 16. Faafofoga mai ai le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Auā e leai se aogā o le peritomeina po o le lē peritomeina i e o iā Keriso Iesu, tau lava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. Sa outou taufetuli lelei po o ai ea ua faafelavei iā te outou, ia outou lē anaana i le upu moni. E lē mai lenā valaauina outou i lenei faaoleole. E faafefeteina le paluga a falaoamata uma lava i sina mea itiiti e faafefete ai. Ou te matuā faatuatua iā te outou i le Alii, tou te lē loto i se mea e tasi, a o lē na te faatuatuvaleina outou e oo ai lana sala, e lē faailoga se tasi. A o a'u le ausoe, afai ou te tala'i atu pea i le peritome, se a ea le mea e faasauāina ai pe a a'u? Afai o lea, ua faaumatia le mea e tausuai ai le satauro. O lo'u mana'o ia vavaeeseina i latou i latou o e faagaeetia outou. Auā le ausoe, ua valaauina outou i le saolotoga, tau lava ina ne i avea le saolotoga ma togafiti a le tino, a ia outou auauna le tasi i le tasi i le alofa. Auā ua atoatoa le Tulafono uma lava i le upu e tasi i lenei, ia e alofa atu i le lua te tuaoi, ia pei o oe lava iā te oe. Ae afai tou te feitana'i ia outou ina ne i faaumatia outou iā te outou. Tatalo lava i le Agaga o le Atua e faamanino ma faapupula le uiga moni o ana Afioga Paia, tumau pea iā te ia lona viiga nei e oo i le faavavau. Sina faamalosi i lenei taeao mo i tatou. Fia faaaogaina pea le manatu autū o lou Tusi Faitau Aso e faapea, ia taitaiina e le Agaga Paia. Ia taitaiina e le Agaga Paia. O le Ekalesia lenei i Kalatia sa faatuina e Paulo i lana malaga faalua. Na ia mauaina ai le nuu lenei i le itu i matu o Asia Itiiti. O se ekalesia fai mai na matuā vave lona faatupulaia. O se ekalesia sa sili ona mitamita ai le aposetolo o Paulo. A o punapuna a manu fou lona tulai mai, peitai e le i pine ona tuuvaaese mai Paulo ma lana aumalaga ma toe fo'i atu i Efeso, ae maua tala ua taunuu i ai le talaiga a le lotu Iutaia. O le fatu sa totō e le aposetolo i loto o le Ekalesia i Kalatia, o Iesu Keriso ma le Atua, le Tamā, o lē na ia faatuina mai o ia i e ua oti, ua foaina mai e le Agaga Paia, o ia lo latou fesoasoani sili, o lo tatou taitai tama i le manuia o le Atua. Kalatia muamua lona fuaiupu e 6, o lo o faamatala ai e le Tusitala le maofa tele o le aposetolo ona o le vave tele ona liliu o tagata o le Ekalesia i le talaiga a le lotu Iutaia, ma ua ave le faamamafa i le tausiga o le Tulafono. Fai mai Paulo i lona mataupu e 3 ma fuaiupu e 1, o lo o faaalia ai le tigā o le aposetolo ona o le taliaina o aoaoga a le lotu Iutaia. Kalatia valea e, o ai ea na ia pelogia outou ina ia lē anaana outou i le upu moni? O le ala lea o le tusi faamama'i atu o le aposetolo i le Ekalesia i Kalatia, faamolemole o ese ma le Tulafono, auā o le Tulafono e taitaia le tagata i le agasala. O le faafitauli lea o lo o tautala i ai Paulo i le lesoni sa faitauina, ua tausi e tagata le Tulafono o le peritomeina. Fai mai seiloga ua peritomeina ona faaolaina lea. Fai mai Paulo i le fuaiupu e 6, Auā e leai se aogā o le peritomoina po o le peritomeina i e o iā Keriso. Sau lava o le faatuatua ma matuā galue i le alofa. Galuega e 4 lona fuaiupu e 6. Fai mai Paulo, tou te pologa i le tausiga o le Tulafono, ae afai tou te savavali i le Agaga Paia, o ia lea na te aumaia le alofa i lou loto. Afai e te maua le alofa, o le atoaga lenā o le Tulafono. O lona uiga, pe a tatou savavali i le taitaiga a le Agaga Paia, o ia na te faaofuina i tatou i le alofa, ona o ona le faia lea e i tatou o tuinanau o le tino. O lo o tautala i ai le Galuega e 4 lona fuaiupu 16. O le feau foi lea mo i tatou i lenei taeao. Ua tatou i ai i le vaitau o le taitaiga a le Agaga Paia. Pe a tatou faatuatua i le mana o le Agaga Paia i o tatou ala, o ia na te taitai i tatou i le olioli o le Alii. Na te faaaupegaina i tatou i so o se galuega tatou te faia, na te aumaia le ola i o tatou loto, ma ae ai i manu o tatou faiva i lea aso ma lea aso. Fai mai le tatou autū, ia taitaiina e le Agaga Paia. Amene. Tumau maia i o matou luga, lou alofa tunoa le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Viia le Atua i lenei taeao Samoa le atunuu pele o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu faaleaiga na taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Ioapo Fonomaitu Asiata o le Ekalesia Theophilus Church of Christ East Stokes Valley. Momoli atu ai le agaga faafetai i le auauna a le Atua ona o le tapenaga matagofie i lenei taeao, aemaise ai lenei vaiaso mai lava i le Aso Gafua lea ua taunuu mai le siui o tatou faigalotu i lenei vaiaso. Momoli le faafetai ma le faamalo i le tapenaga matagofie. E le gata i le upu a le Atua tou matauina ai le faafofogaaga a Samoa, ia le gata i lea o talosaga molia i lea aso ma lea aso, tapuaia ai faiva ma tiute o lo o feagai mo le tatou atunuu. O le matou tatalo, faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, le faletua, le nofoalo, tainane le tapuaiga a le Ekalesia manuteleina fuafuaga o lenei aso. Faafetai. O le viiga o le Atua toe taliu mai, polokalame o le ata o le taeao, Siufogo o Laumui Wellington i lenei taeao ua 19 minute lea ua tea nei le itula e 7. Le Atua i lau pule e faavavau. Ou te le tu i le vai papa'a, a o le a ou asa i le vai loloto e faigata oe Tutuila ma Manua, aemaise o le ee i tialologo o Samoa i Sisifo. E le atoatoa ia te au o paia sauoo. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sa lou fiafia e faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le 6:30 i le vaveao, le siufoga laumua, ata o le taeao. Ata, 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 ata fiafia. Polokalame. 12 amata, ala fiafia o tagata, faafetai tele i le Atua, faaopoopo mai o le ola. Polokalame o le ataata, lenei aso ta'i manaia, a fale fitu ua amata, uma i le afa o le 9. Ata, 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 ata fiafia, polokalame o le ata, ata fiafia, ata, ata, faamanaia, ata la ia i luga, tu i luga, o solela, pa mai sau fika. Ou te fiafia e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao i lou maleifua mai ia i fanuga fou o lenei aso. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua ia ua mafai ona molimoli mai lo outou soifua ma so matou nei ola vaivai. Lea ua tatou toe fetapa'i ai foi i luga o peau galugalu le ea le tautua faaauau a le siufofoga o le laumua i Wellington le Samoa Capital Radio. Ofo alofa ma faatalofa atu ai ia i uo ma paaga a le tatou alaleo o lea ua mafai ona tatou mafuta i lenei taeao. Faatalofa atu i feoi o le talalelei, auauna totofi o le talalelei o lo o faafalelemalu i lea fata faitaulaga ma lea fata fitaituga i le tauasuina o le ipuvai o le ola, ia aua le soifua faaleagaga o tatou tagata. Faatalofa atu i lenei taeao i le susu ai o outou susuga i toeaiina ma outou faletua, afioga i le sea ma le faletua, afioga ia Patele ma Patele ma le ituaiga sa, tausi matagaluega, o susuga i faafeagaiga o auauna a le Atua. Faamalo tatalo, faafetai le nonomanu, ia aua se manuia o Samoa mo nei ma taeao. Le faagaloina foi le tapuaiga malu nei o tatou tuaa sinasina o tamā ma tinā matutua, ia o lo o taputapuai mai maota ma laoa, ia o faiva foi le tatou atunuu i feau ma galuega, ia aemaise foi o fanau o lo o feagai ai ma tuaga o aoga le vaiaso muamua lenei, ia viia le Atua. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Faapitoa le faatalofa i lenei taeao i le afioga i le matua o Solii, ia Afamasaga, ia o le Komesina Maualuga o le tatou Malo Samoa i Niu Sila nei, ia po o Aotearoa. Faatalofa atu ai i lau afioga, ia ma le faletua, tainane le ofisa o le Komesina Maualuga, ia i Wellington. Malo le soifua manuia lenei taeao, faafetai le galulue, tautuaina foi o tatou tagata i totonu o Aotearoa nei. Faatalofa atu i le polokalame. Ia, aemaise i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou api o foliga, le tatou Facebook page, luga o le tatou YouTube channel, aemaise luga o le tatou api faalogologo o lo o mafai ona mafuta mai le toatele, faapena foi luga o le tatou upega tafailagi www.samoacapitalradio.co.nz. Malo le soifua manuia, faatalofa atu ai i Ausetalia, Amerika, si o tatou atunuu pele o Samoa, so o se vaipanoa Aotearoa Niu Sila o mafai ona e maua mai le tatou polokalame, ia la outou auauna nei o Murray Matua i Tofiga Faivalu, lea ua tatou toe feiloai i lenei taeao, e le masani ai, ia o le malulu o le tau. I ai foi se suiga o le tatou tautu i lenei aso, 8 tikeri le fua o le ea maualalo i totonu o Porirua nei le tatou ofisa tutotonu. Ia ou te le o iloa po o le a mai le tau ia te outou. Ia ou te iloa tatou ia i Niu Sila o le malulu lo ua tatou i ai. Malo le soifua manuia lenei taeao. O fea lava o lo o e mafuta mai ai le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Ia alo mai o le a tatou mafuta i lenei taeao, le polokalame o le ata o le taeao. Tatou faasoa, tatou talatalanoa, ia tatou vaavaai foi i le aluga o lenei aso mulimuli o galuega, ia ma feau o lo o feagai ai lo tatou atunuu. I nai minute muamua, ia na faafofoga lea o le tatou atunuu i se ripoti i le tala o le tau, tala o le tai, suiga o le tupe, ia ae le gata foi i lea, faafofoga ia i le avanoa o faamanuiaga o soifua ma aso fanau. Ia sosoo atu ai ma le polokalame o le Tala Faasolopito, Today in History, o mea na tutupu i lenei aso i le Tala Faasolopito o le tatou lalolagi. O le a mafai ona e maua i lenei taeao i nai minute o muamua. Ia mafuta mai le tautua le siufofoga o le laumua. Good morning. Talofa, malo le soifua manuia. Ua. Toe faatalofa atu i lenei taimi o le taeao, o sina vaaiga lenei le tala o le tau, faapena foi le tala i le tai, aua foi fuafuaga o lenei foi aso Faraile, faasolo atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Valoia e le Ofisa o le Vaai Tau mo lenei aso Faraile, ia o le a oaoa faamalumalu iga o le tau i totonu o le laumua nei e aofia ai Porirua, Wellingtone ma le Hutt Valley, faapena foi nuu tuaoi i lenei aso tuulu foi nei timuga. Ia i lenei aso Faraile, 9 tikeri le fua o le ea maualuga, 7 tikeri e ono oo atu ai le fua o le ea maualalo i lenei foi aso Faraile. Faasolo atu i le aso a taeao le laumua nei, ia faamalumalu iga o le tau i le taeao, vaaia le mata o le la i se taimi o le aoauli. Faasolo atu ai foi le aso Sa, ia o le vaaiga lena i le tala o le tau, ia mo tatou i le laumua i Wellington nei. Se aotelega o le atunuu atoa Aotearoa New Zealand nei taimi o le aso, ia aemaise foi lenei aso Faraile, Aukilani, lagi lelei le tau mo outou lenei aso, matagofie le sulu o le la mo outou, Whangarei, Kaitaia, le pito i luga o le motu nei, ia lagi lelei lenei aso mo outou, faasolo mai nai Taupo, le gata foi lea Gisborne, Tauranga, faamalumalu iga o le tau mo outou, tuulu foi timuga, i nai Gisborne i lenei aso, faasolo mai ai nai Mastone, tusa lelei le tau mai i tatou i Wellingtone. Vai atu i le pito o le motu i Saute o le tatou atunuu, Nelson, lagi lelei lenei aso mo outou, matagofie ia le sulu ai o le la, matagofie le samasama mai o le la mo Nelson i lenei aso. Faasolo atu i nai Queenstown, Dunedin, Invercargill, ia faapena foi le aai o Keriso i nai Christchurch ma Blenheim, lagi lelei nei aso mo outou. Ia e faamalumalu iga o le tau tuulu foi nai timuga ia i nā i Franz Joseph pei ona valoia e le Ofisa o le Vaitau lenei aso le aotelega lena ia o Aotearoa i lenei aso Faraile. I si o tatou atunuu i Samoa i lenei taeao, auina mai le ripoti mai le Ofisa o le Vaitau i Samoa, uiga o le tau o se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga o lo o taoto i sisifo o Samoa, ia, ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. Ia, o lo o i ai fautuaga o savili malolosi faapea foi le fautuaga o lologa mo nofoaga tumatafaga, ia, ma maualalo, ia, lea ua faaoleaogaina nei, ia, le lapataiga lena po o le fautuaga lena. O lo o i ai pea lapataiga o timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo vaega uma o le atunuu, o lapataiga o lologa o lo o faamalosia pea mo vaitafe ma nofoaga e aafia gofie ma e ono i ai eleele solo i si o tatou atunuu. Mo Upolu ma Savaii i lenei aso, o le a uaoa i nisi o taimi, ia, ma timu e toulu vavasolo ai, ma e mamafa e puupuu, ia, i nisi o vaega. O le tala lena o le tau, ia, mo tatou i Samoa. Ripoti i le tala o le tai, latou foi o le a faagotoina le gataifale i lenei aso, ia, Wellingtone, o lo o pe le tai i le taimi lenei, pe le tai i le taimi lenei, fuafua e sua i le toe kuata i le itula e 10 i le taeao nei, ia ona fuafua lea e toe pe i le aoauli i le toe 8 minute i le itula e 4, ia ona toe sua lea i le 10 i le po a nanei. O Wellington lena. Mo Porirua ma Mana, o lo o pe le tai i lenei taimi, toe sua i le toe kuata i le itula e 2 i le aoauli nei, fuafua e toe pe i le afa o le itula e 7 i le po a nanei. O le tala lena o le tau ma le tala o le tai aua au fuafuaga o lenei aso. Faafetai. Ia, o le Tala o le Tupe lenei taeao mo i latou foi tapena, ia e lafo foi seleni lenei aso i so tatou aiga i Samoa, ia ma nai o tatou tagata o lo o faamuli mai. Tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 55 sene Samoa i lenei aso. Tālā 55 sene maua ai le tālā Niu Sila i Samoa. O le malosi o le tālā Niu Sila i Australia, maua ai le 89 sene, 89 sene. Tasi le tālā Niu Sila maua ai le 60 sene i Amerika, le Malo tele o Amerika. Mo Samoa lava ia lenei aso, tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 55 sene. E manatua, o le auaunaga lenei a le faletupe a le ANZ o lo o auina atu ai a tatou Tala o le Tupe i lea taeao. Ia e manaia lou agai lava i le faleoloa, ia pe asiasi foi i luga o upega tafailagi e mafai ona auina atu ai nisi o rates lelei, ia aua le lafoina o tou seleni. Ia ae mai le tatou auaunaga, malo le lafu tupe, faafetai le agalelei, faafetai lau tautua, ia o lo o faia mo nai o tatou aiga i Samoa. E le gata foi i lea, ia o lou sao foi i mea fai a Ekalesia, ia ma tatou alaalafaga i si o tatou atunuu o Samoa. Manuia tele lenei aso, faafetai le agalelei. O le avanoa ma faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau, faamanatu atu pea le tatou email i asofanau@samoacapitalradio.co.nz e mafai ona tuu mai ai sau faamanuiaga matou te tolaulauina atu i luga o le tatou polokalame. Ia e viia le Atua mo outou uma lava, ia ua atoa mai foi lenei tausaga le aso 12 lenei o Iulai. O le mau lenei mai le Afioga Paia a le Atua mo outou, maua mai lea i le tusi a le perofeta o Isaia, 55 le mataupu o le fuaiupu muamua. E, outou uma o e fia inu, o mai ia i le vai, atoa ma outou ua leai ni tupe, o mai ia i nā faatau ma aai. Ia outou o mai lava ma faatau le auina ma le sua, le uaina ma le suā susu, ae leai se tupe, e leai foi se tau e faatau ai. O outou uma o e fia inu, o mai ia i le vai, atoa ma outou ua leai ni tupe, o mai ia i nā faatau ma aai. Ia outou o mai lava ma faatau le uaina ma le suā susu, ae leai se tupe, e leai foi se tau e faatau ai. Manaia le mau nei aso, ia o tatou uma lava e le o mea maua a, ia le maua fua nei mea. Ia pe a tatou o i le Alii. Manuia tele lenei aso, pesepese atu Peace Chapel ma outou. Manuia tele outou aso soifua i lenei aso. Lelei ua o lelei ai. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taimi o tala foi o le tala faasolopito o le lalolagi ua tatou aulia le aso 12 o le masina o Iulai. O le aso o le tausaga e 1776 na alu ai le malaga lona tolu a le tagata nei o Captain James Cook. Ia o tagata suenuu ia i lena foi vaitau o lana malaga lona tolu la na amata i le aso lenei tausaga e 1776. O le aso o le tausaga e 1862, ia na pasia ai e le Malo o Amerika le faia o le pine e tau le Medal of Honor. O le pine lea e avatu i tagata po o fitafita o le Malo lava o Amerika ua loa la latou tautua ma amanaia ai lo latou tautua i totonu o vaega au o le Malo o Amerika. O le aso o le tausaga e 1957 na fai ai ia se suesuega ma maua ia ma saunoa ai se tagata fomai tipitipi tulou o le Malo o Amerika o lona suafa o Leroy Perney ma ia taua ai e i ai le sootaga o le faamai o le kanesa o le māmā ma le ulaula tapaa. O le aso lenei i tausaga e 1971 na agiagia ai mo le taimi muamua le tagavai ia a nai o tatou uso lea o Ausetalia e tau o le Aboriginal ia po o le fua na taua o le Australian Aboriginal Flag. O le taimi muamua lea ua agiagia ai lo latou tagavai. Ia pei e foliga mai e tolu ia tagavai aloaia o le Malo o Ausetalia. O le tagavai o Ausetalia, tagavai lea e tau o le Aboriginal Flag, ia ma le tagavai o Torres Strait. Ia ae e le o tagavai na e lua o le Malo o Ausetalia. O le tagavai sao o Ausetalia lea e lanu moana, ia ae e ono ona faafetu. O le aso i le tausaga 1979 na tutoatasi ai le nuu lea o Kiripati i totonu o le Pasefika mai pulega a Peretania. O le aso nei i le tausaga 1990 na faamavae ai le Pelesitene o Boris Yeltsin o le Malo Rusia, ia ma alu ese mai ai i pulega a le Pati Faakomenisi po o le Communist Party. O le aso i Niu Sila i le tausaga e 1863 e faapea o le taua muamua lea i le va o tagata Maori, tagata whenua ma papalagi i totonu o le nuu lea o Waikato. Ia o le taumafai lava foi o tagata Europa ia maua so latou eleele ma ni eleele nofo ai i totonu o le nuu lea o Waikato i Niu Sila nei. O le aso o le tausaga e 2001 o le tagata Niu Sila na i ai se au na vili uila ai, na mua ai i se stage ia o le Tour de France o le uluai Niu Sila lea ua mua ai i se vaega o le tuuga lea o le suafa o le tagata o Kris Jenner. Ia o le aso na tupu ai le tausaga e 2001. Ia o tatou tala na toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. Malo faafetai, ia o lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia ina ia tatou polokalame taua lena i lenei taimi o le taeao. Ia manatu, ia o lena ua lapataia lo tatou atunuu i tulaga o le tau lenei aso, Tala o le Tupe, suiga, ia mo tatou manatua, ia auaunaga faaletupe foi ia i luga o le online, manaia latou rate e lafo ai outou seleni i Samoa. Ia i le manatu, ia o lo o feagai lo tatou atunuu ma malu o le taeao, ia o le a lau malu o le taeao lena ua i ai. Ia o au o le, o le, o le fanuvai, fanuvai auli lea ua alu ai le taeao. Ia, mo nai o tatou matua matutua, manuia le taligasua o lenei taeao, ia manatua fualaau, faafetai foi le augasese. Whanau foi o lea ua alafai mai foi lenei taeao, malōlō lenei vaiaso, ia ma le vaiaso fou, toe ae foi lea o aoga. Manuia tele lenei aso, pesepesega mai le Leififi College, manu o le vaveao, ina ua toe 8 minute o toe nei o le talu i le itula e 8, tala itula e 8, faaopoopoga muamua o tatou tala fou, ma tatou tala mai Samoa. Good morning. Thank you. Siufofoga matagofie o le aufaipese ia le Kolisi a Leififi i lenei taeao manu o le vaveao. E ua toe 4 minute toe nei ona ta lea o le itula e 8. Faatalofa atu i lenei taeao ia i le tatou faafofoga i luga o le tatou frequency 106.1 Samoa. Ia o le la tatou faatalofa atu i tatou uo ma paaga i luga o le tatou api o Foliga ia ma le tatou ala ata o le YouTube channel lenei taeao. Faatalofa atu ia ia Sue Mika lenei taeao. Good morning, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le tina ia Erika Mo'oe lea mafuta mai Samoa o le malu o le taeao o lenei aso le puligi ma le koko Samoa. Auoi. Manaia le malu o le taeao a Erika i lenei taeao. Malo, manaia. Manaia le koko Samoa, manaia le tau faalili mai sao ai Sumika i lenei taeao. Good morning, talofa lava, Hale Tomasi, Tomasi, malo le soifua manuia. Le susuga ia Leaupepe Schwoka lea mafuta mai, manuia foi lenei weekend. Faatalofa atu foi i le susuga ia Malo Matoka, lea mafuta mai lenei taeao. Good morning, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu i le susuga ia Alan Solomona, lea mafuta mai i le tatou api o Foliga, luga o le tatou YouTube o lo o mafuta mai le susuga ia Bosco Cab, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le susuga ia Laurie Barry Ariel, lea mafuta mai nai Aukilani. Poe Fatu, malo le soifua manuia. Le susuga ia NJ Waita, lea mafuta mai Aukilani. Tai Loau, good morning, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i lenei taeao ia Kelemete Pesamino, lea mafuta mai nai Melepone, Australia, Auola, talofa Australia, malo le soifua manuia. Robert Peterson, lea mafuta mai, good morning. O lo o momoli foi manuiaga, faamanuiaga mo le tatou aualamanu Samoa i le aso a taeao, manaia. Enoka Pelite, good morning, malo le soifua manuia. Nanai Toomaga Iona, mai nai Camborne i Wellington. Ia, malo le soifua manuia. Good morning, talofa, faatalofa atu foi ia Isaia Brown, malo le soifua manuia. Le mafuta mai nai Alaska, Alaska, Amerika. Malo le soifua manuia. Puafiti Fetoai, malo le soifua manuia. Faatalofa atu lenei taeao le susuga ia Lemisio Moemai, good morning. Malo le soifua manuia. Sina Leo, faatalofa atu ia te outou uma lenei taeao. Faumuina, le afioga ia Faumuina Muago Tutia le mafuta mai lenei taeao, malo le soifua manuia. Faatalofa atu, ia ma ofo alofa atu le tatou polokalame, o fea lava o lo o e maua mai le tatou tautua lenei taeao. Ia fiafia lava e ofo alofa faatalofa atu. E le manatu o le tea laitiiti o le itula e 8 le taeao nei, ia o le a tatou faalogologo ai le tolaulauina atu o le tatou au a le Manu Samoa, ia o le a taaalo ma le au a Sepania i le aso Toonai nei. Ia o le aso lea taeao. La e faafofoga foi ai i le tolaulauina atu o le lisi o le tatou au o le All Blacks a Niu Sila, ia ma le au a Egelani, ia o le la toe fetau i le aso a taeao i nai Aukilani, ia o le a mafai ona e faafofoga mai ai i le tolaulauina atu na o tatou au na e lua, ia aemaise foi o taimi o nisi o taaloga, ia e ao ona e silafia mo i latou e fiafia e maimoa i taaloga, ia aemaise o lo o tulimatai lenei taimi taaloga a le tatou Manu Samoa, ia i lenei tau o le test rugby season lea ua tatou i ai. Ia le manatu, o lea ua tapena mai tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa i lona faaopoopoga muamua i lenei taeao. Toe faamalo atu ai le tatou atunuu. Faamalo le onosai, faamalo foi i feau ma galuega, ia o lo o fitaituga i lenei aso, le aso mulimuli lenei, le aso faaiu o galuega, tau lava i le itula e 5 le tautua a le siufofoga o le laumua i lenei aso. From Ray le faatalofa atu foi i le susuga ia Toreka Tanu, le mafuta mai nā i Naenae, good morning. Faatalofa atu foi i le susuga ia Etuale Kasiano le mafuta mai, malo le soifua manuia. Lea ua ta le itula e 8, ia usi mai le faafofoga i tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa. Faamalo le onosai lo tatou atunuu ina ua tau foi le faaiuga o le vaiaso i tiute feau ma galuega o lo o feagai ai. Alo maia o le faaopoopoga o tala fou mai Samoa. A o i ai le manuao o le vaega au a Ausetalia i Samoa, na o latou faaaogaina ai le avanoa lenei na asiasi mai ai mo tapenaga o le fonotaga tele ia Oketopa e galulue fesoasoani atu ai i nisi o poloketi o lo o galulue ai Samoa ma Ausetalia e ala i le vaega o le siosiomaga i totoga laau, e na faaaogaina foi luga o lenei vaatau e faatino ai nisi o koleniga a le au siisia Samoa i tapenaga mo le agai atu i le Olimipeka. Na o latou asia foi i le vaiaso lenei le nofoaga o tamā ma tinā matutua i le Mapuifagalele ma ni aoaoga mo le Matagaluega o Leoleo, le tapena ia puipuia le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina o Oketopa. E faafiafia foi le latou faaili i tuamaota i le eleele fou le Friendship Park e tatala ai le avanoa mo so o se tasi e maimoaina. Ma o se vaaiga mataina i le vaiaso lenei, i le savali masani a malu o le Malo e agai i lumā maota o le Malo i le sisi na o le tagavai taeao uma na fefiloi ai le toniga paepae a le auvaa a Ausetalia ma le toniga lanumoana a malu o le Malo a Samoa e le gata i le au savavali ae na faapea foi le faailipua malu o le Malo na faatasi atu i ai le silia i le 20 o fitafita le Malo o Ausetalia. Ma o se vaaiga matagofie le mamalu o le atunuu sa i ai lea taeao e faiga paaga mafanafana ma felatai a le Malo o Ausetalia ma le Malo o Samoa tauala mai i le Matagaluega o Leoleo. O lo o i Samoa nisi o sui usufono o le Malo o Ghana ma Nigeria e asia nofoaga o le a faamautu ai i latou mo le fono, mai i le taimi e tasi ua au faatasi ai ina ia lilifa fesoasoani mo le Malo o Samoa i le fausia lea o atinae mo tagata lautele. Na molimau sui o lea Malo i Samoa o se atunuu e laumata fiafia ona tagata ma e lanu lauava le tele o lona siosiomaga. Na o latou asia foi nofoaga o le a faamautu ai o latou taitai ma nisi o taitai o le Malo e faapena foi le tupu o Peretania, le Sinalei Resort i Siumu, faapena foi ma le Sheraton i Mulifanua. Ma na o latou molimauina le tulaga o le saogalemu o le puipuiga mo lo latou taitai ma le aumalaga pe a agai mai lea fonotaga i Samoa. Ua fofogaina le afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga ia Vui Clarence Nelson le iuga o se tasi o mataupu nei e taulimaina na tulai mai i le tausaga e 2021. Na faatamala ai se alii avepasi ina ua faasuaava ma lavea ai se tinā o lo o maitaga ma maliliu ai lava ma lana pepe. I le tolaulauga a le itu a leoleo na faaalia ai, o le tinā lea sa faatali lana taavale e agai i le fale ina ua maea le bingo sa i ai, ae na lavea ai le pasi ma avane i le falemai ma e le i toe feiloai atu ai i lona aiga. O le faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu lenei tamā ave pasi ina ua faamaonia lana solitulafono. O lo o teena le afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, le afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, tusitusiga ma faasalalauga o le au tusitala ma nisi o tuuina i luga o upega tafailagi, ni faaletonu i le siosiomaga o totonu o le maota gasegase i Ulumotootua, e faapea ua faaletonu ma faaleagaina, ma ua avea ma vaega e lapelapea ai le auaunaga lautele mo le mamalu o le atunuu e taofia ai gasegase ma le paia o le atunuu e autovaa atu mo togafitiga faafomai. I le faatalanoaga a le afioga i le Minisita ma le Savali. E le o se galuega faigofie ma e molimau atu tele le suiga ua tei foi le matagaluega ia le asiasiga ina ua savalia le falemai atoa. E i ai le isi mau faapea, faapea e aumai mea nei o mau mai newspaper ma nisi foi o social media, ai le falemai ua le toe aoga. Ae na matua matautia le vaaiga i le asiasiga lea, i le tele o ni suiga sa vaaia i le matagofie o tapenaga a le Matagaluega. Sa galulue gugu lava i tua o le ata, aemaise, ia, aua o le tele lava o taimi e aumai faitioga i pepa, ou te fesootai ma ou ma ou talanoa i lau CEO aemaise le Pulega. E i ai nisi o taimi matou talanoa i tulaga e pei ona i ai le galueaiina, aemaise ia le toe faafoi o nisi o vaega o le falemai i ni vaaiga lelei. Saunoa foi le Afioga i le Minisita, e 52 le aofa'i o ea fou ia ua uma ona faaopoopo i totonu o vaega na moomia e le falemai i Motootua. Faapena foi i totonu o potu e taofia ai gasegase o lo o faasolo galuega o le toe faaleleia, atoa ai ma nisi o vaega lea ua toe sosoo ma faafou e pei ona faamauina i ripoti. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao le aso 12 Iulai 2024. Na faalauiloa mai e le TV1 i le po anapō, ua fautuaina e se vaega faufautua tutoatasi Minisita e lē toe faatautaia e le Kiwi Rail vaa i Cook Strait. O lea faalapotopotoga na faatuina i le amataga o le tausaga ina ua teena e le Malo le tauofoga a le Kiwi Rail mo se isi vaegatupe lea na mafua ai ona faataatia ese le poloketi na silia i le 400 miliona tala tupe a le au totogi lafoga na faaalu ai. Faaalia e le failautusi a le Maritime Union, Carl Finlay, na manao lava e faaauau pea e le Kiwi Rail le faafoega o vaa. O le soloia ai o le faasaina o suesuega i suauu ma kesi o le a iu ai i le faavevelaina atili o le paneta i le tusa ma le 51 miliona tone o lo o pamuina i totonu o le siosiomaga e oo atu i le 2050 e tusa ai ma suesuega a le Malo. O le aafiaga moni e ono faaitiitia pe a faateteleina kasa oona. O lona uiga, e mafai ona faaitiitia le koale i le atunuu. Na faasalalau e le Matagaluega o Pisinisi Faafotuga o Maemae Fou ma Galuega, le MBIE, aafiaga o le tau pe a toe tatalaina atu ogasami o Niu Sila mo le sailia o ni suauu ma kasa fou e faasao i le aso lava lea na faalauiloa ai e le Malo ana fuafuaga e lima e uiga i suiga o le tau. O le malamalama i auiliiliga o taiala na faasalalau faalauaitele e saienitisi faapea foi ma vaega o le siosiomaga peitai ua folafola i le Malo faamatalaga atoatoa i se fuafuaga e le o toe mamao. O le maualuga o le sapalai o le kesi e ono faamalosia ai tagata e faaaoga taavale eletise, faaeletise le tele o mea faigaluega pei ona faaalia i lipoti a le MBIE. E le i faamauina e le Ofisa le tele o kasa oona e mafai ona faasaoina mai i ia faiga. Ua faalauiloa e le Malo se Komiti Faufautua fou e nafa ma mataupu tau i soligatulafono tau pisinisi ma ua uma ona latou filifilia le Peresetene ma le Taitaifono iā Sunny Kaushal e taitaia le kulupu e nafa ma le puipuiga ma le foia o solitulafono i faleoloa. O le Komiti o Minisita Faufautua fou o le a galulue faatasi ma le aufaipisinisi e aafia i osofaiga o tagata faigaluega, tagata e i ai tomai faapitoa i mataupu tau pisinisi ma faia ni polisi po o faiga faavae e tuuina atu i le Malo. Na faaalia e nisi e ana faleoloa laiti po o dairies, sa tatau i le Malo ona talanoa muamua i tagata lautele faapea le aufaipisinisi, ae le i faatuina ia komiti faufautua, ona e le na o le aufaipisinisi o lo o aafia i osofaiga ma gaoiga. E silia ma le 17,000 tālā aofaiga o penefiti mo se tasi o tagata sulufai sa talosagaina e lē na ofo atu e na te fesoasoani i le faagasologa o le talosagaina o lana visa. Faaalia e Su Shui Shi, o se tagata faufale Saina, talu mai Iulai o le tausaga na tea nei, sa taitaiseseina o ia e lea tagata e ala i fonotaga, tuuina atu lona tusi folau ma faamaumauga patino ma lona manatu o lo o fesoasoani ia te ia e saili galuega ma maua se visa faigaluega fou. Na taua e le alii Saina 44 tausaga le matua e na te le i talitonu ina ua faailoa ane e le IRD le silia ma le 17,000 tālā o le tupe mai i ana penefiti na ia maua, peitai, e leai se sene se tasi na ia maua i lana teugatupe. Ua faaseā Xi i le Matagaluega o le Atinaega o Aga Fesootai ma Manuia Lautele o Niu Sila, o lo o faagasolo suesuega i lea mataupu, ma e le i tali ane lē na tuuaia ina ua fesiligia e le Leitio Niu Sila. E tusa o le tea o le 2 i le aoauli ananafi, na poloka ai le tele o magaala i Aukilani ona o le faalavelave tau taavale na fetoai ai taavale e ono i le motorway agai Aukilani ma Tū. E oo mai le po anapō o lo o poloka lava le auala i lea vaega o Aukilani ona o lea faalavelave. E toaono tagata o lo o i le falemai ma o lo o faia suesuega a leoleo i lea mataupu. Ua manao le Faatonu o Vaega e faatautaia Faamasinoga o Soligatulafono i Fiti ina ia faia e le Malo o Niu Sila ni tulaga e faalauiloa ai se faaletonu ma le matuia o mea o faia e le Malo o Fiti ia te ia. ʻO Christopher Pryde, o se sitiseni Niu Sila, sa ia umia le tofiga o le faatonu o vaega e faatautaia faamasinoga o soligatulafono i Fiti mai le 2011 seia oo ina faamalōlō le tumau ia Aperila o le 2023. Sa ia maua pea faamanuiaga masani a o faia se suesuega ma se faaiuga pe tatau ona taloina e le Peresetene Ratu William Katonivere se faamasinoga. O Pride na faamalōlō le tumau e Katonivere i luga o le fautuaga mai le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ona o tuuaiga i ana amioga le pulea. I se tusi e 5 itulau na auina atu i le Minisita o Vai Fafo Vavasa Manaia Winston Peters, na faamaonia foi e le Leitio Niu Sila, na taua ai e Pride o gaioiga na faia ia te ia e tatau ona avea ma lapataiga i isi tagata Niu Sila atonu o lo o mafaufau e tauaveina ni tofiga i Fiti. Na saunoa Pride, e ui o lenei mataupu i le va o ia ma le Malo, ae o le gaioiga a le Malo o Fiti e faamuta ai lona totogi i le 4 tausaga o lana konikarate 7 tausaga e lē talafeagai. O le a le mafai ai ona ia tetee atu i moniaga faasaga ia te ia ma ua 15 masina e le i maua lava se iuga ma se aso e faia ai se iloiloga. O le taimi muamua lea ua faasoa ai Pride e uiga i le faamalōlō le tumau ai o ia mai i ona tofiga. I le aso 9 o Iulai, sa tusi atu ai i le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ma fesili po o afea e tatau ona faamoemoe e maua ai lona alauni mo totogi e tatau ona totogi mai ia Aperila o le 2024, ona o tuutuuga uma e i lalo o le konekarate. Peitai, o le aso lava lea na ia maua ai se tusi e faailoa atu ai le faamuta ona maua o lona totogi. Ua faatuputeleina le numera o talavou ma tamaiti aoga e ulaina le vape i totonu o aoga. O nisi o tamaiti laiti ua faaalia le fefefe i tamaiti aoga matutua e ulaina le vape. O nisi o aoga ua faapipiina masini pueata ma sensors i totonu o faleui, o se metotia e maua ai tamaiti o ulaula faapea le saogalemu mai i nisi o sauaga ma isi tamaiti aoga. Faaalia e James o le pule aoga o le aoga maualuga i Invercargill le toatele o tamaiti aoga e faaaogaina le vape, aemaise i talavou laiti. Sa amata ona o faiaoga e leoina faleui ma faapipii ai masini faailo aso ma masini pueata. O isi aoga o lo o tetee i le faapipiina o masini pueata ona o le ono faalauaitele ai o faamatalaga patino aemaise le liki atu ai tua o ata o fanau aoga i nisi upega tafailagi. I taaloga, o le tea o le 7 i le afiafi a taeao, e toe taaalo ai le au malosi a Egelani ma le Olopeleki mo la latou taaloga lona lua. E na o le tasi le fesuiaiga ua faia e le faiaoga i le au na taaalo i le vaiaso talu ai. Ua suitulaga ai Finlay Christie i le alii o TJ Perenara ina ua faamanualia i le taaloga lea na faia i le faaiuga o le vaiaso. Na faalauiloa mai e le faiaoga o le Olopeleki Scott Robinson lana au mo le taaloga taeao. O le au ua i ai Ethan De Groot numera 1, Cody Taylor numera 2, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Patrick Tuipulotu, 6 Samipeni Finau, 7 Dalton Papali'i, 8 Ardie Savea o le isi sui kapiteni, 9 Finlay Christie, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a numera 11, Jordie Barrett 12 o le isi sui kapiteni, 13 Rieko Ioane, Seviu Reece 14, Stephen Perofita 15. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ugafasi, Fletcher Newell, Tupou Vaa'i, Luke Jacobson, Cortez Ratima, Anton Linnett-Brown ma Beauden Barrett. O le Aso Gafua o le vaiaso nei, na aau ai se alii Lusia o Ivan Polintsev i le mamao e 22.3 kilomita mai Mulifanua i Salelologa i le taimi e 6 itula ma le 40 minute. O lana aau mamao muamua mo le ultra marathon, na ia filifili e aau i Apolima Strait ina ua misi le avanoa e aau ai i Cook Strait i Niu Sila. I le Aso Gafua i le faaletonu o le tau, na faataunuuina ai le faamoemoe o Ivan ma na maea e le i oo i le aoauli. O le a resitala le mamao ma le malosi o le aau a Ivan i faamaumauga a le International Marathon Swim Hall of Fame e aloaia ai. Na ia faafetaia le auaunaga a le Samoa Swim mo le fesoasoani i lona faamoemoe. O Ivan le tagata lona 30 ua aau mai le motu o Upolu agai i Savaii. O lana taimi na ausia e 6 itula ma le 40 minute. Ma e tulaga fā i le faatulagaga o le saoasaoa o le aau. O lo o umia e Philip Ryan o Niu Sila le matatia mo le itupa o alii, na aau ai i le 5 itula ma le 3 minute i le 2016. O Abby Walsh mai Hamiltone o lo o umiaina le matatia mo le itupa o tamaitai na aau i le 6 itula ma le 30 minute. O le tagata pito i laitiiti na aau mai Upolu i Savaii, o Noulani Day mai Tonga i le 2018 a o 14 ona tausaga i lana taimi e 8 itula ma le 11 minute. O ia ki Paul Dirac mai Niu Sila 66 tausaga le matua, le tagata pito i matua na aau i le va o motu tetele e lua. O Mailata Iosia Sefo mai iā Opo i Savaii, na aau i le va o motu e lua i le 1988 i le mamao e 19 kilomita, totonu o le 5 itulā pei ona faamauina. E lata mai nei na faamauina ai le isi tagata Samoa, Sitivi Sooaemalelagi, e lona lua le saoasaoa o le aau i le faatulagaga i le 2017. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Fautaoa le mea matua lelei ma le matagofie naua. O uso pea nonofo faatasi ma olioli. Fautaoa le mea matua lelei ma le matagofie naua. O uso pea nonofo faatasi ma olioli. 17 minute le ua tea nei le itula e 8 lelei taimi o le taeao toe ofo alofa ma faatalofa atu ia i le tatou au faafofoga. Na ua taualuga atu le faaopoopoga muamua o tatou tala mai Samoa, fofogaina e le susuga ia Tasisa Lam Sam, tatou tala fou ia Aotearoa Niu Sila nei, tapenaina ia e le tuafafine ia Ana Faasolo lenei taeao. Toe maua se isi faaopoopoga i le itula e 9 i le taeao nei ma le itula e 12 ia ma le aoauli i le toe kuata i le 4. A i le manatu, nai minute muamua ona toe tualaulauina atu lea o le au a Manu Samoa ia i le taaloga ma Sepania, taaloga a le au a Niu Sila le All Blacks ma le au a Engelani. Faafofoga i nai minute muamua lea na auina atu i tatou talafou i le au a le All Blacks ae toe auina atu ma taimi o taaloga ia aua foi le nofo silafia o le tatou atunuu. Ia le ua 18 minute le ua tea nei le itula e 8 tautua mo oe le siufofoga o le laumua. Faatalofa atu le susuga ia Tausaga Fagaio, malo le soifua manuia. Ia le au tausaga ia Engelani. Faatalofa atu le susuga ia Abdullah Sataraka, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Malo Fou Matautia Alex Taitasi, malo le soifua manuia. E gata foi le susuga ia Ile Leaupepe, malo le soifua manuia. Terini Bam ma Oliveta Miti, good morning, malo le soifua manuia. Faafetai le mafuta mai. mate pai tua ae mate mai la o lou tupua lenei ua sau. Feololo muamua i lona lua. Auele mea uli ma le tietie i luma o le uafu ma sasaga le afe. E oso atu mai le toso lea pua e ua pau le sami ua susu le pelau e. Tinga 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 la la la. Tinga la la la. Tinga la la la. Tinga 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 la la la. Tinga la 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 ua la la. Tinga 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 la la la. Tinga la la la. Tinga la la la. Tinga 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 la la la. Tinga la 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 ua la la. Hey hey ho. O e silafia, o Niu Sila o se tasi o atunuu o le lalolagi e maualuga le fuainumera o tagata ua maua i le kanesa o le laualo po o le gaau se i tulou. E fia faamanatu atu pea, o lo o i ai le polokalame a Niu Sila e siaki ai le laualo po o le gaau se i tulou, ma e leai se totogi mo e tai 60 agai atu i le tai 74 tausaga le matutua. E tai 2 tausaga ma faia lenei suesuega e iloa ai po o ua afaina i le kanesa ma ia vave loa ona togafitia. Tautuana, a oo atu le polokalame i lou itumalo po o lou nuu, ona lafoina atu loa lea o se tusi valaaulia, o pepa mo le maliliega atoa ma ni faatinoga po le kit e fai ai lenei suesuega. Ma e faatinoina lava e oe i totonu o lou maota ma lou laoa. Mo nisi faamatalaga o lenei lava polokalame o le National Bowel Screening, tagai i le upega tafailagi o le www dot timetoscreen dot nz pe telefoni foi i le 0800 924 432. Aua ne i galo, ua tatau ona vaai lau fomai i le taimi nei pe afai o lo o i ai ni auga o lo o faapopoleina ai oe. Oka se manaia alii o lau iPhone 15 Pro Max. Ae le ma'i foi alii lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le $20 le top up na faatau mai le Dairy lafo i le matou aiga i Samoa, a lea ua ou laki ai i le S24 Ultra mai le sei a le Digicel. A o au na faaaoga le Click-X e lafo ai lau tupe i le Digicel i Samoa, ae ou laki ai i le sei maua ai lau iPhone 15 Pro Max. Lafo nei loa sau top up $20 pe sili atu foi mai Niu Sila ma Ausetalia, pe faaaoga le Click-X e lafo ai sau tupe i Samoa ma isi atunuu o le Pasefika, aua sou avanoa te manumalo ai se iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E i ai ona aiaiga faapitoa. Seki a le Digicel. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Malo faafetai o lea ua 24 minute lea ua tea nei le itula e 8 toe faatalofa atu i le tatou atunuu. Good morning talofa lava Rachel, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia i lenei taeao le susuga ia Fegaui Sila, malo le soifua manuia. Telesia Augustino, malo le soifua manuia. Ia o Vaitoi Hasini, malo le mafuta mai lenei taeao. Le gata foi lea o le susuga ia Maria Chadwick, talofa lava. Nofo Tui, malo le soifua manuia. Le susuga ia Saulo Sam Faea, faatalofa atu i lenei taeao, malo le mafuta mai i le tatou tautua. Ia le manatu, ia lea ua oo mai le taimi e pei ona ou faailoa atu o le a faalauiloa atu ai au a le Manu Samoa, ia o le a taalo ma Sepania i le Aso Toonai i le aso a taeao. Le gata foi lea, le au a le All Blacks pei ona faafofoga le tatou atunuu ia i luga o le tatou Talafou ma Tala Mai Samoa, ia le latou e faafofoga i le tatou atunuu. Ia, mo le maimoa mai o le tatou atunuu i luga o le tatou api o foliga ma le tatou alaata o le YouTube channel, lena ua tuuina atu ai le tatou au a le Manu Samoa, o le a taalo ma le au a Sepania, le au a Spain, i le aso a taeao lea o le Aso Toonai. O le tatou ulua'i 15 ia po o le au muamua le a taaalo i le numera 1 o lo o i ai le susuga ia Aki Seiuli. Aki Seiuli numera muamua. Numera 2 o le susuga ia Sama Malolo, Sama Malolo numera 2. Numera 3 o le susuga ia Marco Fepuleai, Marco Fepuleai i le numera 3. Numera 4 o le susuga ia Benjamin Petaia Nini, Benjamin Petaia Nini. Numera 5 o le susuga ia Samuel Slade, Samuel Slade. Numera 6 o le susuga i le kapiteni ia Theodore McFarland. Numera 6 o le tatou au manu Samoa. Numera 7 o lo o i ai le susuga ia Murphy Taramai, Murphy Taramai. Numera 8 o le susuga ia Olajuwon Noah, Olajuwon Noah. Le gata foi le numera 9, ia o le afa o le tatou manu Samoa, le susuga ia Melani Matavao, Melani Matavao. Ia, le tatou vaipea lea, ia o lea o le a taalo mai i le taaloga muamua lea lona lua, ia le tatou manu Samoa. O le numera 10, o le tatou fesi o le susuga ia Alai D'Angelo Leuila. Alai D'Angelo Leuila. Numera 11 o le susuga ia Nigel R. Wong. Numera 12 o le susuga ia Danny Toala. Numera 13 o le tatou au Stacey Ili. Numera 14 o le susuga ia Owen Niue Fetu. Taaloga muamua le susuga ia Owen Niue Fetu. Numera 15 o le tatou fulupeki o le susuga ia Duncan Paiaaua. Numera 15 lena le tatou au faaleoleo. Numera 16 o le susuga ia Andrew Tuala. Numera 17 le susuga ia Tietie Tuimauga. Numera 18 Lolani Faleiva. Numera 19 le susuga ia Michael Curry. Numera 20 le susuga ia Iakopo Mapu. Numera 21 Eriatara Enari. Le susuga ia Afa Moleli numera 22, 22 Afa Moleli ma le susuga ia Pisi Leilua i le numera 23 ma le tatou faiaoga taiulu le susuga ia Mase ma Henry Swoga o le au lena le tatou Manu Samoa o le a taalo ai i le aso a taeao ma le au a Sepania. Tatou see atu i le au a New Zealand All Blacks. O lo o mafai foi ona maimoa mai le tatou atunuu i luga o le tatou ala ata o le Facebook ma le YouTube i le tatou au na ua tuuina atu i luga. Numera muamua Ethan de Groot, numera 2 Cody Taylor, numera 3 Tyrell Lomax, numera 4 o le tatou kapiteni a New Zealand Scott Barrett, numera 5 lalo o le tatou atunuu Patrick Tuipolotu, numera 6 Sami Peni Finau, numera 7 lalo o le tatou atunuu Dalton Papali'i, numera 8 le susuga ia Ardie Savea o le tatou sui kapiteni lea, numera 9 o le tatou afa Finlay Christie, numera 10 faatumauina pea le susuga ia Damon McKenzie, numera 11 Mark Tele'a, o le numera 12 le susuga ia Jordie Barrett o le isi kapiteni lagolago lea, numera 13 lalo o le tatou atunuu Rieko Ioane, numera 14 Sevu Reece, numera 15 o lo o faatumauina pea le susuga ia Stephen Perofeta. Ia, manaia o lo o toe faaauau pea le alo o le tatou atunuu. Le au faaleoleo o lenei aso toanai taaloga mai Igilani, susuga ia Asafa Aumua numera 16, 17 Ofa Tuugafasi, numera 18 Fletcher Newell, numera 19 Tupou Vai, 20 Luke Jacobson, 21 lea ua aumai le tama lea a le Chiefs, Cortez Ratima, 22 Anton Lienert-Brown, numera 23 Beauden Barrett, ia ma le tatou faiaoga taiulu ia Scott Robinson. Ia o le vaaiga lena i tatou au, ia i taaloga o le aso a taeao lea le aso toanai lea. O lena la ua tolaulauina atu tatou au e lua, le au a Samoa ma le au a Niu Sila. Ae o taimi nei o taaloga mo le faafofoga mai o le tatou atunuu. Le aso a taeao le taaloga Manu Samoa ma Sepania, faia lea i le Apia Park i si o tatou atunuu i Samoa i le 3 i le aoauli taimi Niu Sila, a o le 4 lena i le taimi Samoa. E mafai ona maimoa ai le tatou atunuu i luga o le tatou alaata foi lea TV tasi a Niu Sila, ia po o le TVNZ. A mo latou i Samoa e mafai ona maimoa i le malae, ia po o le TV 3 a Samoa o lo o faasalalauina atu ai le taaloga lena. I le aso a taeao i le 3 taimi Niu Sila, i lona uiga, 3 taimi Niu Sila e le maua i luga o le Sky, ae maua i luga o le TV tasi. Taaloga lona lua, taaloga lea le All Blacks ma Igelani, le taaloga lona lua i le aso a taeao, lea la feiloai i ina i le Eden Park i Aukilani, talimalo ai Aukilani i le 7 i le afiafi, 7 i le afiafi, taaloga la lena e mafai ona e maimoa i luga o le Sky Sport 1, ia pe te maimoa foi i luga o le Sky Open, le isi auaunaga lena o lo o aumai fuli mo tatou. Taaloga mulimuli o le taaloga Wallabies, taaloga lea Australia ma le au a Welese, taaloga lona lua lea, lea sa malo ai a Wallabies a Australia i le vaiaso na tea nei. Fai i ina i le AAMI Stadium i Melbourne, A o le taimi mo tatou i Niu Sila e maimoa ai, o le 9:45 o le toe kuata le itula e 10. O se aotelega na o taaloga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ia o isi lava taaloga ua le mafai ona aumai, ia o taaloga na manaia foi o lo o i ai alo o le tatou atunuu, ia o lo o tautua ai i au nei a Niu Sila, le au a Samoa, ia ma le au a Ausetalia. E le o ia au se au se lisi o le au a Ausetalia. Ia o nai vaega na e manaia foi logologo puialii i le tatou atunuu i lenei taeao. Manuia le alofaiva atu o le tatou Manu Samoa i le tou taaloga i le aso sa taeao ma Sepania. Manuia lo outou alofaiva. Pesepese atu Joe Failua Samoa tapuai maia. Tapuaia foi faiva ia o le agai atu foi i alo o le tatou atunuu i le au a All Blacks, Niu Sila, Australia, o fea lava se au o lo o i ai alo ma fanau Samoa. Pese nei o alofa atu i le tatou polokalame mo outou i lenei taeao. Samoa o oe o le tofi Le malo na tomai le lagi Ou te nofo pea ma mafaufau A o sauni atu ou te tau E faigata le ao o lou malo Le Palemia ma le Faigamalo O matua pele ma faifeau O aiga ma nai fanau Samoa e se i tapuai mai Ou te taalo mo sotaai Ou te mafaia mea uma lava manu Samoa e oo mai Samoa. Ua o matou lea, ua o le toa, ua o le manu, Samoa! Talofa, o au o Taono Pelogi o lo o e faafofoga mai i le siufofoga o le laumua i Wellington. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu nei taimi o le taeao le ua toe 23 minute toe nei ona tale uli itula e 9 tala itula 9 faaopoopoga o lona lua tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou. Ia ona ua maea le tolaulauina atu o le au a le Manu Samoa, ia o le a taalo ma Sepania le au a le All Blacks, taalo ma le au ia e lali ni taaloga lona lua. Manaia taaloga o le faaiuga o lenei vaiaso lea tele foi ia vaega o le a mafai ona maimoa ai le tatou atunuu. O le taeao nei e pei ona i ai tatou talafouna mai e le tuafafine ia Ana Faasolo. Ia e manaia le faailoa atu o le tatou polokalame faaotootoga o polokalame o lenei aso i le tautua le siufofoga o le laumua. Ua le faataunuuina le polokalame o tala laualuga o le vaiaso e pei ona masani ai i aso Faraile taitasi i le afa o le itula e 9, na masani talatalanoa atu ai le Afioga i le Alii Pule ia Afamasaga Talon Resi ia ma Savelina Kasiano. E i ai le fuafuaga o lea ua tuuina atu i le aso Gafua, ia pe a pule alofa le Atua e molimoli atu i lau soifua ia ma se ola foi o le aufaigaluega le Afioga i le Alii Pule ia ma Savelina i le polokalame lena o tala laualuga o le vaiaso o lea ua tuu atu i le aso Gafua. O lona uiga, o le a leai se tatou polokalame lena e masani ai i le afa o le itula 9 i le taeao nei. O le itula e o le afa o le 10, ia o le a toe faafofoga lava i le polokalame masani o le asiasiga ia i maota gasegase, ia o le polokalame lena o le asiasiga i le afa o le 10. O le itula e 11 mafuta mai ai le Afioga ia Lauano Ati Lawa mai Samoa, ia o le polokalame o le lalolagi o aso nei. Faafofoga i le polokalame lena i le itula e 11, 12 tala fou ma tala mai Samoa. Tatou see atu i le polokalame o faafiafiaga o le vaaiga o le aoauli. Mafuta mai foi nisi o le aufaigaluega le susuga ia Tasi Tuitulavaa, Ieremia Tapu Manaia ma le tatou aufaigaluega. Faaauau atu le tatou tautua seia paia le itula e 5 i le afiafi nei. O le itula e 1 le polokalame o le Tulafono, ia ma le afioga ia Sua Faamaulalo Petelo Sagato ua ne i misia le polokalame lena i le itula e 1. Ia, like, love ma share atu le tatou polokalame i lenei taeao o lau fesoasoani lena, ia o lou sao foi lena i le tautua le siufofoga o le laumua, ae nofo omi le like i luga o le api o foliga, ia pe omi foi le follow, ia manaia lava le vaega lena e te lagolago ai le tatou tautua. Luga o le YouTube, subscribe, subscribe le tatou YouTube, ia ma lafo ma faasoa atu i tatou aiga le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua. Avea ia le avanoa e momoli atu ai le faafetai ia i auaunaga nei ia i le latou sao taua i le faatupeina ma le lagolagoina o le tautua o le siufofoga o le laumua, muamua le New Zealand on Air, le Matagaluega o le Soifua Maloloina i Niu Sila, le Matagaluega o Aoga a Niu Sila, le Matagaluega a Leoleo, o le Matagaluega a Tagata Atumotu o le Pasefika, MPP, e o le Universite a Victoria, le Pulega a Nuu o Porirua, e o nisi na o auaunaga o lo o lagolagoina malosi le tautua a le siufofoga o le laumua. Ae le faagaloina ai oe Samoa le atunuu pele i lau lagolago i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso, i le tatou tautua. Faatalofa atu ia Lupe Maluanski le mafuta mai nai Sunnybank Hills i Brisbane i Australia, malo le soifua manuia, malo faafetai le mafuta mai Malu Tafa, soifua manuia, faatalofa atu i lenei taeao. Tatou se i tatou talafou ia na aumai e le tuafafine ia Ana i lenei taeao. Pei ona faailoa mai e e tatou talafou i lenei taeao lea ua amata ona tuufaatasia le komiti faufautua fou lea a le Malo. Ia e tali atu ai mataupu tau i le soligatulafono ia tau pisinisi. Ia ma ua filifili ai le Peresetene ma le Taitaifono ia Sani Kushal. O le susuga lea ia Sani Kushal, ou te iloa lea maimoa le tatou atunuu i luga o le alaata o le TV tasi i le tele o po. Tasi lea o tagata Initia, fai pisinisi Initia, e tele ana sao lana ata i luga o upega tafailagi aemaise tatou alaata i Niu Sila nei. I lana tu malosi foi lea e tetee atu i tulaga foi o gaoiga, o soligatulafono o lea agai nai tatou pisinisi laiti ia pei e i ai dairy ma faleoloa ia. Ia ua e le tio foi se isi i le tulaga o feitai ai foi ia nei tagata faatauoloa. Ia pe tele lava pisinisi o dairy o le au Initia, ia o le au Saina, ia ua i ai foi nisi o tatou tagata Samoa ua i ai a latou faleoloa pe o dairy ia i totonu o tatou aai. Ae ua tele lava le soligatulafono i lenei taimi, le aliae pea o tulaga foi o gaoiga foi ia, faaoolima foi ia talavou i nai tagata faatau ia, tagata faatau oloa nei. Ia ma ua lagona ai le lē saogalemu. Ia, o lea tatou te vaavaai ai i luga o alaata le tele o vaega foi ia e faaleagaina e tupulaga. Ia o tagata foi lea ua o atu gaoi mea, faatino le soligatulafono. Lea la ua fai ai le komiti faufautua lea fou a le Malo. ia e fia ea miliona lea ua faaagaaga mo le Komiti lea. Ia, o le galuega a le Komiti Faufautua lea, e fautuaina le Malo o a ni suiga e ono tatau ona fai, pe sui le Tulafono, po o a ni vaega e tatau ona faatupeina mo le saogalemu o pisinisi laiti nei. O mafaufau ai lea i lenei taeao i le alea'i pea o tulaga ia o gaoiga foi ia ma soligatulafono. Ae manaia avatu faafesili i lenei taeao i le tatou polokalame a e fia faasoa mai i lenei taeao, tuu ia la Niu Sila ma ae tatou ola i Samoa i aso ia aua o le tu ma le aga Samoa ia i lo tatou atunuu. O tatou faleoo foi ia e talaelae a tatou fale foi lea. A oo la ona faatino ni gaoioiga foi lea e pei o le gaoiga o se mea foi lea. Ia o le fesili lena i lenei taeao, o a ni mea totino a Samoa e ono gaoia e tagata? Ia pe na e te nofo foi e iloa ni mea o le tou aiga, ni mea totino o le tou aiga ua gaoia e se tagata. Manaia faasoa mai ai 385 241, aua o le ata lena lea ua avatu. Ae vaai ai i Samoa, o tatou faleoo, fale talaelae foi lele, ia, lea ua i ai fale palagi, lea ua i ai. Ae o vaega foi ia o mea totino a Samoa, o a ni mea foi e i lou fale, o se vaega foi lea o le tunoa, o le mukuka, o a ni mea foi e ono gaoia e se isi i Samoa lea. Lea tatou te talanoa lava i Samoa, 385 241. A i ai se mea e te fia faasoa mai ai, i se mea foi ua gaoia i si o tou aiga i Samoa, ia manaia, faasoa mai ai. 385 241 i lenei taeao. Ia a o le a, ua na toe maua le, le mea totino lena a le tou aiga, pe na maua ai tafatafa ane o le tou aiga, o fea na maua ai ia, ia vaega na na gaoia. Ia, manaia faasoa mai lenei taeao 385 241. O le isi tala malie na ou vaavaai atu ai i luga o le RNZ. Ia, o le tulaga foi lea o le tagata lea sa faaolima foi ma faia foi le gaoiga i nā i le, o le faleaiga i, i Aukilani, o le fast food restaurant. Ia, ou te iloa po o a mea e ono gaoia mai o i fale, faleaiga nei. Mea foi o le take away foi lea a le Saina la e faatau ai le fish and chips, o le moa falai, o le, a, o le, o le i'a falai, o le vaega foi le chips. Ia tailo po o le a le mea, ia lea ua, ua falepuipui le tagata lea. Ia ona o gaoioiga faapea. Ae ou te pei o le mea malie foi lele tala. Ou te iloa po o le a se mea e ono gaoia i faleaiga nei o takeaways a. Ai ua manao se tagata tama lea i le i se fasi vaimoa po o se a se mea na finagalo ai. Ia lea ua mafua ai. A o le aliae o le tulaga lea o vaega foi o gaoiga i lenei taimi, ia ua le toe a popole lava tupulaga talavou i lenei taimi. Pei o talavou lava ia ua aliae mai ai le faafitauli lenei. Ia ae tatou toe talanoa ia Samoa. O a ni mea Samoa, ni mea totino o le ituaiga ua gaoia, ia o le a le mea sa tupu i ai na toe maua, ia manaia le faasoa mai 385 241 tatou talanoa i mea ua gaoia i Samoa aemaise la o fale o Samoa e talaelae, o faleoo, i aso ia, a, tatou talanoa i aso ia, 385 241, toe 15 minute toe nei o le tala o le itula e 9, Susuga ia Lesa Leo Tuanai, Ulafala. Ulafala, e tiu ai ia uevaga, o lou manogi e iloa ai oe, loʻu alofa mo oe. Lola lelei manogi sasala, La'u pele la'u lafala, E le uma le mana'o iā oe, O la'u faasolo e. Samoa o lo'u atunuu, E laei e ali'i ma tupu, E iloa gofie ai oe, O lau ula lau faasolo e. Agi mai matagi mai Tonga, Ua ina manogi mai mauga, O lo'u fatu o. tausala o la ula fala. Angi mai a matangi mai Tonga, Puaina manongi mai maunga, o lo'u fatu o la'u tausala, o la'u ula fala. Samoa o lo'u atunuu, e laei e alii ma tupu, e iloa gofie ai oe, o lau ula lau faasolo e. Samoa o lo'u atunuu, e laei e alii ma tupu, e iloa gofie ai oe, o lau ula lau faasolo e. Siufofoga matagofie o le susuga ia Lesalio Tuanai, ula fala i lenei taimi o le taeao le toe 12 minute e toe nei o le taeao le itula e 9. Maua le avanoa pe a e fia faasoa mai lenei taeao le tatou faafesili na ia ailoga na ini mea o tatou tagata i Samoa i aiga ua gaoia a. E iloa lelei atu a le tagata na e alu atu e faatino le gaoiga lena a. Ia o tatou talatalanoa i lenei taeao le tupu tele o vaega nei o gaoiga nei faapenei. Ma soligatulafono i nai faleoloa ma pisinisi ua oo lava i fale o aiga. Ia e le o se mea fou. Ia a o le tatou faafesili lena i lenei taeao. O nisi o tatou telefoni lenei taeao fai foi sina malie. Ia i se gaioiga foi le 17,000 tālā le penefiti ia a se tagata sulufai na maua e se tagata tau faavalea i faiga tau faasese 17,000 tālā. Ia a o tupe o penefiti foi ia mo tagata sulufai pei ona auina mai e le tofina ia Ana. O le taua foi o le o le aumai o le tatou tala lea lenei taeao e toe faamanatu ai pea i le tatou atunuu le vaega foi lea i le tulaga o le tausiaina lelei ma le teuina lelei o au tulaga ia o vaega patino ia te oe, o faamaumauga patino, pei ona i ai lau tusi folau. Ia, o a vaega uma foi o lau laisene, o le numera o lau account number, vaega foi lea o lau numera o lau faletupe. E taua tele vaega na, lea ua 17,000 tālā lea ua gaoia, ia pe ua aveesea o le penefiti o le tagata sulufai na maua e se tagata tau faavalea. Ia ua tatou vaai la, o le tagata Saina lea, ia na ave ai lana faamaumauga ia patino o tulaga o tusi folau, ia ae alu tagata tau faasese lea, apalai mai ai vaega o le penefiti lea mo tagata sulufai, lea ua maua ai le 17,000, maimau le 17,000 tālā. Talofa le valaau, faafetai le onosai mai lenei taeao. Talofa Mary. Ia, soifua manuia ia te oe le tinā, malo le soifua. Bye mai. Ia, o manuia faafetai o a mai oe lenei taeao. Ia, viia le Alii manuia faafetai. Ia, ia tali a le fesili, a, manaia fesili fa faamanatu foi ia te i tatou nei taeao, a. Po o a mea e gaoia e tagata i Samoa, a, tatou aiga i Samoa. A tau lea foi, ia e tau leai lava ni tagata Samoa e fai ni latou pisinisi, a. Moni. Ia, i taimi ia a o i ai au ia i Samoa. Ia, a o le mea lava ia ou te iloa e alu ai tele le gaoi, ia, mo mea o lavalava foi na e ia e, a, le kaukau i fafo i po, a. Ia, ia. Ia, te uso atu taeao ua leai ni mea. Ia, o le isi mea, ia, o maumaga, a, maumaga. Ia, mataulia foi, ia, o tatou maumaga i ngā vaitaimi, ia, e alu i tua i, e alu agai i tua, a. Ia, e le o iloa atu la e aiga ia tagata la e ua o e faa, a, ua o gaoi talo, faaleaga le maumaga, a. Pei o mea ngā no ka ola i whakaika ia e pei o mea ngā e o tagata gaoi, a. Mali. E o gaoi ia, ia, ia fatoaga a le isi aiga, maumaga a le isi aiga, a. Ia, solomua ka foi ngā le le galulue, a. Ale mali. Mali, mali. Ia, te o lau tali atu na le faafesili pei foi a o mea na ou maai foi au i Samoa, ia, tele ai, ia, o le taimi nei, a o lenei la vaitaimi, ia ua tele pisinisi i Samoa, a. Mali. Ia ua tuputupu tele foi ma le amioleaga, ia, a. ua tuputupu tele le amio leaga, ua tele pisinisi, ua toatele foi le augaoi a. Malie. Ia, ta te alofa ai i nai tagata o lo o fai latou pisinisi, aua e le se mea faigofie a. Malie. Tatou tuu la tatou iā latou a, put out their shoe a. Ia, e le faigofie a. Malie. E le faigofie, ia ae ua toatele foi lava le au gaoi, ia faaoolima, mea faapena, ia o le tatalo lava ia, ia maua pea si o tatou atunuu, ia ma i tatou uma le filemu mai le Alii. Malie, malie. Saogalemu mai tatou. Ia, aua e le tio foi ia Afioga Paia a le Atua mai aua te faaputuoa i le lalolagi nei. Malie, malie. Aua e i ai le, e i ai le mogamoga, e i ai le e sau faaumatia a. Moni lelei. Lea, ia, tufatufa atu ae te le iloa lou 5 minute a. Manaia Ia, e le faasoa. iloa foi le gaoi la e sau e gaoi a. Malie. Ia, aemaise lava nai tagata na e fai pisinisi, e pei ua alu ai le latou malosi, alu le latou, you know, le latou loto i latou pisinisi. Ia, ae oo le po, po moe, ia e oo atu i le taeao, ia ua leai ni mea. Malie, faafetai Rita. Taunuu ai lava lea o le upu a. Ia, Malie. ia Mari. Faafetai lava, manaia le faasoa i lenei taeao. Ia, ae o le tali atu lena i lau fesili, Faafetai. manaia foi polokalame i lenei taeao, faamanuia tele lava le Atua ia te oe le atalii. Faafetai. Feagai ai foi ma galuega ia, ia e tautuaina o le mamalu o le atunuu. Ia, Faafetai. faamanuia le Atua le alo atu i le weekend ma le tapuaiga a le au e le Manu Samoa, ia ma le All Blacks. Faafetai. Manuia lenei vaiaso, Ia, weekend, okay, Rita. okay, Lord Ia, bless. Lord Ia, bless. Ia, fa fa soifua, soifua. fa soifua. Faafetai atu i le tinā iā Rita, faasoa matagofie i lenei taeao. O lavalava, o e vai. Tautau atu foi le i luga o le po foi lea, ia alu atu le tagata le ana ana ofu. Ua leai. O fea lau ia lavalava lena i i. Ia o see vai, o fea o see vai. Ia la ua, la ua see mai i le isi tagata foi lea. Ae, ae lua fetaui la ma le tagata lea la e, la e see mai au see vai. Ia, sole. O au see vai na. E fai foi vai o see vai latou ia. O maumaga, ia, o tulaga e masani ai, o talo, o mea totō, e faatoa e le isi aiga, e totō e le isi tagata, ia alu atu le isi tagata selesele ai, a. Ia, e le, e tuai lava ae fai mai, a, e fai lava le vaega lena, ae mau lava oe se taimi. Ia, tatou talatalanoa i lenei taeao, o a ni mea e ono gaoia i si o tatou atunuu. Ia malie faasoa le tinā ia Rita, ia tatou talatalanoa i le tupu tele o nei faafitauli, ia aemaise le gaoiga o mea. A o le tatou toe tepa i Samoa i ni mea e ono, ia aemaise lava soifuaga o Samoa latou, o a ni mea o le ulukuka, o le tunoa e ono gaoia, ia o a ni mea na gaoia, aemaise foi la nei Niu Sila pe afai ua gaoia se vaega o lou, o lou maota ma lou laoa, se au mea tautino i totonu o Niu Sila. Ia manaia e faasoa mai ai 385 241. Tatou toe see atu i le vaega foi lea o le 17,000 lea le penefiti o tagata foi ia sulufai lea ua ua alu ma le tagata taufaasese. O le taua foi lea o le teu malu o au faamaumauga patino e pei o le fautuaga lena i lenei taeao. O le susuga ia Shu Sui Chi, ia ua e vaai, o le tagata faufale Saina, ia talu mai Iulai o le tausaga na tea nei, ia sa taitaiseseina ai o ia e se tagata. Na ave faapea e maua ai se galuega foi lea, se pepa a galuega, apalai ai sana visa faigaluega i totonu o Niu Sila. Ia, e le iloa ane, tusi atu le IRD, faailoa atu ai, 17,000 le penefiti o tagata sulufai lea ua, ua alu i luga o lona suafa. Ia, ae le i vaaia ia le Saina lea, ia, i se sene se tasi, a. Ia, o le taua o le lapataiga lenei taeao, manaia foi tala fou ia tatou toe mafaufau ai, ia, teu malu au mea tautino na o patino, faamaumauga patino. Tulaga o lau tusi folau, lau laisene, o le numera o lau bank account, vaega na e tatau ona teu malu. A o lea ua toe 4 minute o totoe nei ona ta lea o le itula e 9, ta le itula e 9, faafofoga lea i tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa. Maua le avanoa, pe a fia faasoa mai ai i le maea o tatou tala fou i lenei taeao. O le pese lenei, mai ia Felice Mikaele pei ona mulimanao mai le susuga ia Maria Chadwick, ia se pese a Felice Mikaele, ia pese lenei lauaki o le Toa Samoa. Oi latou ia na malaga i le. Faamalo le onosai lo tatou atunuu ina ua tau foi i le faaiuga o le vaiaso i tiute feau ma galuega o lo o feagai ai. Alo maia o le faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. A o i ai le manuao o le vaega au a Ausetalia i Samoa, na o latou faaaogaina ai le avanoa lenei na asiasi mai ai mo tapenaga o le fonotaga tele ia Oketopa e galulue fesoasoani atu ai i nisi o poloketi o lo o galulue ai Samoa ma Ausetalia e ala i le vaega o le siosiomaga i totoga laau, e na faaaogaina foi luga o lenei vaatau e faatino ai nisi o koleniga le ausiisia Samoa i tapenaga mo le agai atu i le Olympeka. Na o latou asia foi i le vaiaso lenei le nofoaga o tamā ma tinā matutua i le Mapuifagalele ma ni aoaoga mo le Matagaluega o Leoleo, le tapena ia puipuia le fonotaga a Taitai o Malo le Taupulega le masina o Oketopa. E faafiafia foi le latou faili i tuamaota i le eleele fou le Friendship Park e tatala ai le avanoa mo so o se tasi e maimoaina. Ma o se vaaiga mataina i le vaiaso lenei i le savali masani a malu o le Malo e agai i lumamaota o le Malo i le sisina ae o le tagavai taeao uma, na fefiloi ai le toniga paepae a le auvaa a Ausetalia ma le toniga lanumoana a malu o le Malo a Samoa e le gata i le ausavavali ae na faapea foi le faailipua malu o le Malo na faatasi atu i ai le silia i le 20 o fitafita le Malo o Ausetalia. Ma o se vaaiga matagofie le mamalu o le atunuu sa i ai lea taeao e faiga paaga mafanafana ma felatai a le Malo o Ausetalia ma le Malo o Samoa tauala mai i le Matagaluega o Leoleo. O lo o i Samoa nisi o sui usufono o le Malo o Ghana ma Nigeria e asia nofoaga o le a faamautu ai i latou mo le fono, mai i le taimi e tasi ua au faatasi ai ina ia lilifa fesoasoani mo le Malo o Samoa i le fausia lea o atinae mo tagata lautele. Na molimau sui o lea Malo i Samoa, o se atunuu e laumata fiafia ona tagata ma e lanu lauava le tele o lona siosiomaga. Na o latou asia foi nofoaga o le a faamautu ai o latou taitai ma nisi o taitai o le Malo e faapena foi le tupu o Peretania, le Sinalei Resort i Siumu, faapena foi ma le Sheraton i Mulifanua. Ma na o latou molimauina le tulaga o le saogalemu o le puipuiga mo lo latou taitai ma le aumalaga pe a agai mai lea fonotaga i Samoa. Ua fofogaina le afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga ia Vui Clarence Nelson le iuga o se tasi o mataupu nei e taulimaina na tulai mai i le tausaga e 2021. Na faatamala ai se alii avepasi ina ua faasuaava ma lavea ai se tinā o lo o maitaga ma maliliu ai lava ma lana pepe. I le tolaulauga a le itu a leoleo na faaalia ai, o le tinā lea sa faatali lana taavale e agai i le fale ina ua maea le bingo sa i ai, ae na lavea ai le pasi ma avane i le falemai ma e le i toe feiloai atu ai i lona aiga. O le faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu lenei tamā ave pasi ina ua faamaonia lana solitulafono. O lo o teena le afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, le afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, tusitusiga ma faasalalauga o le autusitala ma nisi o tuuina i luga o upega tafailagi, ni faaletonu i le siosiomaga o totonu o le maota gasegase i Ulumotootua, e faapea ua faaletonu ma faaleagaina ma ua avea ma vaega e lapelapea ai le auaunaga lautele mo le mamalu o le atunuu e taofia i gasegase ma le paia o le atunuu e autovaa atu mo togafitiga faafomai. I le faatalanoaga a le afioga i le Minisita ma le Savali. E le o se galuega faigofie ma e molimau atu tele le suiga ua te'i foi le matagaluega ia le asiasiga ina ua savalia le falemai atoa. E i ai le isi mau faapea, faapea e aumai mea nei o mau mai newspaper ma nisi foi o social media, ai le falemai ua le toe aoga. Ae na matua matautia le vaaiga i le asiasiga lea, i le tele o ni suiga sa vaaia i le matagofie o tapenaga a le Matagaluega. Sa galulue gugu lava i tua o le ata, aemaise, ia, aua o le tele lava o taimi e aumai faitioga i pepa, ou te fesootai ma ou talanoa i lau CEO aemaise le pulega. A i ai nisi o taimi matou talanoa i tulaga e pei ona i ai le galueaiina, aemaise ia le toe faafoi o nisi o vaega o le falemai i ni vaaiga lelei. Saunoa foi le Afioga i le Minisita, e 52 le aofa'i o ea fou ia ua uma ona faaopoopo i totonu o vaega na moomia e le falemai Motootua. Faapena foi i totonu o potu e taofia ai gasegase. O lo o faasolo galuega o le toe faaleleia, atoa ai ma nisi o vaega lea ua toe sosoo ma faafou e pei ona faamauina i ripoti. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mo lenei vaega o le taeao. O le taeao analeila na taitaia ai e le Palemia Christopher Luxon le fonotaga lona tolu o le IP4 i le va o Niu Sila, Ausetalia, Korea ma Iapani. I le fonotaga a le NATO i Washington DC, sa auai foi le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, ma sa latou talanoaina le taua o lo o tupu pea i Ukraine. Na feiloai atu Luxon i le Peresetene o Amerika, Joe Biden, a o talanoa i mataupu e faatatau i atunuu e 40 ma o latou tamaoaiga e i totonu o le Indo-Pacific. Sa tausalaina e vaega o Taitai Korea i Matū ona o lo latou lagolagoina o osofaiga a Lusia. Talu ai nei na asiasi atu ai Putin i Korea i Matū ma o lo o alu atu ai le sapalai o mea tau mo Lusia. Ua toe faafaigaluegaina se tamaitai faigaluega a le Kmart mo le taimi nei ina ua uma ona faamalolo i lona taumafai e taofia se feeseeseaiga i le va o ni tagata faatau ma sikulati. Na faamalolo Michelle Nath mai i lana galuega i le Kmart i Palmerston ia Me. O se feeseeseaiga na tulai mai i le aso 23 o Aperila ina ua toe fo'i atu Michelle mai lana malologa ae vaaia ni tagata faatau o takiki ma faaoolima i ni leoleo faleoloa se toalua, ma sa taumafai Michelle e fofō le faafitauli. Peitai, na ia soli ai faiga faavae ma polisi mo tagata faigaluega e aofia ai le 5Ds, le tausi o le mamao ma tagata faatau pe a tulai mai se feeseeseaiga ma ia 3 mita le mamao, fuafua e alu i fafo, aua le taumafai e taofi ni feeseeseaiga ma tuu tagata e o pe a tulai mai ni faafitauli mo le saogalemu. O lo o i ai foi le Tulafono a le kamupani e faamuamua ai le saogalemu ma le soifua maloloina o lana aufaigaluega. Sa iloilo e le Pulega o Tagata Faigaluega le mataupu ma maua ai e le i fesiligia e le Kmart le tamaitai mo sana faamatalaga e faamatala ai lana gaioiga na fai. Na maua i mea pueata o le feeseeseaiga na tulai mai i fafo ane o le Kmart. E le i toe mananao le kamupani e faafaigaluega Michelle e tusa ai ma lipoti. Na faalauiloa mai e le TV Tasi i le po anapō, ua fautuaina e se vaega faufautua tutoatasi Minisita e lē toe faatautaia e le Kiwi Rail vaa i Cook Strait. O lea faalapotopotoga na faatuina i le amataga o le tausaga ina ua teena e le Malo le tauofoga a le Kiwi Rail mo se isi vaegatupe lea na mafua ai ona faataatia ese le poloketi na silia i le 400 miliona tala tupe a le au totogi lafoga na faaalu ai. Faaalia e le failautusi a le Maritime Union, Carl Finlay, na manao lava e faaauau pea e le Kiwi Rail le faafoega o vaa. O le soloia ai o le faasaina o suesuega i suauu ma kesi o le a iu ai i le faavevelaina atili o le paneta i le tusa ma le 51 miliona tone o lo o pamuina i totonu o le siosiomaga e oo atu i le 2050 e tusa ai ma suesuega a le Malo. O le aafiaga moni e ono faaitiitia pe a faateteleina kasa oona. O lona uiga, e mafai ona faaitiitia le koale i le atunuu. Na faasalalau e le Matagaluega o Pisinisi Faafotuga o Maemae Fou ma Galuega, le MBIE, aafiaga o le tau pe a toe tatalaina atu ogasami o Niu Sila mo le sailia o ni suauu ma kasa fou e faasao i le aso lava lea na faalauiloa ai e le Malo ana fuafuaga e lima e uiga i suiga o le tau. O le malamalama i auiliiliga o taiala na faasalalau faalauaitele e saienitisi, faapea foi ma vaega o le siosiomaga peitai, ua folafola i le Malo faamatalaga atoatoa i se fuafuaga e le o toe mamao o le maualuga o le sapalai o le kesi e ono faamalosia ai tagata e faaaoga taavale eletise, faaeletise le tele o meafaigaluega pei ona faaalia i lipoti a le MB. E le i faamauina e le Ofisa le tele o kasa oona e mafai ona faasaoina mai i ia faiga. Ua faalauiloa e le Malo se Komiti Faufautua fou e nafa ma mataupu tau i soligatulafono tau pisinisi ma ua uma ona latou filifilia le Peresetene ma le Taitaifono ia Sunny Kaushal e taitaia le kulupu e nafa ma le puipuiga ma le foia o solitulafono i faleoloa. O le Komiti o Minisita Faufautua fou o le a galulue faatasi ma le aufaipisinisi e aafia i osofaiga o tagata faigaluega, tagata e i ai tomai faapitoa i mataupu tau pisinisi ma faia ni polisi po o faiga faavae e tuuina atu i le Malo. Na faaalia e nisi e ana faleoloa laiti po o dairies, sa tatau i le Malo ona talanoa muamua i tagata lautele faapea le aufaipisinisi, ae le i faatuina ia komiti faufautua, ona e le na o le aufaipisinisi o lo o aafia i osofaiga ma gaoiga. E silia ma le 17,000 tālā aofaiga o penefiti mo se tasi o tagata sulufai sa talosagaina e lē na ofo atu e na te fesoasoani i le faagasologa o le talosagaina o lana visa. Faaalia e Su Shui Shi, o se tagata faufale Saina, talu mai Iulai o le tausaga na tea nei, sa taitaiseseina o ia e lea tagata e ala i fonotaga, tuuina atu lona tusi folau ma faamaumauga patino ma lona manatu o lo o fesoasoani ia te ia e saili galuega ma maua se visa faigaluega fou. Na taua e le alii Saina 44 tausaga le matua e na te le i talitonu ina ua faailoa ane e le IRD le silia ma le 17,000 tālā o le tupe mai i ana penefiti na ia maua, peitai, e leai se sene se tasi na ia maua i lana teugatupe. Ua faasea Xi i le Matagaluega o le Atinaega o Aga Fesootai ma Manuia Lautele o Niu Sila, o lo o faagasolo suesuega i lea mataupu, ma e le i tali ane lē na tuuaia ina ua fesiligia e le Leitio Niu Sila. E tusa o le tea o le 2 i le aoauli ananafi, na poloka ai le tele o magaala i Aukilani ona o le faalavelave tau taavale na fetoai ai taavale e ono i le motorway agai Aukilani ma Tū. E oo mai le po anapō o lo o poloka lava le auala i lea vaega o Aukilani ona o lea faalavelave. E toaono tagata o lo o i le falemai ma o lo o faia suesuega a leoleo i lea mataupu. Ua mana'o le faatonu o vaega e faatautaia faamasinoga o soligatulafono i Fiti ina ia faia e le Malo o Niu Sila ni tulaga e faalauiloa ai se faaletonu ma le matuia o mea o faia e le Malo o Fiti ia te ia. O Christopher Pride, o se sitiseni Niu Sila, sa ia umia le tofiga o le faatonu o vaega e faatautaia faamasinoga o soligatulafono i Fiti mai le 2011 seia oo ina faamalōlō le tumau ia Aperila o le 2023. Sa ia maua pea faamanuiaga masani a o faia se suesuega ma se faaiuga pe tatau ona taloina e le Peresetene Ratu William Katonivere se faamasinoga. O Pride na faamalōlō le tumau e Katonivere i luga o le fautuaga mai le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ona o tuuaiga i ana amioga le pulea. I se tusi e 5 itulau na auina atu i le Minisita o Vai Fafo Vaovasamanaia Winston Peters, na faamaonia foi e le Leitio Niu Sila, na taua ai e Pride o gaioiga na faia ia te ia e tatau ona avea ma lapataiga i isi tagata Niu Sila, atonu o lo o mafaufau e tauaveina ni tofiga i Fiti. Na saunoa Pride, e ui o lenei mataupu i le va o ia ma le Malo, ae o le gaioiga a le Malo o Fiti e faamuta ai lona totogi i le 4 tausaga o lana konikarate 7 tausaga e lē talafeagai. O le a le mafai ai ona ia tetee atu i moniaga faasaga ia te ia ma ua 15 masina e le i maua lava se iuga ma se aso e faia ai se iloiloga. O le taimi muamua lea ua faasoa ai Pride e uiga i le faamalōlō le tumau ai o ia mai i ona tofiga. I le aso 9 o Iulai, sa tusi atu ai i le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ma fesili po o afea e tatau ona faamoemoe e maua ai lona alauni mo totogi e tatau ona totogi mai ia Aperila o le 2024. Ona o tuutuuga uma e i lalo o le konekarate, peitai, o le aso lava lea na ia maua ai se tusi e faailoa atu ai le faamuta ona maua o lona totogi. Ua faatuputeleina le numera o talavou ma tamaiti aoga e ulaina le vape i totonu o aoga. O nisi o tamaiti laiti ua faaalia le fefefe i tamaiti aoga matutua e ulaina le vape. O nisi o aoga ua faapipiina masini pueata ma sensors i totonu o faleui, o se metotia e maua ai tamaiti o ulaula faapea le saogalemu mai i nisi o sauaga ma isi tamaiti aoga. Faaalia e James o le pule aoga o le aoga maualuga i Invercargill le toatele o tamaiti aoga e faaaogaina le vape, aemaise i talavou laiti. Sa amata ona o faiaoga e leoina faleui ma faapipii ai masini faailo aso ma masini pueata. O isi aoga o lo o tetee i le faapipiina o masini pueata ona o le ono faalauaitele ai o faamatalaga patino aemaise le liki atu ai tua o ata o fanau aoga i nisi upega tafailagi. I taaloga, o le tea o le 7 i le afiafi a taeao, e toe taaalo ai le au malosi a Egelani ma le Olopeleki mo la latou taaloga lona lua. E na o le tasi le fesuiaʻiga ua faia e le faiaoga i le au na taaalo i le vaiaso talu ai. Ua suitulaga ai Finlay Christie i le alii o TJ Perenara ina ua faamanualia i le taaloga lea na faia i le faaiuga o le vaiaso. Na faalauiloa mai e le faiaoga o le Olopeleki Scott Robertson lana au mo le taaloga taeao. O le au ua i ai Ethan de Groot numera 1, Codie Taylor numera 2, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Patrick Tuipulotu, 6 Samipeni Finau, 7 Dalton Papali'i, 8 Ardie Savea o le isi sui kapiteni, 9 Finlay Christie, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a numera 11, Jordie Barrett 12 o le isi sui kapiteni, 13 Rieko Ioane, Sevu Reece 14, Stephen Perofita 15. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ugafasi, Fletcher Newell, Tupou Vaa'i, Luke Jacobson, Cortez Ratima, Anton Lienert-Brown ma Beauden Barrett. O le Aso Gafua o le vaiaso nei, na aau ai se alii Lusia o Ivan Polintsev i le mamao e 22.3 kilomita mai Mulifanua i Salelologa i le taimi e 6 itula ma le 40 minute. O lana aau mamao muamua mo le ultra marathon na ia filifili e aau i Apolima Strait ina ua misi le avanoa e aau ai i Cook Strait i Niu Sila. I le Aso Gafua i le faaletonu o le tau, na faataunuuina ai le faamoemoe o Ivan ma na maea e le i oo i le aoauli. O le a resitala le mamao ma le malosi o le aau a Ivan i faamaumauga a le International Marathon Swim Hall of Fame e aloaia ai. Na ia faafetaia le auaunaga a le Samoa Swim mo le fesoasoani i lona faamoemoe. O Ivan le tagata lona 30 ua aau mai le motu o Upolu agai i Savaii. O lana taimi na ausia e 6 itula ma le 40 minute. Ma e tulaga fai le faatulagaga o le saoasaoa o le aau. O lo o umia e Philip Ryan o Niu Sila le matatia mo le itupa o alii, na aau ai i le 5 itula ma le 3 minute i le 2016. O Abby Walsh mai Hamiltone o lo o umiaina le matatia mo le itupa o tamaitai na aau i le 6 itula ma le 30 minute. O le tagata pito i laitiiti na aau mai Upolu i Savaii o Noulani Day mai Tonga i le 2018 a o 14 ona tausaga i lana taimi e 8 itula ma le 11 minute. O Iaki Paul Dirac mai Niu Sila 66 tausaga le matua, le tagata pito i matua na aau i le va o motu tetele e lua. O Mailata Iosia Sefo mai Aopo i Savaii na aau i le va o motu e lua i le 1988 i le mamao e 19 kilomita, totonu o le 5 itula pei ona faamauina. E lata mai nei na faamauina ai le isi tagata Samoa, Sitivi Sooaemalelagi, e lona lua le saoasaoa o le aau i le faatulagaga i le 2017. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. I le isi pula ve'ave'a o lo'o i le fa'ato'a. i Sasae ma ona fulu o tomuli e o umi mumu pa auli. O le lupe la lelei, o le moa e taufelei, o le mogo ua lele, ma ua faapepepepe. Le vasa tele le tavae ua paepae, ua lele atu i Sasae ma ona fulu o tomuli e o umi mumu pa auli. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely blue. Look what you done, what you done, my baby. Look what you done, what you done, my baby. Look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely blue. Siufoga matagofie o le susuga ia Wayno le Moalaai, ia, tama o le faifaiaso ina ua 22 minute le ua tea nei le itula e 9. Ia le manatu toe faatalofa atu le taimi o le taeao i le faafofoga tapuai mai o le tatou atunuu. Faatalofa atu i le susuga i le tausi Matagaluega ia Pio, e mafuta mai le ai o Keriso le taeao, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le susuga ia Fega Falesita, le mafuta mai nai Sydney, Australia. Teresa Ene, good morning. Faatalofa atu foi ia Tuifatu Suamasi, Dan Tito, malo le soifua manuia le mafuta mai nai Manukau i Aukilani. Ia faatalofa atu foi i le susuga ia Lavender Mamako le mafuta mai nai Strathmore i Wellington. Faatalofa atu Lavender i lenei taeao, malo le soifua manuia. Malo fou matautia, faatalofa atu le mafuta mai nai le 13 Fawn Street i Cannons Creek, malo, ia faafetai le mafuta mai i lenei taeao. Mafoe Eric, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Aaron Sila, le mafuta mai Aukilani, faatalofa atu i lenei taeao, malo le soifua manuia. E i ai le manatu, faaauau pea le tatou faasoa i lenei taeao pe a e fia faasoa mai ai 385 241 le numera o le tatou telefoni. O a ni mea e ono gaoia i Samoa, ia i aso ia ua mavae, o a ni mea na gaoia, o e manatua sa gaoia i lo tou aiga, ia ae na toe maua ea nā mea. Tatou talatalanoa i le aliae pea o le tulaga lea o gaoiga i le gataifale oloa, soligatulafono, tupulaga talavou, ia lea ua tuutuu mai ia tatou Samoa i aso ua mavae. O lea ua taunuu mai le au a le Black Ferns, le au a tamaitai. Ia aua o lea ua maea ona tolaulauina atu ia au a Malu Samoa ma le au a le All Blacks a alii, ia ae e le i tolaulauina atu le au a tamaitai a New Zealand le Black Ferns. Latou taaloga le la taalo ai ma le au a Ausetalia tamaitai i le Aso Sa nei i le 4 i le afiafi fai ai i Brisbane i Ausetalia. O le numera 1 le ua faailoa mai o le tamaitai ia Chris Vilico, ia Chris Vilico. Numera 2 o le tamaitai ia Georgia Ponsonby. Numera 3 o le tamaitai ia Tania a Kolounivale, Kalonivale, le mafuta mai i nā i Australia i lenei taimi, numera 3. Numera 4 o Maika Wanaka Lani Ross, ia o le numera 4 lena aua tamaitai a New Zealand Black Ferns. Numera 5 o Alana Bremer. Numera 6 o Liana Mikaele Tu'u. Tatou alo lea o le tatou atunuu, tamaitai lea ia Liana Mikaele Tu'u. Na gata mai lea le numera 7 o Lavia Sae, Lavia Sae. Numera 8 o Kaipo Olsen Baker. Numera 9 o Maya Joseph. Numera 10 o Hannah King. Numera 11 Caitlin Vakahokolo, ia o le toka. 12 Ruahei Demant. Numera 13, ia o lo o i ai ia le tamaitai ia Logo le Mapu, le Mapu a Taii, Sylvia Brunt. Se tasi foi o alo o le tatou atunuu. Numera 14 o Ruby Tui, ia le alo o le tatou atunuu tamaitai lea ia Ruby Tui. Numera 15 o Renee Holmes. Numera 16 le aufaaleoleo Atlanta Lolohea o le Toga. Numera 17 Philippa Love. 18 Amy Rule. 19 Chelsea Bremer. 20 Lucy Jenkins, 21 o lo o i ai ia Tritana Hohala, ia numera 22 le tamaitai mai Wellington, o le tamaitai ia Monica Tagoai, ia numera 28, ia o le 23, sorry, o Mererangi Paul, o le au lena le Black Ferns a New Zealand, taaalo atu ai ma le au a Australia, le Wallabies, ia, oh, sorry, le Wallaroos a Australia i le 4 i le afiafi o le Aso Sa. Ia le taaloga lena, manaia e tolaulauina atu foi le au a tamaitai, ia e le na o au a tama e tolaulauina atu, ia e manaia le aumai o lisi o au a tatou tamaitai, ia o lo o i ai foi alo o le tatou atunuu, ia o le a taaalo ai foi i tatou au nei. 26 minute lea ua tea i le itula e 9, tatala atu pea le tatou leitio, le tatou laina, ia aua le faasoa mai manatua ua le toe i ai le polokalame le Talalaualuga i le afa o le itula e 9 i le taeao nei pei ona masani ai, o lea ua tuuina atu i le aso a Gafua pe a pule alofa le Atua, molimoli atu i le Atua lo outou soifua, ia ma se ola foi o le Afioga i le Pule, ia ma Savelina. O le atu tatou telefoni lenei taeao, o lea ua faailoa mai ai o le po anapo lea sa taitaia ai le tatou Palemia Niu Sila, Christopher Luxon, ia le fono lona tolu a le IP4 i Amerika, i le va lea o Niu Sila, Ausetalia, Korea ma Iapani. Ia o lo o feagai ai ia fonotaga ia Malo o le taupulega lea o le NATO. Ia le NATO i na i Washington DC i lenei taimi. Ia o lo o i ai foi le tatou Palemia. Ia o se avanoa taua lava lenei. Ia e sao atu ai foi Niu Sila latou ia i faamatalaga o mataupu o iloiloga i vaega tau i le saogalemu. Maua foi le avanoa o le Palemia e feiloai atu ai iā President Joe Biden, ia o le Peresitene lena o le Malo Amerika, lea e vaavaai atu ai ona feiloai i le po anapo. Ia o nisi la o vaega taua foi e nofo silafia ai le tatou atunuu, o le aoga o le malaga o le tatou taitai, ia o le Palemia o Niu Sila, ia e agai foi lea e momoli atu ai Niu Sila i le lalolagi, faalauiloa atu ai o tatou tagata, pisinisi, ia vaega faapena, e ono momoli mai foi faamanuiaga i ia atunuu ma ia malo tetele ia iā Niu Sila. O le a vale tatou polokalame i se pesepesega le aufaipese a Kaseki i lenei taimi o le taeao, la lelei, toe taliu mai, faaauau lea o le tatou faasoa, a e fia faasoa mai, 385 241, numera tautua le siufofoga o le laumua lenei taimi o le taeao, malo le galulue, faafetai le mafuta mai lenei taimi o le taeao. Whanau foi, ia, o le aso Faraile lenei, tafaoga o lo o feagai ma outou, ia manuia tele lenei aso, lea ua sau le tatou valaau, tau ia le tatou valaau lea ma le taimi, talofa le valaau, malo le soifua manuia. Talofa Maori. Ia, soifua manuia lenei taeao. Ia, malo le soifua i lau susuga i le alii faasalalau. Ia, malo le soifua mai lenei taeao. Ia, o lo o manuia lava le motu i Saute, Maori. Sole. Manuia, malo laifoni, sole. Talofa e. Malo uso. Ia, o le a sau faasoa. Ua, ua alu alu toatasi foi lau sagi i taeao. Ua malulu tele tatou tama ia a. Ia, a, malulu tele i vaiaso ma le vaiaso. Ia, moni. Ia, aia, malo, malo mo le polokalame ma le tautua i lenei taeao. Faafetai. Ae o ai ia i Samoa, pei Samoa ia, a. E leai ni mea tele gaoia se i vagana mea e matautia ai ua e faalogo ua talanoa i o le nuu o le gaoiga o maumaga, a. Ia, malie. Aemaise lava la pe a gaoi e se tagata o le nuu maumaga o le faifeau. Ii, ii. O le matou nuu i aso la. Ii. Sa sue, sa aso la o laitiiti e faamatala mai e lou tama fai mai, na gaoi e tagata o le matou nuu, ua maga le matou faifeau. Na fai le tautoga a le nuu li, matou nuu li, i le mea na. Sole. Ia, o le mamalu foi o ngā mea i fai mai na fai ai le tautoga na oo lava i le aso na fai ai, e le i i ai lava se isi na taua. Sole. Ia fai loa finagalo o le nuu o le a fai loa le tautoga. Sole. Ia na fai lava. Ae le i oo la i le taimi ua oo ai le tagata lea na aafia, a ua, a ua iloa loa e le nuu. Faauma loa ma le, ma le faiga o le tautoga suega o le tagata lea na gaoia le maumaga o le faifeau. Aemaise lava maumaga o faafeagaiga. A e fai lava le gaoi e le isi aiga le maumaga o le isi aiga, ae gaoi loa e se isi le maumaga o le faafeagaiga. E pei e, pei o le tulafono mamafa lena i le nuu a. Malie. O le tagofia o mea fale, o mea totino a le faifeau. E oo foi i manu ma a, se mea la. Malie. Pei o le mamafa, a faalogologo la le faamatalaga i matua o lena tautoga o le matua matautia. Na avatu uma lava mea e faatino ai le tautoga i totonu o le fale lea i Matai. Sole. Ioe. Ia, te la ua tele ina silafia mea e faaaoga i mea na o tautoga. I. A o le tala ia na faamatala mai, e le i oo le tagata lea i luma i le mea e faatauto ai, a ua tau loa e le, ua iloa loa e le nuu. Wellington. Maoaʻi. Ia ae matautia, e matautia tele aemaise lava tagofia o mea fale ma mea totino e faafeagai. Ae, ioe. A o le mea malie la, matou la i le matou fale a. Ia, ia. O au i aso la, ou ola ifo i le matou fale, i le matou faga ofe ua mea a. Soni. Faga paipa foi le, o le Ia, ia. ola ia ia e gau velo e se saka matua o le uso o lou tama sa faigaluega i aso la i fale fale tago la tipi le pae velo i le faga ofe ua mea a. Soni. Oe, Murray, o kau aso la itiiti e o uma ka me koe matou nuu e ka mai ofe fai latou faga ofe. Ia, Ae oe ua ole. ko lelei e se tamaloa ou te faatalitali e taimi e pāpā mai ai, ou alu loa sii i luma i le tulaga fale. Ua e mamafa ia le ua mea pe Soni. 2 mita le umi. Ae matua leo Ua kele mea foi a. lapoa Oe, e pāpā faalogo le koe pāpā mai faga ofe le nuu ua ta'i ofe. Ua ta'i ofe ua le mea Ia, aga. moni. Ala e faalogo i le patu'i ia koe tama ua mea. E te iloa le mea na tupu. Leva e tusa e 25 au tausaga o i ai le faga ofe i le faga ua mea i le matou fale. Soni. A oo lava i le Kerisimasi, ia, o matou atu lava ma si ou uso toso mai i le, i le mutuka amo mai luma, ia, kafu, aua e tama na, e kafu le afi. Soni. E le pei o faga ofeofe, ae vaai le faavelaga o faga ofeofe a Maori. Ia, ia, ia. Ia, o le faga ofe ua mea la, e matuai kafu lelei lava e tu e utu i totonu le kalasini na kafu loa laia faavevela le ua mea. Soni. Ae, e matautia, ia, a o le mea la e malie ai, ia, taatia ai lea le matou faga ofe i le isi vaitaimi na o le Kerisimasi ua matou faapapa faga ofe i le po. Ei. E malama atu le taeao. Ua leai se. E filifili ua lou tiga, ua leai se mea. Ua, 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 a uma matou faapapa faga ofe, matou te au amo mai tua faga, taatia ai lava laia i luma i o le tulaga fale. Ae ua lou tiga le taeao, ua leai se faga ofe a. Soli. Ia, suesue a la ua matou le iloa po ua matou fiu na sue ai i fafo o le matou fale. Ae po o le 7 tausaga talu ai, a, ua uma ua matou le toe iloa foi po o fea ua matou le toe vaaia foi lena mea ua leva. Ae alu atu lou uso i le fale o le sia ka e fai si maotua o le matou. La e taatia mai faga ofe ua Soli. Fai atu loa la ia o o lou uso soli. Sa ko le leva na sue ai lou tama o le matou faga ofe alii a le. Ae fai mai tala tama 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 te iloa. Ma ou kulia atu lava lau fanau e atu e amo mai le tou faga. O le toeaina lea, o le toeaina lea, o le uo lelei a lou tama. Ui soli. Ioe, o le malie. O fai atu lou uso. Ua 7 tausaga 7 ua oti se tama oti ma se tina. A le i i le faga ofe a le faatoa iloa le mea. Soli. O le malie o la. Malie. E leai ni mea tele e gaoia ai. Ia, malie. Ngā maumaga ma mea faapena. E ese foi le mamafa o Tulafono a nuu pe a gaoia le maumaga aua e tele ai e oo foi ma ngā vaitaimi o fai ma maumaga ma so'u uncle ngai o. I. Ia e gaoia ia e gaoia ika se uncle au tele ua o ia tele iti te le uiloa la pau al mea loka loka me loka me lo ua gaoia e la ka le ke fai ko ga loka. Soli, talofa. Soli, malie. Ia, moni. O tagata e sau pe sau i le faasoa ma tagata ia e le galue maua le mea galo gaoi o meaai o pi o aufa'i o kalo ioi. Ia malo la mo le Faafetai. faasoa. Faafetai atu le uso Laifoni, manuia foi lenei aso, manuia foi le weekend. Ia manuia lau tautua lenei aso. Ia, faafetai, alofa atu, faasoifua. Ia, faafetai mo le avanoa, ia faasoifua. Faasoifua. Le uso a ia Laifoni le mafuta mai nai lalo. Le motu i Saute, momoli atu faafetai le uso. Ia mo le faasoa matagofie lenei taeao. Ia manaia, maumaga a le faifeau. Sole, e fou i lau faalogo lea mea. O le gaoia o maumaga a le aufaigaluega. Ia, lea e maua lava le tali foi lea pei ona aumai foi e le susuga ia Laifoni i tulaga o, ia, o mea sa i ai Samoa i pulega nuu e mamalu i aso ia. E te, e te tago loa i mea a le faifeau, ia po o mea fale a le auauna a le Atua, ia, e i ai le sala a le nuu. Manaia foi le faasoa i le fagaofe lea ua mea a le susuga ia Laifoni. O nisi foi o mea na gaoia ia te ia ia i lona i le latou foi aiga. 7 tausaga faatoa maua, a o le uo mae o lona tama. Ah. Ia, o le tatou faasoa la lenei taeao. Ia, o nisi o vaega, pei ona ou fai atu, ia ailoga e tele ni mea ono gaoia. Ia, ae e i ai lava mea e pei ona aumai o lavalava, o seevae, o mea, o mea la ia mea toto. Ia, e toto e le isi tagata, ia, ae selesele ai le isi. Ia, ae pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, e tuai ia ae fai mai. Ia, tulaga la ia o vaega foi ia o mea taumafa, ia, po o mea toto a le faifeau. Ia, oo foi i manu, ia, o mea na e ono i ai le sala a le nuu. Ia, o tailo la ia i tulaga o aiga latou ia, ia, e fai ai e le aiga ia le faamasinoga o lea aiga. Ia, malo faafetai, tatou faasoa ai foi i lenei taeao i le tatou polokalame. Kaseki ma le faafiafiaga o faaigoaina La Lelei. Lelei taimi o le taeao lea ua toe 24 minute ia o totoe nei o le tā leo itula e 9. Nofonofo toatasi i le malu afiafi Agi malie mai le matagi Faasolo lou mafaufau A o se fugalaau Faamalieina lou tuinanau Moomooga ua le mautinoa A o ai ea sona igoa Tegea se i faaali mai Ua lalelei oe i le vaai Fia toe tepatasi atu ia oe Me e te tali mai i oe Tegea se i faatali mai. Ia, lea ua i le isi tatou valaau, faafetai le onosai mai. Ia, solo le tatou valaau lea toe taumafai mai. Ia, e faafetai le taumafai mai. Moomooga ua le mautinoa A o ai ea sona igoa Tegea se i faaali mai Ua lalelei oe i le vaai Fia toe tepatasi atu. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau, faafetai le onosai mai. Alo, Mami. Ia, soifua manuia. A mai. Ia, manuia faafetai o aumai lenei taeao. Ia, me masani ia. A. Malo. Ma ai o le aso mulimuli o lenei vaiaso. Ioe. Ke aoga le lea malae fogaga vili a konga ia agaga faia le avega o le maumaga se faifeau. La e toe faamatala mai ai ia la mea na fai a. Ke se maali o le mea a. Ke le a ia faamatalaga foi matalaaga e e tau e le tagata. Ae sau le mea ngai tua tusa loa koe faamatala mea anga ia la mea na fai a. Malie o le ke nga mākou ia sui ia Murray. Ei. Ia sui Samoa. O le aiga e langa TV, o le aiga mauoa a. Malie. O ina le makoiga nga e o le kuagage o le mako o loo matua a. E igu ala le koiga. E faapuku ala kini fagu a le koiga a. So Maga popo. E aga la mākou ma ma le makuaʻau laiti la. E olo la le po makamaka se piiga a le aiga ua i aso ia i piiga o mea pena. E aiga la le kuaʻoi lakou TV ua e leai se makou TV. Ae fia makamaka la, e ke alu la e ave ma sau kini fagu mo fo sau kau fui popo foi nga ne totogi ai lau makamaka. Ke aga la e fisko inga faapuku aga fagu pia. Ma aga fagu ae e e afu i le au laiti ia mākou a. A o le po la, o fo kini fagu, e le faapuku faalelei, ae na o le tau ai lava nga pe se faapukuga. E make atu lava la e e igi taitasi e aua ne i pao le fagu ae e laka ifo le toeaina i fagu ia. Ia o mea la na matou makamaka matou makamaka na TV ka oi a le isi aiga na i o le matou nuu. Sorry, toe totogi ai ana mea a. Ioe, fiu se toeaina e sue ana kifagu faaputu. Ia ae afu ia matou laiti ia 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 a le o kifagu ia o popo si lou matua a. Ei. Sole. Ia mo ngā foi fai taimi mo le mea o le fia ola a. Ia, malie. Mo le mea o le fia ola ma e leai se TV mo le mea o le mativa. Ia, o le mea lena na totogi ai makamaka ngā TV ai, ai, aua foi o ke vaitaimi ngā, pe ia ma e 10 pe 20 sene le kifagu. Sole. Ia so ia. Ia o mea nga a ka laku nei la te fale aiga nga i ai kifagu ia. O i le makamaka le TV. Ola mo le tamaitiiti a le nuu. Faapuku mai o ma kifagu ma le aiga a le ua maua atu i tamaiti ia. Sole. E fiu la ngai ka ka matua le nuu. Ia la e faapuku uma e le aiga ia kifagu o atu ma tamaiti a le aiga. Sole. Tusa mea gaoi ngai aso ia mo Ia. kifagu. Ei. Kifagu ma popo e fai ai le makamakaga TV. Io, ia o le olaga e faapena. Malie, malie. E leai lava se isi e sao i lenei lalolagi e. Ioe, a fai mai ke sao oe ia amuia oe. Ia, sao. Ia, a o faasoa malo foi a lau tautua i lenei aso ga oe, ia, ae ou te iloaga la ua ka le ofe le alii ia a e tautua toatasi. Manuia lava lenei aso. Faafetai lava uso, manuia lenei aso, faafetai Niaga, manuia lenei aso. Fa soifua. Soifua ia, fa soifua. Manaia le faasoa le tootoo le lelei taeao. Ia, lena. Ia, o tini fagu, sole. Fou i lau faalogo le totogiina o le matamata i le TV. Manaia. Tusa e fia matamata i le TV, e totogi lau, a le te alo e mai sau tini fagu, ia, a le na o sau, tau popo. E oe vai la i mea sa totogi ai le matamata i TV i aso ia. Ia, e manaia le faasoa le uso lelei foi taeao. i le tatou faasoa. Maua pea lou avanoa pe a fia faasoa mai 15 minute o tele o le tale o le itula e 10, tale itula e 10 taualuga le tatou polokalame lea faasoa mai le susuga ia Faauliuli Puleiata sa fai lau lafo moa i aso ia. Ia na amata e 15 moa ae umu ifo totoe le tolu ae le i faia sau supo moa toatele lau gaoi moa. Ia, lea la ua maua atu ia Faauliuli Puleiata, ia o le lafu moa. Na amata le lafu moa Faauliuli o 15, ae uma ifo, totoe na o le tolu. Ia, po ai se aiga na fai latou supo moa i moa si, ia, si uso ia Faauliuli. Ia, le ui le tatou valaau, faafetai le onosai mai, talofa, malo le soifua. Ia, malo le soifua lau susuga Murray. Ia, soifua manuia. Faamausili, malo le soifua. Malo. A, ma lenei taeao. A le, fai foi se break nei taimi. Malo. A mo fo le avanoa e faasoa atu ai le Manaia. tusa ma le polokalame ma lenei taeao. O, o le mea la e fia faasoa atu ai, a aso ua aoga. Ah. Ei, sorry. Ia, se mea o le 86. So. 1986. Ei. Ia, o lau tausaga faaiu na i le kolisi, o sau loa la ia lea, o, o, o weekend uma la, e, e fai mai lou tama e mau te ola ma le isi ou uso e mau te moe i tua i Poutasi, a, ma asi le matou fatuaga. Ei. Ia, ua matou nofo i, i le matou aiga i Apia i Tauese. Ia, ma o loa ma lou uso lea e ma te, ma, ua ma, matuai la na ma o i uta, a, Ei. ma te taunuu atu, ua pogisa, ma o atu loa ma moe i tai ma matou aiga lea i tai i le, i le ai, ia, ona sauni loa laia lea, o fai atu loa lou uso, ae ta loa le afa lima, ta, ta vavevave a ta o i uta i le maumauga, e iloa pe ta te maua atu se tagata o fai, ua o le gaoia o matou maumauga, a, o faitalo le tatou maumauga, ma o loa ma lou uso, afa lima ma savali loa i, i, i uta le, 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 le mea o lo o matou galulue mamao ala i uta, a. Ei. Na ma taunuu la, ua tea loa ma le fitu, a, so, i le mamao. Ua Ia. tea le fitu ua, ua malamalama. Ua amata ona malamalama lelei. Ou fai atu i lou uso, tatou aua ne i, ne i tapaau. Matou o, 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 o talo la alii o le maumauga, ua uta i le mea lea i le vaota, a. O talo la le maumauga, e uumi atu ia maua, a, ona o le ola, o le ola ia o le mea, a. Ia, ma savavali atu ma lou uso ma tutū i luga, ma o loa ma pea i luga le, i le laau foi na ta i lalo i matou taga laau e fai ai le maumaga, a. Ia. Ma te vaai atu, migoi, migoi ia, na o le migoi ia lau o talo, a. Ei, soli. Migoi, migoi ia ma vaai atu ua alu, ua alu le talo, a, e le iloa se po o ai la e fai talo. Fai mai lou uso, ka o loa se i, se i titi po o ai. Fai atu leai, ta faatali. Migoi ma, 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 ma tolotolo atu loa i lalo o mea lea e i ai talo, a. Ia. Ma o atu, o, ko se faaputuga talo a le, a, a le tagata lea e fai ma, le matou I le tou maumauga, maumauga, soli. Fai mai la lau uso, faatei, fai atu, aua se i. Ma le sole, Matua'u le ofo lava o le tagata lea na o ia, lea fai lana avega talo, o le fafine. Ia, o le fafine e le o se, e le o se tamāloa, e le o se taulealea foi. A le fafine po se mea le 50 ma ona tupu tausaga lona matua. Ia, ou fai atu loa lou uso, aua la fai atu ta nofonofo tai uma fai la moga si fafine. Ia ua uma. Ou te vaai atu alii Murray i le tele o le, o le, o le avega a. Soli. Na ua te'i lava le fafine umauma na, na, na uga ia talo. A o le uga foi a tama foi lele le uga faalelei. Kua ona o la e gaoi a. Ia, ia. Na le uma lava uga tagu atu loa le fafine ae, ae, ae matu atu loa i luga faatei. Tootuli lava ma le fafine i le taimi lena a. Tootuli fai mai o la ave o le nuu. Soli. Ave oe le, le fono nuu faasala le tou aiga. Ia, a o le aiga lea, e le tasi na latou faitalo na matou maumaga, fai o le tamaloa a o le fafine, a. Ui. Ina la o tau, te le taua le nuu lea e sau ai le lomatua lea, ma, ma le aiga lea. A pau lava lau tala o le matou aiga e o Poutasi, ae le o se, ae le o se tagata le matou nuu i Poutasi. Oh, sure. Ia, na uma loa laia lea ou fai atu loa laia lea, fai mai le fafine, e lau alu e toto uma tala i tiapula na ou faia o ia toe toto ua, ua le uga faalelei ua leaga uma tiapula ia oe. Sole. A mai faamolemole, ia, ia gata le aso na ou toe vaai ia oe i totonu o le fanua lenei. Ae amo loa lou amoga ma e alu atu ai loa aua ne i toe vaai ia oe. A, ana ou le mafaufau pei ou matau matau lou tinā, ia tasi mea le faapea sa mea lou tinā, ia lea lau faapea e alu loa, aua ne i ou toe vaai ia oe. Te iloa la, faapea ma au e le mafai e fafine na amo le, le pea lua lea o kalo lapo a O le, o le. Pei o le amo, le, pei o le amo, ano le amo o matua ni amo a. Ia, la tua mata e na ia tu mata lo wai pupu lo matua mate umi ai. Ai ai umi lunga talo. Ia pea na faasoa atu na. A o le usu po le nā tinā soli. Ah. Ia ua foi ngau ia usu po. Ah, e le tusa la e mafaufau aua ne i usu atu tagata na maumanga ua. Ia e te usu atu faapea o se puaa ai talo tulou. A leai o le o le tama sese ai ia le maumanga. Faafetai Faamausili, faafetai, faafetai mo le faasoa matagofie. Manuia lenei aso. Ia, faafetai, soifua ia, faafetai. Susuga ia Faamausili lenei taeao, Sianava, faafetai mo le faasoa matagofie ua e vaai lai i Samoa. Ah. Amo ae tama amo ae tama sese, ia pei ia le amo ano ah. Ia, o le ua vai atu usu po o le tinā, ia, e le faapea o vai atu se talo tinā. Ia leaga o le molimau o le faasoa faamausili lenei taeao, o latou maumaga, o latou talo. Ah. Ia, o nisi o nei mea ia le gaoia i si o tatou atunuu i Samoa, ua ta iloa atu ai foi ni mea na tutupu i Samoa latou ia. Ah. Ia, aua e le o toe po se ilo te le i whanau i Samoa, te le i ola i Samoa. Ah, o le malie o le faalogologo atu i nei mea na tutupu ia i nei o tātou aiga i Samoa. Ah, ese le maoae o mea ia e tutupu mai Samoa. Ah, tiga le velo le lā mai le tiamaa e lelei taimi o le taeao i latou feagai ma galuega, malo le galulue, faafetai. Ia, lua tātou i ai le faaiuga o lenei vaiaso i feau ma galuega, malo le tau, malo le tauivi feau ma galuega. Ia, ua nei o tātou aiga. Le pese nei ma outou lau galulue, pese nei. Manuia i le alofa. Siufoka matagofie o lau faipese a le tia maa, ia, tiga le vevela o le la ua alofa atu i le tatou polokalame, ia, i le au galulue, ia, i lenei taimi o le taeao, i le aso mulimuli lenei o feau ma galuega, ia, o lo o feagai ma le toatele o le tatou atunuu. Ia le manatu lea ua taualuga le tatou polokalame o le ata o le taeao, faafetai tootoo ona faasoa mai le tatou polokalame lenei aso. Ia, e le isi foi aso Faraile, faafetai lava le tina ia Rita, ia le susuga ia Laifoni, ia le uso lea na mafuta mai, le susuga ia Faamausili, faafetai lava ia le mafuta mai i lenei aso. O le taua lava o lenei foi polokalame i lea aso ma lea aso tatou te talatalanoa ai, fefaasoaai ai mataupu, ia e aoga mo tatou. Tatou te toamalatu ai ma tatou talitalia i le soifuaga na soifua ai nisi i Samoa. Sole, o le matautia latou ia. Ia ua ala ona tatou talanoa i mea na gaoia i Samoa, ia o mea na tutupu. Ia aemaise ai le aliae mai o lenei taimi o le faafitauli lea o le gaoiga o solitulafono i tupulaga talavou i totonu o Aotearoa Niu Sila. Faatalofa atu ia i le faletua ia Talapauga le mafuta mai lenei taeao, malo le soifua manuia. O le mafuta mai Samoa, oi sole, aulelei mai lau fanua Samoa, alofa atu. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le susuga ia Malo Fou Matautia. Ia, lea ua faasoa mai ia Malo Fou i le breakfast, ah, le toli. Malo faafetai, amuia Malo Fou ia ua fai sana malu o le taeao. Faatalofa atu ia Robeti Mailate, lea mafuta mai. Ia, lelei taimi o le taeao, malo le soifua manuia. Le la uma sue mai lau pese lena. Ia, aua foi lenei taeao le tatou polokalame. O le a fola itula e 10, ia ona e faafofoga lea i le polokalame o le asiasiga. Toe faafofoga i le polokalame, ia ma le susuga i le toeaina malolo penisione ia Risati Soneete. Le a mafai ona e toe faafofoga ai i se polokalame ua maea ona pueina. O le itula e 11 tatou toe feiloai, polokalame o le lalolagi o aso nei, le afioga ia Lauano Atilao tatou mafuta ai i le itula e 11. O le fesili a le susuga ia Malo Fou pe ua fai sau breakfast, ia. O lau malu taeao le, o le, o le suavai, a, le vai suavai, a, le vai lea vaiauli. Ia, taua ia o le vaiauli Malo Fou. Ou te iloa o oe foi o le toeaina e masani i lea foi ituaiga malu taeao. Ia tusa o le aso Faraile latou ia, ia e tatau lava ona amata foi lele sina ipuvai, faasolosolo atu i le aoauli. Ou te iloa le aoauli e mamafa le aoauli latou ia. Ae faafetai le mafuta mai le tatou atunuu. Se upu o se tala o se gagana, ia ua le tautamalii, ua le paopapa i lau faafofoga mai, ia faamagalo lava le tautua lo tau aulelei taeao. E poto lava le tautai, ia ae sese lava lana atu i ama. Manu tele fuafuaga o lenei aso, tatou mafuta pea lenei aso, tau lava i le itula e 5. Ia, a o lea ua sosoo atu tatou pesepesega ma faafiafiaga atu i Fifiloi. Afa le itula e 10 faafofoga le polokalame le asiasiga. Itula e 11 i lalolagi o aso nei, itula e 12 Talafou ma Tala mai Samoa. Ia, o lo outou mafuta foi lea, ia, ma le DJ number one, ia, le susuga ia Tasi Tutuolavaa, ia, le susuga foi ia Jeremia Tapu Manaia, faasoa atu foi le tatou polokalame i le aoauli, se paia le itula e 5, o le itula e 1 polokalame o le Tulafono. Ia, e faamagalo mai le tautua lenei taeao, tatou toe feiloai i se taimi ua muamua, taualuga atu le polokalame o le ata o le taeao, ia, i le faafiafiaga lenei mai ia Richard Parker, sina i'a. Manaia sina i'a foi lea o le aoauli latou, a. Ia fai ai sau fuafuaga, lau gasese, manaia sina i'a foi lea mai le moana. Ia ua foi se taumafataga a le toeaina ma le lomatua i lenei aso Faraile. Taualuga atu le polokalame o le ata o le taeao, faafetai le mafuta mai lo tatou atunuu. Tatou toe feiloai pea i lenei aso. Maua mai pea le faafofoga, tautua le siufofoga o le laumua. Le saolotoga po fea o i ai, Le olaga sa ou musu ai ua oo mai. Ae po o le a ea le mafuaaga ua taugata le soifuaga Le atunuu o lo o tagi mai ala. Taʻitaʻi o si o ta Malo, talinga e fia faalogo, sou siʻu fofoga se i mapu ai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme, vaai mamao le lautele o lo o tau faatoalota laueleele. Si o. Sifaʻi lava e toʻai le moa Ma le miti le patuamoa Masina ia e teuteua Le mea atoa. A mafaufau i aso alu i nai tua Ua mavae atu le taumafaiga pe la ea e lava se ganu. Le filiga ma le alofa ia Samoa nei pologa vaai lo faavae o le suafa o Ieova. Si o taoga fiafia Samoa o taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa. A o sifaʻi lava e toʻai le moa Ma le miti i le patuamoa Masina ia e teuteua Le mea atoa. Masina ia e teuteua Le mea atoa. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Tauro ia so se e. le i e siligia pe sau mai fea. O au o le fauula, ou te nofo tonu i lalotea. Ua loiloa Samoa uma, aua o le mala e taua. O le faautugatagi a Tumua. O Lalotea tonu lenei, e afio ai Tuliaupupu, le uso Liteialii a Lomalietoa faapea le matua. Susu ai Muletaua, le lagi malu ma le nofo asu, le atulau ma le fetalaiga ia Tuisamau. Sau la ia ina sau, talitonu lou mafaufau. Fetalai le alii amuia e talitonu mai ae le vaai. E ui ina tui le toafa, ma siona ea mafanafana. E le toe musu ai lava pea e masani le taaga. Aua ne i e siligia pe sau mai fea. O au o le fauula, ou te nofo tonu i lalotea. Ua loiloa Samoa uma, aua o le mala e taua. O le faautugatagi a Tumua. Ae manino lava o mata i le vai. O lona uiga ia le toe ai ni matai. Samoa e, le tafaavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau i le tagavai lena, o le a tumau le manuia mo Samoa. Thank you. Hey. Ia, le ua toe 3 minute ona afa lea o le itula e 10, afa le itula e 10 faafofoga le polokalame o le asiasiga, le tautua mo le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, ma le polokalame lenei taimi o le taeao. Le viiga o le Atua, mai le Ekalesia EFKS Ketsemane Porirua, le leo leo sili. Ia, e tatala atu ai le polokalame, ia o le asiasiga lenei taeao, le susuga i le toeaina malolo, manumalo, ia po o le susuga i le toeaina malolo penisione, ia Risati Ete i le afa o le itula e 10. Ou te muai faatulou ma faatalofa faaaloalo atu i le mamalu maualuga i lau faafofoga i lenei foi taeao fou. Mai mauga tetele seia oo i mauga iti, outou paia o sa ma faigata faale-talalelei, faale-Malo ma faaleaganuu, nuunuu atu faatini o tausala. Ae faatalofa atu, talofa lava, malo le lagi matafi. Faatalofa faaaloalo foi i o tatou tama ma tinā matutua, aemaise le mamalu o faataotolia i gasegase i le apulu o tofaga ma le taomia o le fala. Nisi foi o lutia i le loifofoga maligi ma faanoanoaga, talofa lava, faamalo le onosai ma le faatoatoa, faafetai lototele ma le faatuatua. Ia faamanuia, faamalolo ma faamafanafana le Atua i o tatou mafatiaga uma. A o le siufofoga lava lenei o le laumua i Wellington ma lana polokalame masani o le asiasiga i gasegase i Aso Faraile taitasi mai le 10:30 i le 11 i le taeao. O lea ou te valaau atu ai se i o tatou tapuai i le Atua. O le Alii o lou malamalama ia ma lou olataga, o ai ea se ou te fefe ai. O le Alii o le malosi ia o lou ola, ou te mata'u ea ia te ai. Se o tatou tatalo. Le Atua o le faavavau e, o le ou le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga uma lava. O le soifua e faavavau, ma ua alofa mai le alofa e le liliu, ma le faamaoni e tumau e faavavau. Ua matou faalatalata atu i le ava ma le migao e tatau ai, siitia le matou faafetai e ui ina pona, ma matou aioi mo lou agaga e faapaiaina ai matou. Faafetai mo le soifua, so matou ola foi, ma so matou malosi, ua e foai mai e le aunoa, ua aulia manuia ai lenei vaega o le tausaga, ma lenei foi masina fou ua matou aulia i lou alofa. Faafetai ona o ou aao faamafola pea, mo le faamalilieina o matou manao i mea lelei o le olaga, ma mea e manuia ai. O meaalofa o le tino ma le ola maloloina. O ou manuia o le mafaufau i manatu, o mafaufauga ma lagona lelei e te faatupuina mai. Aemaise o taleni o agavaa ma tomai, ua e faamanuiaina ai lau fanau, mai matou taitoatasi, mo le tautuaina o isi uso a tagata ma se viiga mo lou suafa. Faafetai mo auaunaga aoga uma, ua faia i Matagaluega ma Ofisa eseese o le Malo, tainane o Faalapotopotoga aoga ma Ekalesia i so o se auala ua tautuaina ai lau fanau. Faafetai mo galuega faafomai ua faatinoina, latou te viia ai lou suafa i o latou tomai ma faiva ua e valaauina ma faaaogaina ai le soifua. Faafetai mo lau faamalologa i o matou mai, o lau faamaisega i o matou faanoanoaga, o lau faamalosiau i lo matou vaivai, o lou aoai ma lou faatonu mai i lo matou valea. Faafetai mo au meaalofa o le agaga, o le Tusi Paia ma au afioga faamaumauina ai, ma lou agaga fesoasoani e faamatalaina mo e matou. Faafetai mo le talalelei ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, o lona soifua paia ma le mama, ua togiolaina ai matou e ala i le taulaga o le faaolataga ua saunia i lona soifua paia. Tumau i lou suafa le Atua, tolu tasi paia le viiga, o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga, nei oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le viiga o le Atua. Ia o le lautusi o Salamo, o le Salamo e 40, Salamo e 40 ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 5. Faafofoga maia o Afioga Paia nei a le Atua. Na ou matuā faatalitali lava i le Alii, ona faasaga mai ai lea o ia ia te au. Ua faafofoga mai foi o ia i la'u alaga. Na ia aveina ae a'u ai le lua e malaia ai, ma le mea matuā palapalā. Ua faatuina foi ou vae i luga o le papa, ua faamautuina ai ou savali. Ua tuuina mai e ia le pese fou i lou gutu, o le viiga i lo tatou Atua. E iloa ai e le toatele, e matatau foi i latou, ma latou faatuatua i le Alii. Amuia le tagata o le faatuatua i le Alii, ae le faasaga i e faamaualuluga, ma e ua liliu ane i mea pepelo. Le Alii e lou Atua, e tele lava mea ua e faia, o ou vavega ma ou manatu ia te i matou, e le mafai ona laulauina atu ia te oe. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae le mafai tulia lava. Faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faitau, o lo tatou faalogologo i ana Afioga Paia, ia tumau i lona suafa le viiga. Amene. O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ia aveina ae a'u nai le lua e malaia ai, na faatuina ou vae i luga o le papa. Ua tuuina mai e ia le pese fou i lou gutu. Salamo e 40, le fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 3. Ua mafai ona felelei vaalele i le vanimonimo, e le gata ona o le malolosi o ona afi po o enisini o le vaalele, a o lo o apoapoina foi e le ea o lo o faatumuina ai le vanimonimo. Peitai e i ai nisi vaega o le vanimonimo e maua ai le vakuo po o le vacuum pe a tuugaogaoina ona palasi faafuasei lea o le vaalele mo sina sekone seia toe maua le ea ma mafai ai ona lele pea. O le tasi lena mafuaaga e taua ai le faamau pea o le fusipau i taimi uma pe a lele i le vaalele, ona e faigatā ona iloa ituaso e malaga ai le vaalele i le vakuo o le vanimonimo. Na faapena ona faafuasei le palasi ifo o Tavita i le lua e malaia ai lona olaga. Na ia goto ifo ai le popole o le fememea'i ma le faanoanoa. Manatu aoao o le Tusi Paia na fatuina lenei Salamo i le taimi na foua ai lana nofoaiga e lona atalii o Apesaloma mo sina taimi. Na avea lea ma mea na palasi ifo ai faafuasei ona lagona ma atuatuvale ai le faamoemoe o Tavita, aemaise ona e le o se manua mai fafo, a o lona lava lotoifale faaleaiga. O le lua po o le pū maulalo po o le horrible pit po o le pit of ruin, o le isi lea faatusa maua soo i le Tusi Paia. Ua faatusaina i ai mea tigā ma mea faigatā, o faafitauli ma tofotofoga e aafia ai le tagata faatuatua. Na lafoina Iosefa e ona uso i le lua maulalo, ina ua agaleaga ma lafoai o ia e ona uso. Ae na laveai ma toe faaeaina ae e le Atua mai lenā lua maulalo. E le i gata ai i inā, ae na lamatia pea le ola o Iosefa i isi lua maualalalo, e pei ona tuuaina sesē ai e le avā Potifara ma lafoina ai i le falepuipui. Peitai sa toe faaea pea ma laveai e le Atua seia oo ina avea ma Palemia o le Malo o Aikupito. O le mau a Kenese mataupu e 39 i pue 2, sa i ai le Atua iā Iosefa, o le tagata manuia lava ia. Fai mai le matua, ua ia aveina ae a'u ai le lua e malaia ai. Ioe, e aveina ae i tatou e le Atua, Nei le lua o faanoanoaga ma mafatiaga uma o lenei olaga. Ma faatutū i tatou i luga o le papa o lona alofa tunoa. O le tasi lea lua maulalo faale-soifuaga, ua le aunoa ona tatou paʻuʻu ifo i ai. Na paʻu foi i ai Tavita i le oti o lona atalii fouvale ma tagi tautala ai, Tafia oti e sui ai oe Apisaloma lou atalii e. Na faapena i le oti o Ionatana ma Saulo na ia tagi auē ai, Auē ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua. E le gata o faanoanoaga, a o le vao lua loloto sa paʻu ifo i ai Tavita, o ana agasala ma ona vaivaiga na to i lalo ai. O le lamatia e ona fili, na lamalama e faaoo le oti ia te ia, e pei ona sa faia le tupu o Saulo. Peitai, sa mau pea le tovae o le tagata faatuatua i le Atua ma lana tautinoga, ua ia aveina ae au ai le lua e malaia ai. Aveina ae i faamafanafanaga, aveina ae i faamaisega ma faamalosiau, faatupu faamoemoe. O lona agaga faamagalo o le Atua ma le faapalepale sa tauaveina ai ia mea faigata uma ma manumalo ai ona o le Atua. Le auso e, po o le a lava le lua loloto ma le pogisa o e i ai nei, po o faatafa gasegase o le tino ma le mafaufau. O le va o mea faigata e luitauina ai lo tatou faatuatua i le Atua ma lona alofa, ia tatou faatuatua pea. Na te aveina ae i tatou ma ia faafitauli uma. E le gata ina aveina ae nei le lua maulalo, ae na te faatutū i tatou i luga o le papa, o le papa mausali, o lona alofa ma lona faamaoni. O le ata faatusa lena o le tumau mausali, ma le lē maluelueina o le alofa ma le faamaoni o le Atua e le mavae. Tusa lava po o a puapuaga e oo mai. Na amata goto ifo Peteru i le saimi loloto i le pogisa o le po, a o ia savali agai iā Iesu e tusa ma lana saunoaga. Peitai, na faateteleina atili le soua o le sami, ma tupu ai le popole iā Peteru, ma afua ai ona ia goto ifo. Ae se mea manū le aapa atu i ai o aao o le Alii, o i ai le mana, o i ai le alofa na laveai ai iā te ia. O le saunoaga a Iesu iā Peteru, o e na lē faatuatua itiiti, se a le mea ua e masalosalo vale ai. E le gata i lena, a o le goto ifo o le faatuatua o Peteru, ina ua taitaiina Iesu i lona faamasinoga i le vaveao, na faalataina ai o ia. Lea na faafiti faatolu ai na te le iloa le Alii, ona o le fefe ma le atuatuvale iā Iutaia. Lea na ia tagi lotulotu ai, ina ua ulufafo mai Iesu ma silasila atu iā te ia, ma ia manatua ai le saunoaga a le Alii, e lē vivini moa seia e faafiti faatolu iā te au. Ae ui lava i lea, na toe totogo ae malama o le taeao fou i le tafa o ata o le toe tu manumalo o Iesu Keriso mai le tugamau, le oti ma le agasala. O le toe faatutūina lava lea o i tatou le au faatuatua i luga o le papa o lo tatou olataga. Ioe ua le aunoa ona laveaiina i tatou mai o tatou puapuaga, i le aapa mai pea o aao o le alofa tunoa o le Atua, ma toe faatutū i tatou i le papa mausali o lona alofa laveai, i auala na te saunia e ala i isi usoa tagata, o auaunaga faafomai tomai ma agavaa, o vailaau ma togafiti aoga, aemaise o tatalo ma anapogi ua faia i le faatuatua. E ui lava ina lasi le va o mea e faaono tofatu moanaina ai tatou, e le gata i le tino a o le mafaufau aemaise o tatou agaga, ae faafetai i le Atua, Ua mautū lo tatou faamoemoe ia te ia, auā ua ia manumalo aʻiaʻi i ia mafatiaga uma. O le faaiuga o le matua fai mai, ua tuuina mai e ia le pese fou i lou gutu. O le pese o le viiga, o le faafetai ma le faamanu e faapaleina ai le Atua mai le loto o le tagata ua faamalieina ma faafiafia e le Atua i lana faaolataga. O le pese fou ona o le alofa o le Atua e fou pea i taeao uma mo lana fanau. O la le perofeta o Isaia, e fo'i mai e ua togiolaina e le Alii, latou te o mai fo'i i Siona ma le alaga ma le olioli e faavavau i luga o latou ulu. Latou te maua le olioli ma le fiafia, ae sosola ese le faanoanoa ma le mapu i tiga. Le ausoe, tatou pepese pea i le pese fou o lo tatou loto faafetai i le Atua i le aunoa, ona ua mautinoa lona alofa laveai mo i tatou lana fanau agasala, e ala iā Iesu Keriso lona Alo, ma le taulaga togiola ua ia saunia, e ala i lona soifua paia, ua maua ai lo tatou faamoemoe i le faamagaloina ma le faaolaina e ala i le salamo ma le faatuatua. Ia tumau i lona suafa le viiga, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Si o tatou tatalo. Faapaiaina pea e lou Agaga le Alii e au afioga i o matou loto, ina ia faamalosia ai lo matou ola faale-faatuatua, faatupuina ai lo matou ola faalagolago i lou tautoaluaina pea o i matou i aso uma, aemaise ituaso e luitauina ai i matou i puapuaga eseese o lenei olaga. Matou tatalo mo lau fanau puapuagatia i gasegase o le tino ma le mafaufau, o loto ma agaga, o e faataotolia i totonu o falemai po o aiga, mai e matutua seia oo i nai fanau iti, ina se i e faamanuia, faamalōlō, ma toe faafoisia se malosi e tusa ma lou finagalo alofa. Faamamanaina e lau afio galuega auauauna fomai, e ala atu ai lau faamalōlōga ma au faamanuiaga. Tatalo mo lau fanau faanoanoa uma, ona o pelega o mafutaga motusia e ala i le maliu ma le oti, ina se i e faamaiseina loto faavauvau uma i le mana o lou toe tu mamalu ma lou toe tu manumalo mai le oti ma le tugamau e ala iā Iesu Keriso. Tatalo mo nai o matou tinā ma tamā matutua uma i le feagai ai ma tigā ma faigatā o le soifua matua, ina ia latou maua lou filemu i o latou tino, o mafaufau ma agaga e tautoaluaina ai i latou. Faamanuia i latou uma o saisaitia i le toese ona o faasalaga i soligatulafono ina ia salamoina ma maua ai se loto ma se olaga faafouina. Tatalo mo le toatele o aafia olaga i manaoga faapitoa o le tino ma le mafaufau, o e gugu, o e logonoa, o e ua po le vaai, pili, o i latou ua leai ni mea nonofo ai, o ua maumau solo. Faamanuia taumafaiga aoga uma ua faia mo i latou e fesoasoani i o latou faafitauli. Tatalo mo tamaiti matuaoti ma fafine ua oti a latou tane. Faatupu se faamoemoe lelei mo i latou. Faamanuia fanau ma tinā ua sauaina i sauaga eseese, na latou maua le loto tele e faailoa ma sosola ese ai. Foai ai latou o e o faatinoina ia sauaga se loto e salamo ai. Faamanuia le lalolagi puapuagatia i taua o lo o tauina pea i nisi itu o le lalolagi. Vave oo mai se aso i lou finagalo alofa, faatupu lagona lelei i taitai o Malo, ina ia taofia le fetauai, faatupu le filemu. Faamanuia e o aafia i faalavelave faalenatura, aemaise suiga tetele o le tau, faalavelave e tutupu faafuasei. Tatalo mo au faamanuiaga mo galuega lelei uma o lo o faia mo i latou o e o aafia ma mafatia ai ia tulaga i le lalolagi. Faamanuia upufai o Malo i Niu Sila nei, aemaise lo matou atunuu i Samoa ma le Vasa Pasefika, ina ia tupu pea le filemu i le nofo lelei o ou tagata i le lalolagi. Faamanuia lau Ekalesia Kerisiano Aoao i le lalolagi ma lana galuega faamisionare, ina ia talai pea le talalelei ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Faamanuia o matou aiga i matua ma fanau, tupu tele mea lelei ae tineia mea leaga. Faamanuia lau faafofoga o lenei aso. Faamanuia le siufofoga o le laumua ma ana auaunaga aoga uma, ina ia viia ai lou suafa ma manuia ai le au faafofoga. Nisi ia o matou tatalo Tamā ma le loto faafetai, tatou malaga pea ma lau afio i le lumanai, e mautinoa ai le manuia o la matou faigamalaga o fai nei. Matou ole ma valaau i nei mea uma lava, e ala i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Tatou pese i le viiga o le Atua. Te le a tatou faaiu i le tatalo. Tumau mai i o matou luga, ma luga o lau whanau uma lava i le lalolagi o e mafatia ma puapuagaina. Ia alofa tunoa tele o lau afio le Atua o lo matou Tamā. Ia alofa silisili ese o Iesu Keriso o lo matou Alii ma le Faaola. Ia maua pea i matou le mafutaga mafanafana ma lou Agaga Paia nei, seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma Amene. Viia le Atua i lenei taeao lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou polokalame o le asiasiga i gasegase e fitaituga ai le susuga i le Toeaina Malolo Penisione Reverend Elder Risati Ete. Momoli atu ai le agaga faafetai ia i lea foi polokalame taua ia e pei ona maea ona tuuina atu i lenei taeao faafofoga mai le tatou atunuu. O le polokalame lenei ua maea ona auina atu muamua ia o lea ua tauina atu lenei taeao aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. O lea ua tatonu le itula e 11, ia usi mai le faafofoga, ia o lea ua maua le avanoa e fesootai atu ai Samoa i le afioga ia Lauano Atilao le polokalame o le lalolagi o aso nei. Ia, ou te fiafia lava foi e toe faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu o lau faafofoga, aemaise o paaga masani e lenei polokalame o se vaega o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua i Uelintone. E fiafia foi e toe faatalofa atu i le susuga ia Mari Faivalu, ia aua le tuuina atu o le tatou polokalame, o ia o lo o auauna mai i Porirua i le tatou ofisa autu. Malo lava le soifua manuia lau susuga Mari i lenei itula aemaise lenei aso fou. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Lauano, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua maua foi le avanoa ta te feiloai ai. Manatu o manuia lau Afioga le faletua, ia aemaise ai le mafuta mai ai i Samoa i lenei taimi. Malo faafetai. Ioe, o lo o manuia ia matou i Samoa nei. Matagofie lava ma mafanafana uiga o le tau i lenei foi aso. E ui ina sa fai ma mamafa timuga i nisi o taimi o lenei vaiaso ua tau faaiuiu, ia, ae o lo o faapena foi ona fai ma malosi le tuaoloa aemaise o le itulagi i Sasae ma Saute Sasae o le atunuu e pei ona masani ai i lenei vaitau o le tausaga. Ae o le tulaga aoaotetele, ia o lo o lelei lava ia le tulaga o le tau i si o tatou atunuu, i le feagai ai foi o le Ekalesia Metotisi ma lana koneferenisi o lenei tausaga e pei ona faatumulia ai le latou laumua i Fogaa, ia i fonotaga faale-Ekalesia e pei ona masani ai. O lo o faapea foi ona tumutumu ia le taulaga i Apia, e aua foi ia nisi o faamoemoega e pei ona silafia, ia o lo o i ai nei se aumalaga toatele lava sui o Malo o le Faalapotopotoga o Malo o le Taupulega o lo o silasila i tapenaga a Samoa, ia aua ia le fono tele i le masina o Oketopa a taitai o Malo o le Faalapotopotoga lenei, le Commonwealth a Peretania, le CHOGM, lea e talimalo ai ia Samoa ia Oketopa. Ae le gata i lea, ia, o lo o faapea foi ona toatele i latou ua faamoemoe e agai atu i le malae taalo i le Apia Park i le Aso Toonai a taeao, ia, mo lona lua o taaloga faale-va o Malo a le Manu Samoa, lea o le a taaalo ai ma le au a Sepania. Ia, ma e pei ona silasila foi ma maimoa mai taaloga muamua, ia pei sa faaletoatele nisi foi na tosina e matamata, ia ae ua faateia i le tulaga lelei sa i ai le taunuuga o lea taaloga, ia i le manumalo ai o le Manu Samoa. Ia pei ona i tulaga na o lo o i ai lenei aso Faraile, ia a matou i nei, ia manatu o lo o faapea foi ona manuia ia le tapuai faafogafoga ai a le mamalu o lo tatou atunuu e le gata i Aotearoa, ia ae faapea foi isi itulagi e fia o le kelope o lo o oo atu i ai le malosi o lenei auaunaga. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ae Mari, faafetai mo le matou avanoa, o lea o le a tatou see loa ia i le tatou tala muamua ua tapenaina ia aua le faafofoga mai i lenei faaopoopoga o le lalolagi o aso nei. Pei lava ona silafia, ia o se polokalame e otootoina atu ai nai mea foi o lo o tutupu i lea itu ma lea itu o le lalolagi, ia aemaise foi lo tatou itulagi i le Pasefika mo le silafia o le mamalu o le aufaafofoga. O le tatou tala muamua la, o lea ua faafetaia e le alii Palemia o Niu Sila ia Christopher Luxon ia le Peresetene o le United States o Joe Biden i lona talimalo ai ia te ia ae faapea ma isi paaga a le Faalapotopotoga o le NATO i totonu o le Maota Paepae i Washington i le vaiaso nei. O se lipoti a le Ualesi Faasalalau a Niu Sila na taua ai e le alii Palemia ia Luxon e matautia le pō na tofā ai o ia i le fale paepae ma e lagona ai le agaga faafetai i le Pelesitene ia Joe Biden ma lona faletua e le gata i le taliga malo aloaia i taitai o malo o le NATO faapea ma isi atunuu o lo o latou faipaaga ma auau faatasi ai. Na maua le avanoa e talanoa atu ai i le Palemia ia le alii Pelesitene o Amerika ma e sa ia faaalia ia lona alofa iā Niu Sila. E le i mautinoa pe maua se avanoa e feiloai ai Luxon ma le Pelesitene o Amerika, ae sa faaalia e le alii Palemia sa le i mamafa tele taumafaiga a lona ofisa e na faamautū se avanoa e feiloai ai o ia ma le alii Pelesitene iā Biden. E le gata ina talimalo Biden i le fonotaga lenei e taitai o malo i totonu o le lio o le feagaiga o le NATO, ae o lo o feagai foi le alii Pelesitene ma le mau faitioga ona o le tulaga faaletonu sa i ai ia le laua talanoaga faafinauga ma le alii o Donald Trump, o le sui tauvā lea o le patia le Republican mo le palota o le tofi Pelesitene. Peitai la, sa maua le avanoa o le Palemia o Niu Sila e feiloai atu ai ma talanoa i nisi o taitai o le lalolagi a o faagasolo ai le fonotaga lenei a le NATO i Washington. E le gata i lea, ae sa maua foi le avanoa e feiloai ai ma nisi o sui o le Fono Faitulafono a le Malo Amerika. Faailoa la e Luxon, sa maua lona avanoa e feiloai ai ia ma momoli lana faamalo i le Palemia fou o Peretania o Sir Keir Starmer, ma toe feiloai ai foi ma le Palemia o le Malo o Iapani o Kishida, lea sa la feiloai ma talanoa i le taimi na asiasi atu ai o ia i Tokyo i nai vaiaso e le i mamao atu nei. O isi o taitai sa feiloai ma le Palemia o Niu Sila i Washington i lenei vaiaso, e aofia ai le Pelesitene o le Malo o Ukraine o Volodymyr Zelensky, ae faapea le Palemia o le Malo o Italia o Giorgia Meloni. E pei ona silafia o Niu Sila e le o se sui auai o malo o le NATO. ae sa valaauina mai lona Palemia e auai i le fonotaga i lona tulaga o se tasi o Malo e faipaaga ma Malo ia o lo o aofia ai i totonu o lenei faalapotopotoga o le puipuiga o le filemu faaleva o Malo. Sa faaalia foi le alii Palemia o Niu Sila i se feiloaiga ma le au tusitala e le o i ai ia sona popolega i le tulaga gafatia e le Pelesitene o Amerika o Joe Biden o le taitaiga o lona Malo pe afai e toe tulai mai o ia i le tofi Pelesitene i le palota a le United States i le masina o Novema. E pei ona silasila ma faafofoga foi i lipoti mai Amerika i lenei vaiaso, e toatele tagata ia ua latou faailoa faalauaitele e tatau iā Joe Biden ona faasee tuagalu mai le palota o le tofi Pelesitene o Amerika. O le agaga ma le autū o ia manatu ma lagona o nisi o taitai o le au palota a le Pati Temokalasi e faapea e tatau ona malolo mai Biden lea ua 81 tausaga o lona soifua mai le palota lenei ae filifili ia se isi sui aloaia o le Democrats e tamomoe ma Donald Trump i le palota lea ia Novema. E pei o le tulaga faaletonu sa i ai ia le taumafai a Biden i le taimi o le la talanoaga faafinauga po o le laua debate sa faasalalauina i le va lea ma Trump i le masina talu ai. O le mafuaaga autū lea o nei manatu ma lagona e pei ona vesia ai nei lotoifale o le Pati Faatemokalasi a Amerika ae tainane o upufai o le Malo tele o le United States. E ioe ia le alii Pelesitene o Biden sa le i lelei ia ma sa faaletonu ia lona taumafai i le la talanoaga lea faafinauga ma Donald Trump. Ae peitai sa ia faaalia manino o lo o tumau pea lona manao e tamoe i le palota ona o lona manatu e na o ia le sui aupito i agavaa e mafai ona faiaina ai Donald Trump. Ae o le iai i Washington o le Palemia o Niu Sila i le vaiaso lenei ona o le fia feiloai atu ma talanoa i taitai o le tele o Malo o le lalolagi e aofia ai sui auai ma atunuu e le o ni sui auai o le faalapotopotoga lenei a le NATO e pei ona tali malo ai le Pelesitene i le Fale Paepae i Washington. O le fonotaga lenei a le NATO e pei ona i ai Amerika o lona 75 ai lenei o tausaga talu ona faavaeina lenei faalapotopotoga tele a Malo o le lalolagi e galulue ai felagolagomai mataupu tau i le puipuiga o le saogalemu. Sa mamafa lava foi talanoaga e uiga i le taua i le va o Ukraine ma Lusia i totonu o le fono lenei a le NATO. E uiga i ni auala ma nisi faiga e saga fesoasoani ma lagolago ai e le NATO le Malo ma tagata o Ukraine i le latou taua ma Lusia. I se feiloaiga a le Palemia o Niu Sila a Christopher Luxon ma le au tusitala i le aso, na ia faaalia mai ai sa maua se avanoa lelei e feiloai ma talanoa atu ai iā Joe Biden e uiga i se tula, e ui ina e faapea o se tulaga faasamasamanoa ma e sa aofia ai ia laua talatalanoaga ia mataupu e aafia ai le itulagi o le Vasa Initia ma le Vasa Pasifika aemaise a o mataupu patino i le Pasifika. Ae pei ona maua i faasalalauga ma lipoti mai Amerika, o lea ua faaalia mai e se tasi o alii faitifaga lauiloa i Hollywood, o le alii o George Clooney, o se tasi e telē lona sao i suegatupe a le Pati Temokarasi e faapea e tatau iā Joe Biden ona faamuta loa lona fia tauvā mo le tofi Pelesitene iā Novema ona e manatu George Clooney ua le tutusa ia Joe Biden lea ua i ai nei ma le sui aloaia o le Democrats lea na tauvā i le tofi Pelesitene i le 4 tausaga ua mavae. O se taimi e le o mamao le aso o le a feiloai ai Christopher Luxon ma le Kovana o le Setete o California o le alii e suafa ia Gavin Newsom. O se tasi e toatele ua manatu e ono sui tulaga o ia ia Joe Biden e fai ma sui tauvā o le Temokarasi i le palota mo se Pelesitene ia Novema. Taua ai e Luxon, o le faatulagana o upufai o Malo o Amerika e fai asi lavelave, ma e taua tele ia te ia le faamasani i ai ma ona silafia le toatele o tagata e aafia ai. Taua foi e Luxon o le Setete o California e lona lima le tele o lona tamaoaiga i le faasologa o tamaoaiga o le lalolagi. Ma e tele se avanoa e tatau ai ia Niu Sila ona galulue faatasi ma lea Setete o Amerika, aemaise i le itu e aafia ai suiga o le tau ma le malosiaga toe faafou, aemaise foi o le tekonolosi mo malaga agai i le vateatea. Sa taua foi e le Palemia o Niu Sila, o loo tele lava foi le avanoa mo le Malo Niu Sila e saga lagolago ma fesoasoani atu ai i le Malo o le atunuu o Ukraine e pei ona feagai ai nei ma mafatiaga ona o le la taua ma Lusia. E oo mai i le taimi lenei, ua sili atu i le 130 miliona tālā le tauafa'i o fesoasoani ua faamatuuina atu a le Malo Niu Sila mo le Malo o Ukraine. E manatu la le alii Palemia ia Luxon e tatau ona faaauau pea ia fesoasoani nei ia Niu Sila mo Ukraine, ona e tatau ona malo Ukraine i le taua ma Lusia. A o i ai i Washington e Christopher Luxon sa ia taitaia ai ia le fono a Malo e fā ia e taua o le IP4 countries. E aofia ai Ausetalia, o Iapani, Kolea i Saute faapea ai ma Niu Sila. O atunuu uma nei e fā o ni paaga ma ni faauo a le NATO, ae le o ni sui auai o lenei faalapotopotoga. Taua la e Luxon sa talanoaina i le latou fonotaga lenei ia mea tau faatonutonu alu mamao atoa ai ma isi ituaiga o auupega a le Malo Kolea i Matu ia o loo faaaogaina e le fitafita a Lusia i le la taua ma Ukraine. E talitonu ia le IP4 o gaoioiga nei e Lusia ma Kolea i Matu ua atili ai ona faapopoleina Malo i Europa ae faapea ai foi ma totonu o Asia ma le Pasefika. E le gata la ina faitioina malosi ai e atunuu nei o le IP4 le Malo o Korea i Matu ona o lenei mataupu, ae sa maua foi ma le avanoa e feiloai ma talanoa ai ma le Pelesitene Ukraine o Zelensky e tusa o le tulaga moni o i ai le taua ma Lusia i lenei taimi. Na faailoa mai foi e Luxon, e le i ai se talanoaga e uiga i le ono avea lea o Niu Sila ma sui aloaia o le NATO i se taimi o i luma. O le taimi nei, o lea ua 32 le aofaiga o Malo ua avea ma sui auai o le NATO. O le atunuu lata mai nei ua 32 i ai o le atunuu lea o Suetena, faamaonia lona avea ma sui auai i le fono lea e pei ona i ai i Washington, faamoemoe faamaea i se taimi o le aso. Ae o nei atunuu uma i totonu o le feagaiga lenei o le NATO e i le itulagi i matu o le kelope. O le taimi nei o Niu Sila o se tasi o paaga a le NATO, se faalapotopotoga tau le puipuiga na muai faavaeina ina ua ola le taua tele lona lua a le lalolagi. Ia ae usi mai pea le faafofoga. Ia, ona toe soosoo atu ai la lea o le tatou tala, a o tatou i ai pea i le itulagi o le Pasefika. Ua faailoa mai e le Faatonu o le Ofisa Tutotonu e feagai ma le aoaoina o le atinaeina o mea tau polisi po o faiga faavae a le Iunivesite Aoao a le Malo Ausetalia i le aai o Canberra. E faapea o aiaiga tau femalagaaiga o lo o faatulagaina mai i le feagaiga aloaia lea ua uma ona sainia nei i le va o le Malo Ausetalia ma le Malo o Tuvalu, e tele ma anoanoai ni faamanuiaga lelei o le a maua ai e tagata o atumotu o Tuvalu. O lea feagaiga aloaia i le va o Tuvalu ma le Malo Ausetalia e faaigoaina o le Falepili Union. Ma e na faaalia ai e le Faatonu o le aoga lenei a le Iunivesite a Ausetalia o Stephen Howes, o tuutuuga ma aiaiga o lenei maliega, o le a maua ai e tagata o Tuvalu ni avanoa e sili atu e le maua e isi tagata o lo o fia malaga atu e nonofo ma faigaluega ai i totonu o Ausetalia. E 280 le aofaiga o tagata o Tuvalu o le a ave i ai le visa faapitoa i le tausaga e tasi e malaga atu ai e nonofo ma faigaluega ai i totonu o Ausetalia i lalo o le feagaiga lenei o le Falepili Union. O isi aiaiga o lenei feagaiga e aofia ai avanoa e maua e le vaega o le puipuiga a le Malo tele o Ausetalia i totonu o tuaoi o atumotu o Tuvalu. Na taua mai foi e le alii polofesa lenei ia Stephen Howes, e lua lava ni vaega autū ma le taua o le mataupu lenei e aafia ai ia femalagaaiga i lalo o le feagaiga lenei a Ausetalia ma Tuvalu. Na ia taua o le mea e masani ai Tulafono tau femalagaaiga a le Malo Ausetalia e faailoga lanu ma faailoga tagata, aafia tele ai tagata ia e fia malaga atu i ai i Ausetalia ma isi atunuu o le lalolagi. Ma e mamafa ia aiaiga ma tuutuuga, aemaise lava o le matua o le soifua o le tagata o lo o fia malaga atu i ai, ia ma tulaga o le atoa o le latou malosi. Peitai la, o le visa faapitoa lenei ua aiaia mo Tuvalu ma ona tagata i lalo o le feagaiga, e pei ona taua, e leai ni tapulaa i le matua o le soifua o le tagata e fia malaga ai i Ausetalia. Ma e leai foi se tapu mo tagata e le atoatoa lo latou malosi, atoa foi ma ni manaoga faapitoa e i ai. Na faaalia foi e le alii polofesa o lona lua o tulaga faapitoa o le visa lenei mo Tuvalu e aafia ai le tulaga nofo mau i totonu o Ausetalia. O le aiaiga masani o le Tulafono Femalagaaiga a Ausetalia mo le nofo mau, o le a tuusaunoa ai tagata o Tuvalu e malaga atu i lalo o le latou visa faapitoa lenei, e pei ona aiaia ma faatulaga mai i le feagaiga le Falepili Union. Ia, pe o lona uiga, e le aofia tagata Tuvalu i aiaiga o le Tulafono o le Nofo Mau a Ausetalia. O Tuvalu uma o le a maua ia le visa faapitoa lenei, e mafai ona nofo ma faigaluega ai i totonu o Ausetalia mo se taimi umi e leai se tapulaa. Afai e fia malaga ese mai ma Ausetalia lea tagata, e i ai ia te ia le aiatatau e toe foi atu ai i Ausetalia i so o se taimi lava e manao ai. Ae o le itu e aafia ai le sitiseni, e mautinoa lava o le a faigofie mo tagata Tuvalu, auā o le visa faapitoa lea o le a tuuina atu iā i latou e leai lava se eseesega tele ma le aiatatau o tagata ua avea ma sitiseni o Ausetalia. Sa faamamafaina mai foi e le alii polofesa ia Stephen Howes, o le aiatatau mo tagata Tuvalu e mafai ona toe foi atu ai i Ausetalia i so o se taimi e tutusa pau lava ma le aiatatau a le tagata ua i ai le sitiseni o Ausetalia. O lona uiga la, o le visa faapitoa lenei mo tagata o Tuvalu o se ituaiga o sitiseni mo i latou. O le taimi nei, e matua laitiiti lava le aofai o tagata o Tuvalu o lo o ua nonofo ai i Ausetalia. Ae na faaalia e le alii polofesa e mautinoa lava o le a vave ona faatoateleina i latou pe a oo nei ina amata ona faaaoga lenei avanoa mo le visa faapitoa lenei mo tagata o Tuvalu e ulufale atu ai i totonu o Ausetalia. Na taua foi e Professor Howes o le malosi o aafiaga o le Malo tele o Saina i totonu o le Vasa Pasefika lea ua mafua ai ona opogi faapenei e Ausetalia ia le Malo o Tuvalu ma ona tagata e pei ona atagia i tuutuuga ma aiaiga o le Falepili Union i le itu tau i le puipuiga o le saogalemu. O le vaega e fā o le feagaiga lenei i le galulue felagolagomai ai i le puipuiga ma le tulaga toamalie. Muamua, o lo o manino mai ai o le a tuuina atu e le Malo o Ausetalia lana fesoasoani atoatoa iā Tuvalu pe afai e faatalosagaina mai e Tuvalu le lagolagosua a le Malo o Ausetalia i taimi o ni faalavelave matautia faalenatura faapea se tulaga faanatinati ona o se tulaga ogaoga tau i le soifua maloloina e pei o se faamai ma tulaga faamiliteri mai fafo e ono lamatia ai le saogalemu o Tuvalu. O ia vaega uma o le a faatino e le Malo o Ausetalia e tusa o tulaga faale-va o Malo ma manaoga faalotoifale. O lona lua, o le a faatulagaina foi i aiaiga mautū e faamanino ai le galulue ai o sui o le Malo o Ausetalia i totonu o eleele ma laufanua o Tuvalu. E faaopoopo i ia tulaga le aiatatau ma le saolotoga o Malo e lua e tusa ai o Tulafono faale-va o Malo pe a faatalosagaina e le Malo o Ausetalia e tatau i le Malo o Tuvalu ona tuuina atu le aiatatau iā Ausetalia e ulufale atu ai ona tagata i ona laufanua ma faaaogaina lona mateatea mo femalagaaiga pe afai o nei gaoioiga e fesoasoani lea i le faatinoina o ni tulaga sa faatalosagaina e le Malo o Tuvalu i lalo o le feagaiga lenei le Falepili Union. E talu la ona faailoa mai aiaiga o lenei maliega i le va o Malo e lua i le tausaga na tea nei, sa tele ni lagona na faaalia ai i le ono afaina ma lamatia ai o le tulaga tumaoti o le Malo o Tuvalu. Faaalia mai la e le alii polofesa ia Stephen Howes, o aiaiga uma nei e aafia ai le itu tau i le puipuiga o lo o faaautu tonu lava i le Malo o Saina. O se faataitaiga o lea tulaga, e manaomia e Tuvalu ona ioe ma malie i le Malo o Ausetalia pe afai e fia faia se laua fesootaiga ma le Malo o Saina. Ia po o le fia maua mai foi o se fesoasoani e Tuvalu mai i le Malo o Saina, ae ono afaina ai le tulaga tau i le saogalemu ma lona puipuiga. O le Malo o Tuvalu i le taimi lenei latou te le i aloaia ia le Malo tele o Saina i tulaga faale-va o Malo, le People's Republic of China, ae o lo o i ai lona va fealoaloai faamalo ma le motu o Taiwan. Sa faaalia foi e Professor Howes e mautinoa e laitiiti se avanoa e mafai ai e le Malo o Ausetalia ona faia ni maliega i le va ma isi atunuu o lo o feagai ma mafatiaga ona o suiga o le tau e pei o le la feagaiga lea ua faamautuina nei i le va ma le Malo o Tuvalu. Peitai, o isi atumotu e pei o Nauru ma Kiribati e le i leva atu nei talu ona sui le laua lagolago na i ai i le motu o Taiwan, a o lea ua laua opogi ma ua faifaimea faatasi nei ma le Malo tele o Saina. Ia, ua faamatalaina lea tulaga atonu o se tulaga faamata e avea ma faafitauli i se taimi o lumanai nei. Ia, ae usi pea lau faafofoga. O le isi vaega o le tatou tala, o lea ua oo atu nei i le 10 le aofai o tagata ua maliliu ona o faalavelave ma tetee o lo o tulai mai pea i totonu o atumotu o Niu Kaletonia. O le aso Lulu lea na lipotia mai ai le maliu ai o lona 10 o tagata talu ia ni faalavelave pei ona silafia na amata mai i le aso 13 o Me i totonu o ia atumotu o le Pasefika. Na faailoa i se lipoti a le Faalapotopotoga Faasalalau le AFP, o le tagata lea na maliu i lenei vaiaso na aafia i se tauaiga fana i le va o tagata tetee i le nuu o St Louis ma leoleo mai Falani. Na aliali mai foi nisi vevesi i le alavanuu i le aso Lua ina ua taunuu atu i ai leoleo o le puipuiga a le Malo o Falani. O le tagata lea ua maliu na faaalia e faapea o ia o se tasi o le auaiga o le Taitaifono o le Fono Faatonu a lea aai o St Louis, e suafa ia Rock Wamytan. O ia o se tasi o taitai o le vaega, ia po o le pati foi lenei o lo o finau malosi mo le fia maua o se Malo Tumaoti o New Caledonia, le Union Calédonienne. O se faasalalauga a Wamytan sa faia i le TV i le po le Aso Sa na tea nei, sa ia taua ai lona faanoanoa tele ona o mea ia ua tutupu ma aliali mai i lona nuu o St Louis. Sa aveesea mai ai e leoleo ia ni tamaitai sa se toalua e faamautu ai i le St Louis Marist Mission ona ua faamata'u e tagata faaaupegaina ma poloaiina ina ia o ese mai ma lea nofoaga. Sa lipotia mai foi le tele o ni taavale na avea faamalosi e tagata tetee i lea vaega o Niu Kaletonia i lenei vaiaso. Po foi o le Aso Lua na faapea ona tupu ai se isi faalavelave ina ua susunu e ni tagata tetee ia se vaa laupasese e faaaogaina e le toatele o tagata e malaga ane ai i le laumua o Noumea. E le gata i lea, sa faaalia mai e faapea e le o mapu ia le tulai mai pea o faalavelave ma tetee e faasaga i pulega a le Malo Falani i totonu o Noumea, ae faapea ai ma isi nuu o le atumotu lenei po o le atunuu o New Caledonia. O le Aso Sa na tea nei, sa faatinoina ai le vaega e lua o faiga palota a le Malo tele o Falani. Ma o le taunuuga e pei ona faailoa mai, na maua ai e ni pati sosoo faatasi e mafuli atu i le itu agavale lo latou talitonuga faaupufai o Malo, le aofaiga aupito maualuga o nofoa i totonu o le Palemene o le atunuu. O le mafutaga soofaatasi lenei faaigoaina o le New Popular Front, o le NFP, o lo o aofia ai i totonu ia pati e pei o le France Unbowed, o le pati a le Socialists, ma le isi pati e igoa o le Ecologists. O le tuufaatasiga o palota ua mautinoa ai le manumalo o le New Popular Front lenei i nofoa e 182 o le Palemene o Falani. O lea tulaga ua faapea ona taofia ai ia le pati lea e mamao i le itu taumatau o latou talitonuga faaupufai o Malo, e faaigoaina o le National Rally Party, lea e taitaia e Marine Le Pen, mai le ono tulai mai i le taitaiga o le Malo o lenei atunuu tele o Europa. Ae peitai, o le aofaiga lenei e 182 o nofoa, e ui ina o le aofaiga aupito maualuga lea o nofoa ua maua e se pati se tasi i lenei palota, ae e le i taitai o latou ausia ai le aofaiga e 289 o nofoa, ia pe o le fuainumela fulisia lea e mafai ona tulai mai ai i le taitaiga o le faigamalo. Ua manino mai ai foi le leai lea o se itu po o se pati se tasi na latou maua le fuainumera fulisia e faigofie ai ona tulai mai e taitai le isi faigamalo a Falani. Ua mautinoa ai foi e ui ina tele le lagolagoina o pati a le itu tauagavale i le vaega faaiu o le palota a Falani, ae o le mea moni lava, ua sili atu nei ona tele le mau faaletonu, ia ma ua i ai se tulaga maaleale ia mataupu faaupufai o Malo i lenei foi atunuu tele o le lalolagi. E pe o a ni faiga paaga o le a tulai mai i se faigamalo soofaatasi o le a taitaia se faigamalo fou o le atunuu, e mautinoa lava o le a feagai ma faafitauli ma tulaga le mautonu i nai tausaga o lumanai nei. E pei ona silafia le mamalu o lau faafofoga, o le palota lenei e Falani ua vave ona faia a o le i oo i le taimi e tatau ona faatinoina ai. Na valaauina e le alii Pelesitene ia Emmanuel Macron i lona manatu o le a tatau ona faamanino lelei ai le taotoga o mea tau i upufai o le atunuu. O le vaega muamua o ia faiga palota na tulai mai ai i le tulaga tolu ia le pati a le alii Pelesitene o Macron le faaigoaina o le Ensemble Alliance. Ae sa feoloolo la lo latou taumafai i le vaega e lua o le palota i le Aso Sa talu ai na maua ai o latou nofoa e 163. Ae o le pati a Marine Le Pen, le National Rally, e ui ina sa tulai mai i se tulaga lelei na numera muamua i latou i le vaega muamua o le palota, ae oo mai i le vaega e lua i le Aso Sa ua mavae, e na o le 143 le aofai o latou nofoa na maua. O le tulaga lelei sa i ai lenei pati i le vaega muamua o le faiga palota a Falani, na tulai mai ai se popolega tele o le atunuu i le ono tulai mai lea o se faigamalo muamua e mamao i le itu taumatau o latou manatu ma lagona faaupufai o Malo. Ae o le taunuuga e pei ona manino mai nei, ua atagia ai ia le manao o tagata palota o Falani ina ia taofia pea le itu taumatau mai le oo atu i le taitaiga o le Malo o le atunuu, e tusa lava pe tulai mai le tulaga lea ua i ai nei, o le leai lea o se pati se tasi e i ai le fuainumera fulisia i le aofaiga o nofoa o le Palemene na latou maua i le palota. I se saunoaga na faia i le Stalingrad Square i le Aso Gafua, sa faaalia ai e le taitai o le pati a le France Unbowed, o le alii e igoa ia Jean-Luc Melenchon, e faapea o le taunuuga o le palota o se tulaga ua matua faafiafiaina ai tagata palota o le atunuu. Sa ia taua ai o lea ua manino mai le finagalo o le au palota e le mananao latou i se faigamalo e taitaia le vaega faaupufai a le National Rally a Marine Le Pen, lea e mamao i le itu taumatau o latou manatu ma lagona i mataupu faaupufai o Malo. Ae o se faaaliga a le alii Palemia o Falani o Gabriel Attal, na ia faailoa ai faalauaitele lona faamoemoe e faamavae mai lona tofiga. O lenei alii e toatele sa manatu o ia lea e ono tulai mai e sui tulaga iā Macron i le taitaiga o le latou pati i le lumanai. Ae o lana fuafuaga e faamavae mai i le tofi Palemia Ua masalomia ai lona lē fiafia i le alii Pelesitene ma lana faaiuga ua vave faia ai ia le palota lenei ma faataape le Palemene o le atunuu a o le i oo i le taimi e tatau ai. I le isi itu i le aai o Pale, na faapea foi ona faaalia ai e le taitai o le patia le National Rally o le alii talavou e igoa ia Jordan Bardella, 28 tausaga o le soifua. E faapea, o le tulaga lea ua oo nei i ai Falani, e foliga o se atunuu ua tuulafoaiina ma ua le mautonu. O Bardella, na filifilia faapitoa e le faauluuluga o le pati lenei a le National Rally e fai ma taitai, ina ia tau faaitiitia ai faitioga e faasaga i le latou pati ona o faiga faavae faailoga tagata ma faailoga lanu, ma e o le taunuuga o lenei palota ua atagia ai le latalata atu o le National Rally i se tulaga e ono oo ai i le pulega ma le taitaiga o le faigamalo a le atunuu nai lo se isi lava taimi i aso ua mavae. Na mamafa foi faitioga na faia e le alii o Bardella agai i le mafutaga soofaatasi, le National Popular Front, lea e aupito tele le aofai o latou nofoa ua manumalo ai i totonu o le Palemene. Ae i se faasalalauga aloaia mai le Ofisa o le Pelesitene iā Emmanuel Macron, na taua ai, o lo o talia e le Pelesitene le faitauga aloaia o palota uma a itumalo palota e 577 o le atunuu, a o le i see atu le Pelesitene i le faia o faaiuga moomia e tusa ai o le Tulafono. O tulaga e masani ai pe a uma se palota tele a Falani, e filifilia e le Pelesitene ia se Palemia mai le pati sa aupito tele o latou nofoa e maua. O le tulaga e masani ai, o se tasi mai le pati a le Pelesitene. Ae pei ona taua, o le taunuuga o le faiga palota i le Aso Sa, lea ua aupito i tele ai nofoa na maua e le NFP. O lona uiga, ua feagai nei le alii Pelesitene ma tulaga e aafia ai le tatau ona ia tofia o se faipule mai pati a le itu agavale o le Palemene e avea ma Palemia fou o Falani. I lana saunoaga i se faatasiga ma le au palota sa lagolagoina o ia, na faaalia ai e Melenchon e tatau i le alii Pelesitene ona tofia le patia le NFP latou te taitaia le faigamalo fou a le atunuu. Peitai la e tapena le tatou polokalame lenei e le i manino mai mai ia po o le a tonu le pati i totonu o le mafutaga soofaatasi lenei a le NFP o le a tofia mai ai e le alii Pelesitene se Palemia fou. Ae o fuainumera ia ua mautinoa, e 74 nofoa na malo ai le pati a le France Unbowed, ae e 59 ia nofoa na maua e le pati a le Socialist. O lona uiga, o le France Unbowed e aupito tele o latou nofoa. Peitai la, ua tele taimi ua faaalia ai e Emmanuel Macron ma lana pati o le a le mafai ona o latou galulue faatasi ma le alii lenei o Melenchon i totonu o le faigamalo soofaatasi po o se faigamalo soofaatasi e ono faatuina a Falani. O le mafutaga soofaatasi lenei a le NFP na faatoa faavaeina lata mai nei ina ua faailoa mai le poloaiga a le alii Pelesitene o Macron o le a vave ona faia le palota tele a Falani ina ua faiaina lana pati i le National Rally i faiga palota mo sui o le Palemene o Europa i le masina na tuanai atu nei. Ia, ae se i vavae foi foi lau faafofoga tapuai mai ona toe faaauau atu ai lea o le tatou polokalame. Thank you. toe soosooina atu la o le tatou tala, o lea ua maua le Pelesitene fou o le Malo tele o Iran e pei ona taua i le tatou polokalame i le vaiaso ua mavae. E toalua ia sui sa tauvā ai i le vaega e lua o le faiga palota a lea atunuu i le Aso Toonai talu ai e tusa o le tofi Pelesitene. Ma o le taunuuga e pei ona faailoa mai, na mamao le manumalo o le alii lea ua avea nei ma Pelesitene e suafa ia Masoud Pezeshkian, na ia maua le 53% o le aofaiga atoa o palota na faia. O alii e toalua na tauvā mo lenei tofiga o le tagata igoa ia Saeed Jalili ma Masoud Pezeshkian. O le Pelesitene fou ua tulai mai nei o le atunuu, o se fomai faapitoa i le gasegase o le fatu. Ua 69 tausaga o le soifua, ma e na o le pau foi lea o le sui tauvā mai le aofaiga e toafa o i latou ia na taumafai mo le tofi Pelesitene sa ia tautino i ana faiga faatosina e tatau ona tau faamāmā ia Tulafono faa-Isalama e aafia ai le aiatatau o tinā ma tamaitai o le atunuu, ma ia taumafai e toe taulalaga mai sootaga o Iran ma atunuu po o Malo i sisifo o le lalolagi. O le tausaga e 2021 i lana taumafaiga muamua e fia tauvā ai i le palota o le tofi Pelesitene o Iran, na faasa ai e le pulega ma le faigamalo a Iran o ia i lea taimi ina ia aua ne i tauvā i le palota e pei ona i ai. Peitai la, o lenei tausaga, o lea ua manino mai le faatagaina o ia e taitai ma i latou e taiulu i le faigamalo a Iran e tauvā mo le tofi Pelesitene. Ma e ua atagia ai le manatu o le pulega o ia o se sui ua talafeagai ma agavaa mo le tofi, ma e o se filifiliga lelei pe afai e manuia ma tulai mai o ia i le palota e pei ona maea nei. Na matauina foi le toatele o tagata palota sa lolofi atu e auai ma palota i lenei faiga palota. O se tulaga ua atagia ai le faapopoleina o le toatele o tagata o Iran i manatu ma faiga faavae e mafuli i le faamamafaina o Tulafono faale-lotu Isalama a le alii lea sa tauvā i le tofi o Saeed Jalili. Ua mafua ona toe sailia se Pelesitene fou o lenei atunuu ona o le alii Pelesitene sa i ai talu ai o Ibrahim Raisi na maliu faafuasei i le masina o Me i le faalavelave lea na pau ai se vaalele helicopter na malaga ai. O le tofi Pelesitene o le Malo o Iran, o le tulaga tofi lona lua lea i le faasologa aloaia o tulaga tofi o lenei Malo. E pito atu le Pelesitene i lo latou taitai faalelotu lea e taua o le Supreme Leader. O le taimi nei o lo o umia lea tofiga e le alii igoa ia Ali Khamenei. O le tofi Pelesitene lava ia e feagai tonu ma faiga faavae tau i le tamaoaiga o le atunuu ma le Malo. O ia foi na te tofia sui sinia e galulue i le faiga o faaiuga i totonu o le faigamalo. Peitai, e mafai e le taitai faalelotu atoa ai ma le Palemene ona poloka ia ni fuafuaga ma ni faaiuga fai a le Pelesitene ma faaitiitia ai ona malosiaga i mataupu tau i le puipuiga atoa ma le military. I se saunoaga la mai le alii Pelesitene fou ia Masoud Pezeshkian ina ua maua le taunuuga o le palota i le Aso Toonai, na ia taua ai o le a taumafai o ia e galulue faatasi ma vaega uma o le Palemene o Iran, aemaise o le itu o lo o malosi lo latou talitonuga i Tulafono faa-Isalama. O se tulaga e le maalofia ina ia foia ai le ono le amanaia o ia ma ni ana faaiuga fai, talu ai ona o le faaiuga mulimuli lava o mataupu uma a le atunuu ma le Malo e pau lea i le Supreme Leader po o le taitai faalelotu ia Ali Khamenei. Ua uma foi ona faailoa mai faalauaitele e le Pelesitene fou o Iran e le o i ai sona faamoemoe e suia ia le faiga faavae ua leva ona i ai a Iran latou te lē aloa'iaina ai le Mālō o Isaraelu. O se tasi lava lenei o poutū o faiga faavae a le Mālō Iran talu mai le tausaga e 1979. Ae sa ia faamamafaina o le a taumafai malosi le Mālō Iran ina ia faavaeina lona va fealoa'i lelei ma vavalalata ma isi atunuu o le lalolagi seia paganā ai Isaraelu. O le ali'i lenei o Masoud Pezeshkian na maliliu ia lona faletua ma lona atalii i se faalavelave tau taavale a o avea o ia ma pule o se tasi o falemai i lona atunuu i le tausaga e 1994. Ia ma e le i toe faia ai lava sona aiga e oo mai i le taimi nei. Ia, pei o le tulaga lena ma le ata o i ai foi lenei atunuu tele, ia ma lo latou foi faiga palota. Ae o le tatou polokalame lena, Murray, ua mafai ona tuufaatasia ma faamaopoopoina mai Apia i lenei foi itulā. Ia faamoemoe, ia o le a toe maua foi se isi faaopoopoga i lena vaiaso muamua i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi. Faafetai mo le matou avanoa. Ia, faafetai atu i lau Afioga Lauano, faafetai mo le polokalame matagofie lenei a taeao. Faamanuia tele le Atua i lau susuga. Ia faapea foi le faletua o mau ai pea le tatou atunuu i lenei taimi o le tausaga. Ia, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ia manuteleina fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai. Ia, faapena ia. Ia, malo faafetai o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei, fitaituga ai le afioga ia Lauano Atilawa, ia, mai Samoa i lenei taeao, ia, toe maua le isi faaopoopoga o lena polokalame i le vaiaso fou, ia, pe a molimoli atu e le Atua lo outou soifua ma so matou nei ola, ia, le soifua foi o le afioga ia Lauano, ia, o lo o mafuta mai i Samoa ma tautaia mai le polokalame lenei. Ia, o le a tatou see atu i faafiafiaga nei, ta le itula e 12 auina atu le faaopoopoga o tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa. Faafiafiaga, ia, mai ia Su'a Felice Mikaele, ia, o Faafiafiaga Samoa. Shiva mai, Shiva mai. 3 minute totoe nei o le tali o le itula e 12, tali itula e 12 le faaopoopoga o lona tolu o tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou i lenei foi a vaega o le aso. Manatua le tatou tautua lava, tau lava i le itula e 5 i le afiafi nei. Junior Vailua, ia ma le faafiafiaga lea ua faaigoaina Sa Lili i lenei taimi o le taeao. Talofa lava o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellingtone mo lenei vaega o le aoauli. Ua faalauiloa e le Minisita o Felauaiga Simeon Brown fuafuaga e faaitiitia ai tupe faaalu i galuega a le aufaiauala e aofia ai se faiga fou e faavae mai i tulaga lamatia mo tagata faigaluega ma le faatonuina o lipoti o tupe faaalu. O se iloiloga a le Ofisa o Felauaiga a Niu Sila na faailoa ai e 800 nofoaga po o auala na fai ai galuega i luga o le State Highway ia Fepuari e le i moomia e galuega o auala e 145 ni aufaigaluega faasino ala. I le lumanai, o le a manaomia e le NZTA ma pulega uma e pulea auala ona lipoti atu i kuata taitasi i le Pulega le Tumau o Taavale Afi, ma o le lipoti muamua e tatau ona faia ia Oketopa. O sui tutoatasi o le a filifilia e le Malo ma taulai le vaai i tupe faaalu mo le faaleleia o auala. O lo o iloiloina e le Malo Tulafono e faatatau i le saogalemu ma le soifua maloloina o le aufai auala le tumau lea e faasino ala mo se taimi le tumau. O lo o lagolagoina malosi e Sir Ashley Bloomfield isi faitofa o le soifua maloloina o lo o luiina le Malo i le toe soloia o le Tulafono na faia e le Labour e faaitiitia ai le ulaula tapaa i Niu Sila. I imeli na faalauiloa e le Te Whatu Ora, na faailoa ai le toatele o tagata maualuluga ma le aufaitofa o le soifua maloloina i totonu o le Malo na popole i lea faaiuga na faia e le Faigamalo Soofaatasi. ʻO Doctor Nick Champlain, o le Faatonu Sili mo le Soifua Maloloina Lautele a Niu Sila, ma e na o le Pule Sili o le Matagaluega Margie Upper e tuuina i ai ana lipoti. Na faaalia e Bloomfield, e faigata i le aufaitofa o le soifua maloloina o lo o i le Malo ona faia ni faaiuga e lē ogatasi ma manaoga ma polisi ua faataatia mai e le faigamalo. O lo o talosagaina e le Food Bank i Glen Innes i Aukilani se fesoasoani e toe faatumu ai kapoti o taumafa ina ua gaoia le tele o taumafa. Ua 20 tausaga o faatautaia lea auaunaga, ma e le o se taimi muamua lea ua gaoia ai oloa ma taumafa, pei ona faaalia e le Pule Sili Ian Furlong. O le faamoemoe o le auaunaga, o le fesoasoani lea i tagata o le aai o lo o feagai ma luitau i vaega tau tupe. E foai fua mai e tagata lima foai ma faalapotopotoga le tele o oloa ma taumafa, ma teuina i le food bank, auā i latou e sulufai atu mo se fesoasoani. E tusa ma le 30 pusa meaai e tufa ai le auaunaga i le vaiaso e tasi, e fesoasoani ai mo e mafatia. Na faaleagaina le fale ma ave pusa meaai i le pō anapō. Ua faamalōlō le tumau se tagata faigaluega a le Mobile Planet i Sylvia Park i Aukilani ina ua lipotia le taumafai e tuuina i lana telefoni ni ata mai se telefoni a se tamaitai. O le alii e faigaluega e lipea telefoni. I lipoti, na ave e le tamaitai lana telefoni i le fale telefoni e lipea le mea pueata, peitai, ina ua toe faafoi ane le telefoni, na fiti ane se faailoilo e faapea e le i manuia le aveeseina o ni ata. O le ata na pueina ma lafo e le tamaitai i lana uōtama i ni tausaga ua mavae. Ina ua fesiligia e le tamaitai le pule sili o le fale fai telefoni i lea mataupu, na tali ane, na faafuasei ona oso ane le ata a o taumafai le alii e toe faaleleia le mea pueata. Na tuuina atu se faasea a lea tamaitai i le auaunaga e fesoasoani i tagata faatau ma ua faamalōlō le tumau lea alii. O le taeao analeila na taitaia ai e le Palemia Christopher Luxon le fonotaga lona tolu o le IP4 i le va o Niu Sila, Ausetalia, Korea ma Iapani. I le fonotaga a le NATO i Washington DC, sa auai foi le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, ma sa latou talanoaina le taua o lo o tupu pea i Ukraine. Na feiloai atu Luxon i le Peresetene o Amerika, Joe Biden, a o talanoa i mataupu e faatatau i atunuu e 40 ma o latou tamaoaiga e i totonu o le Indo-Pacific. Sa tausalaina e vaega o Taitai Korea i Mātū ona o lo latou lagolagoina o osofaiga a Lusia. Talu ai nei na asiasi atu ai Putin i Korea i Mātū ma o lo o alu atu ai le sapalai o meatau mo Lusia. Ua toe faafaigaluegaina se tamaitai faigaluega a le Kmart mo le taimi nei ina ua uma ona faamalōlō i lona taumafai e taofia se feeseeseaiga i le va o ni tagata faatau ma sikulati. Na faamalōlō Michelle Nath mai i lana galuega i le Kmart i Palmerston ia Me. O se feeseeseaiga na tulai mai i le aso 23 o Aperila ina ua toe fo'i atu Michelle mai lana malōloga ae vaaia ni tagata faatau o takiki ma faaoolima i ni leoleo faleoloa se toalua, ma sa taumafai Michelle e fofō le faafitauli. Peitai, na ia soli ai faiga faavae ma polisi mo tagata faigaluega e aofia ai le 5Ds, le tausi o le mamao ma tagata faatau pe a tulai mai se feeseeseaiga ma ia 3 mita le mamao, fuafua e alu i fafo, aua le taumafai e taofi ni feeseeseaiga ma tuu tagata e o pe a tulai mai ni faafitauli mo le saogalemu. O lo o i ai foi le Tulafono a le kamupani e faamuamua ai le saogalemu ma le soifua maloloina o lana aufaigaluega. Sa iloilo e le Pulega o Tagata Faigaluega le mataupu ma maua ai e le i fesiligia e le Kmart le tamaitai mo sana faamatalaga e faamatala ai lana gaioiga na fai. Na maua i mea poeata o le feeseeseaiga na tulai mai i fafo ane o le Kmart. E le i toe mananao le kamupani e faafaigaluega Michelle e tusa ai ma lipoti. Na faalauiloa mai e le TV Tasi i le po anapō, ua fautuaina e se vaega faufautua tutoatasi Minisita e lē toe faatautaia e le Kiwi Rail vaa i Cook Strait. O lea faalapotopotoga na faatuina i le amataga o le tausaga ina ua teena e le Malo le tauofoga a le Kiwi Rail mo se isi vaegatupe lea na mafua ai ona faataatia ese le poloketi na silia i le 400 miliona tala tupe a le au totogi lafoga na faaalu ai. Faaalia e le failautusi a le Maritime Union, Carl Finlay, na manao lava e faaauau pea e le Kiwi Rail le faafoega o vaa. O le soloia ai o le faasaina o suesuega i suauu ma kesi o le a iu ai i le faavevelaina atili o le paneta i le tusa ma le 51 miliona tone o lo o pamuina i totonu o le siosiomaga e oo atu i le 2050 e tusa ai ma suesuega a le Malo. O le aafiaga moni e ono faaitiitia pe a faateteleina kasa oona. O lona uiga, e mafai ona faaitiitia le koale i le atunuu. Na faasalalau e le Matagaluega o Pisinisi Faafotuga o Maemae Fou ma Galuega, le MBIE, aafiaga o le tau pe a toe tatalaina atu ogasami o Niu Sila mo le sailia o ni suauu ma kasa fou e faasao i le aso lava lea na faalauiloa ai e le Malo ana fuafuaga e lima e uiga i suiga o le tau. O le malamalama i auiliiliga o taiala na faasalalau faalauaitele e saienitisi faapea foi ma vaega o le siosiomaga peitai ua folafola i le Malo faamatalaga atoatoa i se fuafuaga e le o toe mamao o le maualuga o le sapalai o le kesi e ono faamalosia ai tagata e faaaoga taavale eletise, faaeletise le tele o meafaigaluega pei ona faaalia i lipoti a le MB. E le i faamauina e le Ofisa le tele o kasa oona e mafai ona faasaoina mai i ia faiga. Ua faalauiloa e le Malo se Komiti Faufautua fou e nafa ma mataupu tau i soligatulafono tau pisinisi ma ua uma ona latou filifilia le Peresetene ma le Taitaifono ia Sunny Kaushal e taitaia le kulupu e nafa ma le puipuiga ma le foia o solitulafono i faleoloa. O le Komiti o Minisita Faufautua fou o le a galulue faatasi ma le aufaipisinisi e aafia i osofaiga o tagata faigaluega, tagata e i ai tomai faapitoa i mataupu tau pisinisi, ma faia ni polisi po o faiga faavae e tuuina atu i le Malo. Na faaalia e nisi e ana faleoloa laiti po o dairies, sa tatau i le Malo ona talanoa muamua i tagata lautele faapea le aufaipisinisi, ae le i faatuina ia komiti faufautua, ona e le na o le aufaipisinisi o lo o aafia i osofaiga ma gaoiga. Ua manao le Faatonu o Vaega e faatautaia Faamasinoga o Soligatulafono i Fiti ina ia faia e le Malo o Niu Sila ni tulaga e faalauiloa ai se faaletonu ma le matuia o mea o faia e le Malo o Fiti ia te ia. ʻO Christopher Pride, o se sitiseni Niu Sila, sa ia umia le tofiga o le Faatonu o Vaega e faatautaia Faamasinoga o Soligatulafono i Fiti mai le 2011 seia oo ina faamalōlō lē tumau ia Aperila o le 2023. Sa ia maua pea faamanuiaga masani a o faia se suesuega ma se faaiuga pe tatau ona taloina e le Peresetene Ratu William Katonivere se faamasinoga. ʻO Pride na faamalōlō lē tumau e Katonivere i luga o le fautuaga mai le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ona o tuuaiga i ana amioga lē pulea. I se tusi e 5 itulau na auina atu i le Minisita o Vai Fafo Vavasa Manaia Winston Peters, na faamaonia foi e le Leitio Niu Sila, na taua ai e Pride o gaioiga na faia ia te ia e tatau ona avea ma lapataiga i isi tagata Niu Sila atonu o lo o mafaufau e tauaveina ni tofiga i Fiti. Na saunoa Pride, e ui o lenei mataupu i le va o ia ma le Malo, ae o le gaioiga a le Malo o Fiti e faamuta ai lona totogi i le 4 tausaga o lana konikarate 7 tausaga e lē talafeagai. O le a lē mafai ai ona ia tetee atu i moniaga faasaga ia te ia ma ua 15 masina e le i maua lava se iuga ma se aso e faia ai se iloiloga. O le taimi muamua lea ua faasoa ai Pride e uiga i le faamalōlō lē tumau ai o ia mai i ona tofiga. I le aso 9 o Iulai, sa tusi atu ai i le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ma fesili po o afea e tatau ona faamoemoe e maua ai lona alauni mo totogi e tatau ona totogi mai ia Aperila o le 2024. Ona o tuutuuga uma e i lalo o le konekarate, peitai, o le aso lava lea na ia maua ai se tusi e faailoa atu ai le faamuta ona maua o lona totogi. Ua faatuputeleina le numera o talavou ma tamaiti aoga e ulaina le vape i totonu o aoga. O nisi o tamaiti laiti ua faaalia le fefefe i tamaiti aoga matutua e ulaina le vape. O nisi o aoga ua faapipiina masini pueata ma sensors i totonu o faleui, o se metotia e maua ai tamaiti o ulaula faapea le saogalemu mai i nisi o sauaga ma isi tamaiti aoga. Faaalia e James o le pule aoga o le aoga maualuga i Invercargill le toatele o tamaiti aoga e faaaogaina le vape, aemaise i talavou laiti. Sa amata ona o faiaoga e leoina faleui ma faapipii ai masini faailo aso ma masini pueata. O isi aoga o lo o tetee i le faapipiina o masini pueata ona o le ono faalauaitele ai o faamatalaga patino aemaise le liki atu ai tua o ata o fanau aoga i nisi upega tafailagi. I taaloga, O le tea o le 7 i le afiafi a taeao, e toe taaalo ai le au malosi a Egelani ma le Olopeleki mo la latou taaloga lona lua. E na o le tasi le fesuiaʻiga ua faia e le faiaoga i le au na taaalo i le vaiaso talu ai. Ua sui tulaga ai Finlay Christie i le alii o TJ Perenara ina ua faamanualia i le taaloga lea na faia i le faaiuga o le vaiaso. Na faalauiloa mai e le faiaoga o le Olopeleki Scott Robertson lana au mo le taaloga taeao. O le au ua i ai Ethan de Groot numera 1, Codie Taylor numera 2, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapiteni, 5 Patrick Tuipulotu, 6 Samipeni Finau, 7 Dalton Papali'i, 8 Ardie Savea o le isi sui kapiteni, 9 Finlay Christie, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a numera 11, Jordie Barrett 12 o le isi sui kapiteni, 13 Rieko Ioane, Sevu Reece 14, Stephen Perofita 15. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ugafasi, Fletcher Newell, Tupou Vaa'i, Luke Jacobson, Cortez Ratima, Anton Lienert-Brown ma Beauden Barrett. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Faamalo le onosai lo tatou atunuu ina ua tau foi i le faaiuga o le vaiaso i tiute feau ma galuega o lo o feagai ai. Alo maia o le faaopoopoga o tala fou mai Samoa. A o i ai le manuao o le vaega aua Ausetalia i Samoa, na o latou faaaogaina ai le avanoa lenei na asiasi mai ai mo tapenaga o le fonotaga tele ia Oketopa e galulue fesoasoani atu ai i nisi o poloketi o lo o galulue ai Samoa ma Ausetalia e ala i le vaega o le siosiomaga i totoga laau, e na faaaogaina foi luga o lenei vaatau e faatino ai nisi o koleniga le ausiisia Samoa i tapenaga mo le agai atu i le Olimipeka. Na o latou asia foi i le vaiaso lenei le nofoaga o tamā ma tinā matutua i le Mapuifagalele ma ni aoaoga mo le Matagaluega o Leoleo, le tapena ia puipuia le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega le masina o Oketopa. E faafiafia foi le latou faili i tuamaota i le eleele fou le Friendship Park e tatala ai le avanoa mo so o se tasi e maimoaina. Ma o se vaaiga mataina i le vaiaso lenei i le savali masani a malu o le Malo e agai i lumamaota o le Malo i le sisina ae o le tagavai taeao uma, na fefiloi ai le toniga paepae a le auvaa Ausetalia ma le toniga lanumoana a malu o le Malo a Samoa e le gata i le ausavavali ae na faapea foi i le faailipua malu o le Malo. Na faatasi atu i ai le silia i le 20 o fitafita le Malo Ausetalia. Ma o se vaaiga matagofie le mamalu o le atunuu sa i ai lea taeao e faiga paaga mafanafana ma felatai a le Malo Ausetalia ma le Malo Samoa tauala mai i le Matagaluega o Leoleo. O lo o i Samoa nisi o sui usufono o le Malo Ghana ma Nigeria e asia nofoaga o le a faamautu ai i latou mo le fono, mai i le taimi e tasi ua au faatasi ai ina ia lilifa fesoasoani mo le Malo Samoa i le fausia lea o atinae mo tagata lautele. Na molimau sui o lea Malo i Samoa, o se atunuu e laumata fiafia ona tagata ma e lanu lauava le tele o lona siosiomaga. Na o latou asia foi nofoaga o le a faamautu ai o latou taitai ma nisi o taitai o le Malo e faapena foi le tupu o Peretania, le Sinalei Resort i Siumu, faapena foi ma le Sheraton i Mulifanua. Ma na o latou molimauina le tulaga o le saogalemu o le puipuiga mo lo latou taitai ma le aumalaga pe a agai mai lea fonotaga i Samoa. Ua fofogaina le afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga ia Vui Clarence Nelson le iuga o se tasi o mataupu nei e taulimaina na tulai mai i le tausaga e 2021. Na faatamala ai se alii avepasi ina ua faasuaava ma lavea ai se tinā o lo o maitaga ma maliliu ai lava ma lana pepe. I le tolaulauga a le itu a leoleo na faaalia ai, o le tinā lea sa faatali lana taavale e agai i le fale ina ua maea le bingo sa i ai, ae na lavea ai le pasi ma avane i le falemai ma e le i toe feiloai atu ai i lona aiga. O le faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu lenei tama ave pase ina ua faamaonia lana solitulafono. O lo o teena le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, tusitusiga ma faasalalauga a le au tusitala ma nisi o tuuina i luga o upega tafailagi, ni faaletonu i le siosiomaga o totonu o le maota gasegase i Ulumotootua, e faapea ua faaletonu ma faaleagaina, ma ua avea ma vaega e lapelapea ai le auaunaga lautele mo le mamalu o le atunuu e taofia i gasegase ma le paia o le atunuu e autovaa atu mo togafitiga faafomai. I le faatalanoaga a le Afioga i le Minisita ma le Savali. E le o se galuega faigofie ma e molimau atu tele le suiga ua te i foi le matagaluega ia le asiasiga ina ua savalia le falemai atoa. E i ai le isi mau faapea, faapea e aumai mea nei o mau mai newspaper ma nisi foi o social media, ai le falemai ua le toe aoga. Ae na matua matautia le vaaiga i le asiasiga lea, i le tele o ni suiga sa vaaia i le matagofie o tapenaga a le Matagaluega. Sa galulue gugu lava i tua o le ata, aemaise, ia, aua o le tele lava o taimi e aumai faitioga i pepa, ou te fesootai ma ou ma ou talanoa i lau CEO aemaise le Pulega. E i ai nisi o taimi matou talanoa i tulaga e pei ona i ai le galueaiina, aemaise ia le toe faafoi o nisi o vaega o le falemai i ni vaaiga lelei. Saunoa foi le Afioga i le Minisita, e 52 le aofa'i o ea fou ia ua uma ona faaopoopo i totonu o vaega na moomia e le falemai Motootua. Faapena foi i totonu o potu e taofia ai gasegase, o lo o faasolo galuega o le toe faaleleia, atoa ai ma nisi o vaega lea ua toe sosoo ma faafou e pei ona faamauina i ripoti. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Samoa mai Niu Sila. Auckland, Samoa mai Niu Sila. Faafeaga ma le susuga Vaipapa Junior Maota, ia o le pese, o le pese, o le 5 stars, ia po o le 75, ia lea ua toe usuina le susuga ia Vaipapa Junior Maota. Ina ua 24 minute o tea nei le itula e 12, faafiafiaga musika o le auli, ia auala foi le feagai o le atunuu i malologa foi, aemaise lau galulue, ia i taumafataga foi ma nai faamalositino e ala i taligasua, ia ona toe faaauau ai foi lea o galuega i le itula e 1, aemaise lava le vaega lea sa sifiao, lea na amata mai le 7, ia pei la o le vaega lena lea e malolo mai le taimi nei aua foi nai faamalo nai vaiaiga foi o le auli, ia ona toe amata ai foi lea o galuega i le 1 i le itula e 1 i le auli nei ia i matou i nei i Niu Sila. Ia i le paia maualuga o le tatou atunuu ma le au faafofoga, toe faafeiloai atu ma toe faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, ia i lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua faaauau pea a lau alaleo i le siifofoga le laumua i le 106.1 Famo, ia e faapea foi i luga o tatou upega tafailagi, ia e pei ona i ai le tatou Facebook ma le tatou YouTube, ia ma le tatou app le Samoa Capital Radio App, faafeiloai atu ai ia i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Fela foi i se vaega lalolagi o lo o e mafuta mai lenei taimi o le aso, ia o lea ua matou i ai i le aso Faraile lenei, le aso 12 o le masina o Iulai 2024 i lona aso Faraile lenei. Ia o le tele foi o galuega a lenei atunuu o Niu Sila, o le aso e faamaeaina ai galuega o lenei vaiaso. Ia, a o tatou foi i nisi o atunuu pei o le Aso Tofi foi i Amerika, ia malo lava le galulue. Ia, nai matua matutua i tonu aiga, fai foi taligasua ma alo i taumafataga o le auli. Ia, e faapea foi ia nai matua matutua i tonu maota o tagata matutua ma maota gasegase, e le mafai, le mafai, le mafai lava ona faagaloina outou e ala i le tautua a le sifoga laumua i le aso ma le aso. Malo le tatalo, malo le tapuai, faaauau ai foi ia tuuaga aoga nai fanau ia i le vaiaso muamua lenei. Ia matua i latou foi o, o lo o gafa ma nai fanau i lenei taimi, ia malo lava le onosai. Ia o tamaiti lava ia e foi lele tamomoe atu i i, tamomoe ane i i, ia ato atu le ipu i i, ato ane le sipuni i i se i tulou. Ia o tatou a matua e tatau lava ona lava le tatou onosai. O le mea lea, ua leva na foi lele na naunau isi matua ua tuai ona toe ae aoga. Ia, onosai. Ia, e toe pau foi a toe o le vaiaso fou foi, ia ona toe ae foi lea o aoga a nai fanau. Ia, a o lenei foi ua sui mai foi aua le nofoa faauiina o le tatou tautua. Ia, o lenei foi aso se i paia le itula e 5 i le afiafi a nanei, ina ua malolo atu foi ma maea atu le tautua a si ou uso ia Murray Faivalu, o le sa outou mafuta mai le taeao na leila, ia aua foi le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu mai lava i le itula e 7 le taeao na leila i le malulu o nei Wellingtone seia paia mai lenei foi taimi o le aso i le itula e 12. Ia lea foi la ua sui mai le nofoa aua foi le faauiina o le tatou tautua aemaise o le tatou mafutaga mafanafana ma le tatou atunuu, tautua le siifofoga laumua le 106.1 Famo i lau leitio faalogologo, totonu o lou aiga, totonu o lau galuega ma luga o lau taavale, ia aemaise foi le maimoaga i luga o tatou upega tafailagi. Faatalofa atu i lenei taimi, faatalofa atu i le uso ia Tali, malo Tali, malo lava le onosai i galuega o lenei aso. Ia, e ui lava foi o lena e tami atu i i, tami ane i i, te i au manava e le i uma le galuega, ia a na o le mea taulia o le auai, a Tali. Faatalofa atu foi i le faletua ia Amelia Faamoana, ia, ma nisi o lo o mafuta mai lenei taimi e ala i le tatou tautua, faaauau atu i faafiafiaga pepese, ia, ma musika sui filoi, ia, auala foi ia le tautuaina, ia, ma le faafofoga ma le maimoa tapuai mai o le tatou atunuu, ia, i so o se vaega o le lalolagi. Le tautua lau alaleo, le siifofoga laumua i Wellingtone, ma le musika sui filoi lenei taimi, o ka se malulu o matou i Wellingtone lenei aso. Amata mai lava le taeao na leila, seia paia mai lenei taimi, ia, faalogoina foi le malulu, le leo po o le O, ia tailo aua ia ua matua malulu lava lenei aso. E ui lava o lea ua matou i ai i le taimi o le o ua tea le afa o le 12, a ua tea le 12 le la afa, a ua faalogoina pea le malulu o lenei taimi. Ia o lea la e mafanafana totonu o le tatou potu faasalalau, a o fafo, oka, fai asi malulu. Ou te le iloa i ai pe ona ua amata ona ou tau matua, aua lea ou te le i matua, lea foi lele e faigofie ai ona ou lagonaina le malulu ma le maalili. Ioe. Ia ae o le tau lava ia i nei Wellington e manaia, ia o lo o paolo foi lenei taimi, o lo o faamalumalu foi, ia a ua fai lava si malulu o Wellington nei, aemaise Polilua i le vaega o lo o i ai le tatou ofisa faasalalau. Malo le tapuai, malo le galulue, ia alo i taumafataga ma malologa o lenei taimi o le aoauli, a lea la avatu faafiafiaga sui filoi, ia aua la foi lo outou paia ma lo outou malu. Le siufofoga o le laumua i Wellington, ia se i fai sina pese vave lea, ia e te faamalositino mai ai, ia ma tau faamafanafana ai ia si ou tino se i tulou, ia ua malili foi ia tatou. A. O luga a tatou i le taimi lenei alu le atoa, aua ne i e popole fua i se isi. TJ Records. Come on. Aya, vai me la sauliga le. Ali, ali, ai, ai. Hele ai umangi kalaluma. Lima i lima si fuafua, o loo mai moa mai le lalolagi atoa. Kumpai fai e fai lau li, li i o lima i i, o le aka ku fai ai nei la o si kau vangali. Lima i kenge, lima i pea, lima i kama, lima i pea, lima i oi, lima i whakea, li fuafua le sau o le ea, e vaai langa li ale li ale li ea la asimea. Lima i uncle, lima i auntie, lima i mama, lima i papa, lima i oi, lima i whakea, li fuafua le sau o le ea, e vaai langa li ale li ale li ea la asimea. Li agai i luga, li i lalo ma faatofa. Aua le popole pole oi lali, o loo makamaka mai o daddy ma mami. Li i le taeao, li i le po, li i le fai mai say hey ho, pule a oi lau li, ae sao le vaivao. Li mai kenge, li mai pea, li mai kama, li mai pea, li mai oi, li mai whapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai langa li ale li ale li ea la asimea. Li mai uncle, li mai auntie, li mai mama, li mai papa, li mai oi, li mai whapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai langa li ale li ale li ea la asimea. Afai e ke makua o le aso mea a fai, o le kākāfie pe kau susu povi, fai mai e ale povi, se suki au, hey, hey. Mai teine li mai pea, li mai kama, li mai pea, li mai oi, li mai whapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai langa li ale li ale li ea la asimea. Li mai uncle, li mai auntie, li mai mama, li mai papa, li mai oi, li mai whapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai langa li ale li ale li ea la asimea. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Faatalofa atu le afioga ia Faamausili Sianava, Tevita Kioa Sianava. Malo lava le mafuta mai. E leai lava se isi o tatou e le oo i se toeaina ma se loomatua. Tatou te matutua uma lava. Ia, tatou te loo matutua uma lava foi. Tatou te toeaina uma lava foi. Ia, e leai lava se isi o tatou e toeaina, toeaina, ia toe sau i lalo toe amata atu ai i le tupulaga i le vaega talavou, a. Malo lava le evaeva mai. Malo le mafuta mai. Faatalofa atu foi i le faletua ia Luaiva Mapusua, ia mafuta mai Brisbane, Australia. Ia o tatou a maua le fiafia. A leai sau taumafataga o le aoauli, ki mai lau leitio, o lau Facebook ma lau YouTube, ia le tautua a le tifofoga laumua. Ia e maua ai foi nai faafiafiaga sui filoi. Ia pe a faapea o na e leai sau taumafataga ua galo na avatu lau taumafataga. Ia a o tatou foi la ia na avatu taumafataga, ia alofa ane i si ou uso, si ou tuafafine lena ua galo lana taumafataga. Ia e le iloa ai po ua po o le galo po o le leai o se mea na faia. A o le itu taua ma le itu e e foi lele e maua ai le fealofani o, fai, o le aufaigaluega, ia o le, o le foi lele faasoaai. Tufa atu lau lunch, ia aua o oe nei, ia, a o au taeao, a, fai atu ai foi, ia e pule lava oe pe faasoa lau lunch pe a. Toe 27 minute, ta le itula e tasi e polokalame a le Tulafono, ia, pe a ta le itula e tasi. Tatou mafuta i musika o le auli, alofa tele atu ma le tatou atunuu. Ia, aloalo ma talitali malie le sua, ia, o feoaiga foi i luga o auala, ia, i le au ave taavale, ia, le au ave pasi, malo lava le foe i lenei taimi o le auli. Ia, e faapea foi le au kiliva meli, o le au vaega i le taxi, o Uber, ia, o loli, o pasi, vaega uma lava faapena, malo lava le foe, malo foi le onosai. Ioe, aua ou te lagona ma ou iloa lava e au ia, e pei o ave, o, o, o vaega, o le au ave taavale nei e tele ina fetaiai ma faigata. Ioe, ma faafitauli, o le au ave, nai ave pasi, ia o le au ave taxi, o le au ave Uber, ia, le au vaega foi lea lau pasese, a, ia e i ai foi ia ma le au ave loli foi, le au kiliva meli, ia e i ai lava foi a taimi foi lele e afaina ai foi nau au kiliva meli ia i tagata, a, o le mea lea, malo lava le onosai, ia, ma lavapapale pea, ioe, tuu pea i le Tulafono pe a i ai ni au faavevesi, ia i totonu o lau pasi po o lau taxi o lau Uber, ia ae maua pea le onosai e tatou. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e tasi, sifoga laumua i Wellington, ma ana faafiafiaga soifua i musika o le auli. Le puni alavaa pe ana avea uma fetu o le lagi. Auē. Pe ana avea uma fetu o le lagi, E nofo i tamamao atu ma matagi. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Lea faitulagi ua tagi mai ala Aupuni matagi ala ua sala Ua gata le fetuao e au o le vasa Motusia lo'u pale sa ou tiu ai ia pia. Te le fia manatua le fiafia le sagafu Vai le alaga ua taapeape papa Motu o le tau o te uaga solosolo I le ula o lo'ua faalo ma le loto ua momomo Lea faitulagi ua tagi mai ala Aupuni matagi ala ua sala Ua gata le fetuao e au o le vasa Motusia lo'u pale sa ou tiu ai ia pia. O le fesili o le atu mai i le fale tolu le vaaiga le pa Alo o sina le fua i fale faapea se manu taafa Ua le tau osi au tepa le filifili au ai o lau manatu E moni ea ua malaga atu i le valasi o i Tongatapu Talofa i aiga ua tagi mai ala Aupuni matagi ala ua sala Ua gata le fetuao e au o le vasa Motusia lo'u pale sa ou tiu ai ia pia. Lea faitulagi ua tagi mai ala Aupuni matagi ala ua sala Ua gata le fetuao e au o le vasa Motusia lo'u pale sa ou tiu ai ia pia Motusia lo'u pale sa ou tiu ai ia pia. Faafiaga ma le susuga ia Taulaga Tagaloa lea faitulagi ina ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e tasi, ta le tasi o le polokalame masani o le Tulafono. Ia, toe faafeiloai ma toe faamalo atu i le tatou atunuu, malo lava foi le mafuta mai lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua i musika sui fefiloi a le siufofoga o le laumua i luga o le alaleo o le 106.1 Famo. Ia, aemaise foi le tatou le maimoaga a le tatou atunuu i luga o upega tafailagi, le Facebook ma le tatou YouTube, ia ma le Samoa Capital Radio App, ia po o le app lena, ia e 24 itula e mafai lava ona e alu ai ia ma e faalogologo ia i le aso atoa. Ia o lenei taimi, ia faamalo atu ia i latou, ia faatalofa atu i la i faigamalaga ia o le a tapena mo Samoa i le afiafi a nanei ma taeao, ia aemaise foi ia latou foi ia lea e gasolo foi aua foi ia faauuga. ia a i latou i susuga i aoao a foi lele faifeau faamaoni i le vaiaso fou lea o le a faauu ai aoao na ua maea ona faauu mai le kolisi faafaifeau i Piula, ia e pei lea la la a sauni aua le latou faauuga i le vaiaso fou. Ioe, le vaiaso fou na la fai le faauuga, ia ma avea loa latou foi lele o faifeau faamaoni. Ia lena. Ia o le manuia lava faigamalaga o le a feagai ma outou, ia e manatua, ia e pei ona talatalanoa atu foi, ia faaeteete le faaaogaina foi lele e tatou o le wifi lea i, i nofoaga faitele, free wifi foi lea lea na talanoa atu ai foi. Ia ona e, e lea ua maua ia, ia ma aumai foi ne lapataiga i latou e o tomai faapitoa ia i vaega o tekonolosi faaneionapo, ia ua tele ina faaaoga e tagata ia free wifi foi ia i malae vaalele ma faleaiga, ia o fale hotels, ia e faaaoga, aemaise lava e ta te matauina i le malae vaalele. Ia le toatele o tagata e taunuu i le malae vaalele, ia tapa loa la i le wifi lea, le free wifi i le malae vaalele, ia ona faaaoga loa lea foi lele e, ae le i e tuua foi ma, ma sauni foi faigamalaga. Ia faapea foi i luga o vaalele. Ia e i ai foi le free wifi i luga o le vaalele. Ia aua lea na lipotia foi, ia lea ua molia ai le isi alii Ausetalia lea i le faamasinoga. Ia ua o ia faaaogaina le free wifi i luga o le vaalele. Ia ae maua ai faamatalaga o tagata o lo o i totonu o le, o le latou faigamalaga. Se vaai la i le, le ogaoga, le ogaoga o vaega faapea. Ia, faaeteete la tatou ia fiafia e faaaoga le wifi foi lele i nofoaga faitele ma taulaga faatau, ia, o faleaiga, hotels, malae vaalele, ia po o luga foi o le vaalele. Aua e tele ina ta vaai, ta te vaai loa, ta te vaai ai i taimi o faigamalaga i luga o le vaalele, ia, toeitiiti pasese uma e faatavae atu faaaoga telefoni, a. Ia e faaaoga le wifi, ia na ona faamanatu atu pea vaega faapena. Ia, ae malo lava le mafuta mai ia i lenei vaega o le tatou polokalame ma le tautua musika Sui Fifiloi. Faatalofa atu se Apupi, pe se fea manaia. Ia, alofa atu uso mo oe ma le aiga e Australia i Canberra. Tama lea le nofo i le aai foi lele le taulaga o Australia o Canberra. Ia, le tau leai ni Samoa e nofo ai, e vaai i le mea e nofo ai le tamaloa. Ia, alofa atu uso Pupi, ia, ia te oe ma le aiga. Aemaise foi ia le toalua ma le fanau. Tele Liva, faatalofa atu, malo lava foi le mafuta mai lenei taimi. Ia manaia mo le mea o le maona i le fale o le isi aiga, ia ona matamata mai loa lea i le tatou Facebook, ia la e sue le aiga, a. Manaia mo le tagata la e sue le aiga, a le maua mai le latou aiga i luga o le Facebook lea e talatalanoa mai ai. Ia, malo, malo lava le mafuta mai. Faauu atu faafiafiaga mai pea se tala tasi o le polokalame o le Tulafono, susuga ia Sua Petelo Sagato, ia, aua foi le faafofoga mai a le atunuu. Ia, o le itula e lua, ia, ona tatou toe mafuta foi lea, aua foi le faauuina o le tatou tautua, tatou talatalanoa foi i nai vaega taua, ia, aua foi le, ia le tatou atunuu. Ia, se i pai lava foi le itula lata i le itula e 4, faafofoga lea i le tauina atu o tala fou ma tala mai Samoa, ia, ma le polokalame mulimuli a le Foe Faatini, lea la a tatou mafuta atu ai lava foi, seia paia le itula e 5 i le afiafi a nanei, ia, ona tatou taumavae foi lea, ia, mo lenei foi aso, aemaise lenei vaiaso, le tautua a le siufofoga o le laumua i Wellington. Toe 12 minute ona ta loa lea o le itula e 1. Ia, manuia lava foi le toe agai atu o le au galulue i le itula e 1 e faaauina galuega. Ia, ae moi nai matua o lo o e faatafao nai fanau, ia vaai o lea e malulu le tau, i te i ua fulu, ua pepesi lava le fulu i lenei taimi, ia, ona o le malulu tele, ia, o lenei foi atunuu, ia, aemaise foi o vaega o lo o papao ai si o tatou atunuu o Samoa. Aso Felice Mikaele se tautai, ia na tusi i ai o ta lima. Mai le tele o faigata. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Faafeau ma le susuga ia Misi Lukisua Temo Kasha. Ia, o le igoa lena o le pese. Toe 3 minute ona ta lea o le itula e tasi. Ia, polokalame le Tulafono i le ta o le tasi. Ia, a mo i latou o le a tapena foi e toe amata galuega i le itula e tasi, malo lava le faamalolosi, ia onosai, ia e talo foi le tolu manava tatou, ia e o atu le vaega lea e sifi ao, sifi o le afiafi. Ia e faamalolosi e toe tuli lena itula e lua o totoe, ia ona manava foi lea aua foi galuega o lenei vaiaso ma lenei aso. Ia o i latou foi o lo o faaauau pea galuega e le i malolo mai lava, malo lava le faamalolosi, ia faamuamua pea lo tatou saogalemu i totonu o galuega, ina iu ai le galuega ma le fiafia, ia foi fiafia foi le aiga i lenei aso ma le afiafi a nanei i le taimi o le a manava ai galuega. O le pese lenei, e taina atu mo i latou lea o le a toe foi e faaauau galuega i le itula e tasi. Ia ma oe foi lena e te mafuta mai ia i le tautua a le sifoga laumua e pei e ta faapitoa le pese lea mo i latou lea o le a tapena aua galuega foi tau faa, tau faauma i le itula e tasi seia paia le itula e tolu, ia ma faamalolosi tatou ia i galuega o lo o feagai ai. Ia aemaise foi ia i latou foi ia o lo o faafofoga mai ma mafuta mai ia i le tautua a le sifoga laumua i Wellington. E maea loa le pese lea, solo lea ma le polokalame o le Tulafono. Ia, i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lau susuga i le Alii Mamalu o le Malo, Sua Petelo Sagato, ia po o lau fetalaiga foi faamaulalo, ia aua foi le tatou polokalame masani, ia o le Aso Faraile, i Aso Faraile taitasi i le itula e 1, ia o le Tulafono. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau susuga Sua. Faamalo le soifua i lau susuga Atasi ia Tuitulovaa Maiava. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le faafofogaaga a Samoa i lenei itula. Faatalofa atu foi i tupu ma tamalii o le atunuu, failauga i faletua ma tausi, aemaise foi le susu i faafeagaiga ma o latou faletua i so o se fata faitaulaga. Faatalofa atu foi i le afioga i alii Pelepitelo ma le afioga i Tamaitai Sa, ia, aemaise foi le tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua, ia, ma le paia lasilasi o le au faafofoga i lenei itula, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Talofa lava. Ia, tatou fai faatalofa foi i lenei taimi o le tatou polokalame Sua. Ia, malo foi lava foi, faafetai foi le faaavanoa pea o lou taimi, ia, aua foi le tatou polokalame taua o le Tulafono. Ia, e logologo puialii foi le tatou atunuu i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia, i Tulafono e tatau foi ona tatou tausisia ma tatou usitaia a o tatou omau i lenei atunuu. Ia, e a mai le na vaiaso Sua i galuega ma tiute sa feagai ai? Ia, masalo o silafia lava e le mamalu foi o le atunuu i tala mai foi o lo o tele lava ina pisi le Matagaluega, ia, aemaise foi e tele lava vaega o le Tulafono ia e taumafai le Matagaluega e foi e faafoia ia le ausolitulafono. Ia, amata mai lava i luga o aualatetele, aemaise ia le tupulaga ma le vaega lea e faaaogaina, taavale foi lea e faapotopoto ia ona fai lea o latou faaiga pau ma latou faaaliga faapea. Ah, ia. O lena lea sa pisi ai foi le Matagaluega, o lea na vaai i ai ia le mamalu foi o le atunuu, silasila foi i le, na matua tuu mai lava le malosi o le Matagaluega e faafoia ai le ia faapotopotoga faapenei. Lea la sa, masalo sa feoloolo ai la le tulaga o i ai. O le naunauga foi o le Matagaluega, ia faafoia ia le faafitauli lea, aua e toatele ia le mamalu o le atunuu o lo o aafia ai. Tulaga faapea, ae le gata foi, o i latou lea i totonu o faapotopotoga nei, o la foi e lamatia lo latou soifua, ona talu ai e le o ni gaoioiga faatausitulafono lea latou te faia, o lea e i ai le soligatulafono o lo o i ai. Faalavelave foi la, a le faia foi la se galuega, ae pauu mai pe tele nisi e afaina ai foi, ia ona faapea foi lea e leai se galuega a le Matagaluega o fai. A o lea foi e fai le galuega a le Matagaluega o le faafoia o faafitauli ia. E le gata i lea, o lo o faamoemoe foi le Matagaluega i le mamalu o le atunuu, tatou te galulue faatasi i le faafoia o faafitauli faapenei. Aua e leai nisi o alo ma fanau, o uso ma po o tuagane, po o lea e aafia i totonu o faalapotopotoga nei. Ia, tasi lena vaega lea ma silasila foi le atunuu i le faaiuga o le vaiaso na tea nei, lea sa tagai i ai le Matagaluega i ia foi i taulaga eseese o Niu Sila lea sa fai ai le galuega lea a leoleo. Ia, o le galuega e faifaipea seiloga e faafoia le faafitauli. Malo faafetai, i manaia la foi la ua ta amata le mataupu le pei ona e taua sua, ia e sao lelei ia. Ia e le foi na agiga foi i luga o foi lele o tala fou foi o lenei foi vaiaso. I le tulaga e pei ona i foi faaaliga taavale la le pei ona e taua sua. Ia pei o le agaga foi lele ma le manatu, ia pei e manaia ae tau faamalosi, faamalosi laitiiti le Tulafono, ave se power i leoleo foi lele aua le tau faafoia o lea faafitauli. Ia aua o le, o le isi vaega ua molimauina nei, a fai se faaaliga taavale i Aukilani, e i ai kulupu o tamaiti tupulaga talavou i nei Wellington, e o foi lele e o i luga i faaaliga taavale ia. E le o afaina ia le tulaga lea o le faaaliga taavale, pe a faapea o la e tausi Tulafono. Ae o le popolega, a faapea o la e soli Tulafono, o lona uiga e aafia le saogalemu. Pei o le tulaga, o Tulafono ia pei e puipuia mai tatou i le afaina. Ia puipuia foi lo tatou saogalemu, a tatou le tausi Tulafono la, ia e tele lava ina tupu mai faalavelave ma faafitauli. Ia pei o vaega na lea e puipui agai i ai. Ia ona o le toatele o le vaega lea, e le popole i le vaega, i le tulaga lena. E le popole i ai seiloga lava ua afaina pe lavea, ia ona faatoa te i laia lea tapa mai i le mamalu o le atunuu e sefe atu le ola ave i le falemai, mea uma la faapenei. O lea e alu ai le tupe a tatou ia lea a le Malo, o tatou lea e totogi i lafoga a le Malo. O tupe uma ia e alu i togafitiga o tagata nei lea e solitulafono ae afaina mai. O lea la e i ai ma le tulaga lea, a faapea o oe lea na tuu e fai sau taotoga taua taeao, ae oo nanei, avatu tagata faapea, talu ai o le solitulafono la lea ua afaina ai le saogalemu. Lea la avatu faamuamua tagata nei ia sefe le soifua. A lea la la galo ai lau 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 taotoga lea la tuu atu se isi aso. E afaina foi la, a lea la faamuamua le tagata lea sa Ia, e leai, e le afaina leaga o le faamuamua lava le taua o le soifua o le tagata. Malo faafetai. Ia aua o le isi vaega e tatau ona vaai ai, o taavale ia e faaaoga i faaiga pau ia se i tulou. Ia lea o le tau masina lea na tea nei lena foi na na tupu ai foi le vaega faapea i ina i le pitonuu lea o Levini. Ia. A, tulaga matautia na sa i ai foi i lena pitonuu. Aua o le tulaga lava e i ai o le taumafai o leoleo e faafoia le faafitauli. Aua e ua i ai taimi ua ua le lava leoleo po ua le mafai e leoleo ona faafoia le faafitauli, ona o feosofi loa lea o tagata ia e tiga i ai finagalo i le mea ma aafia. Fai loa ma le ituaiga gaoioiga la lea e fai. Ia, na uma ae lea ua toe afaina tagata ia, tiga finagalo i le Tulafono, ae faaleai se mea a le aualii ia na amataina le faafitauli. E pei e le talafeagai foi lena i le silasila a le atunuu. Malo, faafetai. Ia, aua o le tulaga lena, aua e tatau lava ona taofia vaega faapea, aemaise lava pe a aafia le soifua. Aua e leai lava se faaiga pau po o se faaaliga taavale ta te vaai ai i luga, i nei i Niu Sila lava ia i so o se pitonuu, e le lavea ai se tagata. Ia, e pei ona malie lau saunoaga, a lavea la ona o ituaiga vaega faapea, ona avatu lea faamuamua le togafitiga o le tagata lea, ae toe tolo ai le appointment a le tagata lea ua leva ona, a, tasi lena aafiaga e. Tele le aafiaga lena, a, ma o le tele foi lena, masalo le mafuaaga foi lena e tele ai ina o i latou ia lea e loma taotoga, ae oo atu i le aso e fai mai, ua toe tuu atu i tua. Ona o lo o i ai isi taotoga e sili atu ona taua. Ia, o le isi taotoga na o mea o faalavelave faafuasei, talu mai o solitulafono. Ia. Ia, pei ona ta talanoa foi, e faamuamua lava le soifua o le, o le tagata soifua. Ia, e taua tele. Po o fea lava le tulaga, po o le a le mafuaaga, e tatau lava ona faamuamua le soifua. Ia, malo faafetai. A o ta i ai pea la i luga o le vaega lea i taavale ma luga o le auala, ia, o le vaega lea e fia fesili atu ai Sua, aua lea foi sa sa faatasi atu lau susuga ma nisi foi o le tou vaega i le i Levini i le tausaga na tea nei, lea sa e saunoa ai ia i alo o le tatou atunuu lea na malaga mai i galuega faavaitaimi, ia i po o Levini ea lea sa tou i ai i le tausaga na tea nei. Ia, ia. Ia, ona ia, e le toe po se lilo i le faalavelave lea ua tupu mai Ausetalia. Ia, ae pe e, e, e i ai le agaga maualuga foi lele, le tele foi o le vaega sa e fesoasoani ai i alo ma tama fanau o le tatou atunuu lea o lo o o i galuega faavaitaimi i Levini, lea sa e talanoa i ai i le, i le tausaga na tea nei. Mea manaia foi au i sau, sau saunoaga sua le vaega lea. O le tulaga lea o le polokalame lava lea e taua tele, aemaise o, o alo ma fanau po o tama foi ma tina ua maua mai le avanoa e malaga mai ai i atunuu i fafo, Ia. e galulue i galuega faavaitaimi. Ia, e moni lava e, o le polokalame, ae tatau lava ona i ai se fautuaga lea, i le eseese mamao o le soifuaga i totonu o le tatou atunuu, ia ma Tulafono foi i totonu o lenei atunuu e i ai. O le taua foi la lea o polokalame ia e amata ai mai Samoa ae le i malaga mai. Ia, e le gata i lena, o lo o i ai foi polokalame ia e lea e faaauau pea i le taimi lea ua i totonu o atunuu eseese ia i fafo. Ae o lo o faaauau pea polokalame nei ia aua ne i galo. E pei lava o le tatou polokalame, o lea tatou te iloa o la ua silafia uma e le mamalu o le atunuu ia Tulafono, ae pei o le aoga o le toe faamanatu, toe faamanatu vaiaso uma. E faapena foi la ia le vaega lea. O lea ou te talitonu o lea foi e i ai ia, pei la ona valaauina ai ia matou e talanoa i uso ma tuafafine o le tausaga na tea nei, malaga mai Samoa. ona o le toe faamanatu, o le toe faamanatu lava. Ou te talitonu foi o lava le tofa ma le faautaga i latou ua filifilia e omai i atunuu nei e aua foi galuega faapenei, aua le lumanai foi o aiga. Ia. Talitonu o le taua o le faamanatu pea, faamanatu pea. Po o le a foi le tele o polokalame, ae e i ai lava le taimi e sasi ai le tagata. Malie. E i ai lava le taimi e sasi ai le tagata. O le taimi foi la lena e tatou te faaeteete agai i ai, ma tatou nofo uta i ai. Aemaise tatou ia e nonofo faatasi po o e vaai e le isi le isi. Malie. Aua e i ai lava le taimi o le tagata e sese ai. E faalavelave la o le sese lea na i ai, pei ona tatou faitauina foi. O le taimi ua tele le afaina. Ia. A o le taumafaiga lava, o lea ou te talitonu o lo o lava foi ia aoga ma fautuaga o lo o ave pea i le mamalu o le atunuu o lo o faimalaga mai i fafo. Ia. E faamanatu pea i ai ia le ia Tulafono, aua foi le latou saogalemu ma le puipuia foi o latou i mea o lo o nonofo ai, o alaala ai ma galulue ai. Ia, pei o le, o talitonu o na e lava ae pei e i ai le taimi e sasi ai le tagata. A ua. Malo faafetai. Aua e matau atu i le tou mafutaga lea ma le tou feiloaiga lea ma nai alo foi malaga mai Samoa, le fiafia o nai tamaiti foi lele faalogologo i lau saunoaga foi mai le Matagaluega, le tou itu o le Matagaluega a Leoleo. Ia po o a ni, e i ai ni vaega taua sa e saunoa i ai pe na o Tulafono a lenei atunuu pe ni vaega sa e saunoa i ai? Ia, o le tele lava o Tulafono, aemaise foi o le vaega lea i luga o le, o lea ua filifilia e fai ma avetaavale. Aua o le tele o le vaega lea e omai lea ua avetaavale lava latou i faaaogaina e ua tuu i ai e kamupani taavale latou te faaaogaina aua le feaveaiga foi o latou, i latou femalagaai i le va o le mea o lo o alaala ai ma galuega, mea faapena. Pei o le tele lava la o le toe faamanatu i a tatou avetaavale ia mai Samoa. Aua e moni o lea e i ai le Tulafono, a e malaga mai Samoa ma lou laisene atoa, e le tau toe faia se isi ou laisene i inei se i vagana ua atoa le tausaga o e alaala i inei i atunuu ia i fafo, aemaise lava Niu Sila, talitonu pe faapena foi Ausetalia. O le tulaga la e i ai o le taumafai ia toe faamanatu pea i avetaavale nei le taua o le latou galuega lea e fai. Taua aua e, ia, masalo o nisi e moi ua avetaavale ae ua ese taavale ia ua omai ai. Lea ua galulue ai nei, o lea ua feaveai. Pei o le vaega lena lea sa faamuamua lava. O ai lava e avea le taavale, ia ave ma le faautauta, ia lava le onosai, ia ma silasila foi i le saogalemu o ia, o i latou ia latou te femalagaai faatasi, ia aemaise foi o isi la tagata ia i luga o le auala, lea latou te faaaogaina le auala. Pei o le isi vaega tele lena. Ia. Malo. O le a se silafia o lau susuga, aua e le toeitiiti lava e tele pitonuu ma faatoaga i inei i Niu Sila ma Ausetalia lea o lo o i ai ia tama fanau a le tatou atunuu. E toatele foi latou e masani ona mafuta ma le tatou polokalame i galuega faavaitaimi ia i nofoaga o lo o sau. O le a sou silafia, e taua le, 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 le alu i ai o se malu o le Malo e talanoa i, fa, i, i, i vaega nei, i, po faapea i faataitaiga ia, o vaega lea i, i fea, Hastings. Aua e i ai vaega na i ina i Hastings galuega faavaitaimi. O le a se, se silafia lau susuga, aua o lea ua tele ina tulai mai faalavelave tau taavale ma i galuega faavaitaimi. E taua le i ai o se, o se malu o le Malo e talanoa i ai i nai tamaiti ia i pitonuu eseese. E taua, ae ou te talitonu foi, o lo o i ai le, le auaunaga lea pe a valaau mai ia le vaega lea e vaaia ia o tatou ia tagata ia e malaga mai. E aumai le, le a foi le valaau mai le Ofisa o Leoleo, manaomia se isi o outou e omai e talanoa i i. E tele la na o i le, o le faalavelave e le toatele nisi o tatou i le gagana. O le gagana lava la lea. Aua e moni e alu atu le palagi po o tagata isi talanoa atu faapalagi. E le taitai ma tala mai finagalo o tatou tagata po o le mea lea e mananao ai. E tele lava mafuaaga. Le isi mafuaaga, e foi lele e matamuli i le mea lea o le faapea o le gagana faa-Peretania ae te i ua sese se faaupuga e aumai mea faapena, a o i luma o tatou lava tagata. Ia. O le aoga lena o le taimi lea na ou alu ai, Talanoa sao a tatou ia i le tatou gagana. Talanoa, a faapea foi o tagata mai Niue po o nisi atunuu, vaai se leoleo e mafai ona tautala i le gagana lea, e ave e talanoa i ai. E sili atu lena i loa le fai mai o lea e faatino ia le galuega lea, ae alu atu le leoleo palagi po o le leoleo e alu atu faapalagi atu i o tatou tagata. O la e malamalama o tatou tagata. Ae sea, sea i ai se isi e matala mai foi lele e fai mai se fesili ona o tulaga na. O le gaoioiga o a tatou a tagata ia ua tatou malamalama ai, e matamumuli. E le manao soona faapea, te u faapea mai, oi, o lana ua fesili ona ou te le malamalama. Ia, ae le o le agaga lena. O le mafuaaga foi lena ia au, e taua lava le valaau mai i le Matagaluega Leoleo, ae valaau mai e alu atu se leoleo e gaga, e fetaui le gagana i le atunuu Pasefika lea e fia, a faapea o Samoa, ia finau mai lava avatu se Samoa. Aua e moi lava faapea, ia lea ona omai leoleo lea ua uma ona fai le faamatalaga ma tau i ai. A fai atu i le faapalagi e le tutusa. E le taitai tutusa. E le pei ona ou fai atu, e le mafai foi ona matala mai ia mafaufauga ma ia o tatou tagata i ni fesili. E le mafai ona fesili mai ona o le tulaga lena. O le matamuli, e le. O te talitonu e mafai ona la e lava le faa-Igilisi ma le faapalagi. A o le tulaga la e faigata lava ona matala mai. Ia. Aua ou te faamaonia lau saunoaga lea e sue le gagana. Aua na matamata foi i le tausaga na tea nei lea na e oo ai i le vini i nai tamaiti ia alo o le tatou atunuu na mai galuega faavaitaimi. E vaai le sagisagi fiafia ane o nai tamaiti i le taimi lea sa saunoa ai ma le tou vaega ma lea na malaga atu. Ia ona o le gagana e faigofie ai ona fesili ma malamalama. Ah. Ia, aua e manatu, ia, o le tatou polokalame foi lenei o le Tulafono, ia pe manaia foi o la faapea o la e silasila mai foi ma matau mai ia ia i latou o lo o faauluulu ai ia malaga, ia aumalaga. Ia, na e tele le avanoa e vili ai i le Matagaluega o Leoleo i ofisa au, i ofisa i so o se pitonuu. Ia, e mafai ona alu atu se leoleo Samoa e talanoa i tamaiti i le... Ia, ia fesili lava, ia naunau mai, finau mai lava e alu atu se leoleo Samoa. A faapea o le autoga, finau mai e alu atu se leoleo e mafai ona talanoa i le faatoga. Tusa lava pe faapea e leai se leoleo i le vaega lea o lea e i ai le matagaluega, sue mai se leoleo i se isi vaega o Niu Sila. Sue mai le leoleo, ae leai se aoga e faatino ai le vaega lea. Ae alu atu le leoleo palagi e le moi lava lau, pei na ona faatino ae le aanoa ia le auaunaga, ona o le faapalagi atu. A fai mai e leai se leoleo Samoa i le mea lea e i ai, o lena e i ai leoleo Samoa i totonu o le tou Matagaluega. Matou te manao e aumai se leoleo Samoa. A talu ai la o le sau a le leoleo palagi, tautala, tautala, e pei ona ou fai atu, ua le aanoa ia le, a foi, le auaunaga. E le o malamalama. Me le o malamalama, po o la e malamalama a ua leai ni fesili e fesili ai, ona o le fefe, se tulaga faapena. Ia. Ia, aua e le gata foi i Niu Sila, e mafai foi ona fai i Ausetalia le vaega lena o le... So, se, ioe, e pei ona ou fai atu, e le o toe oge ia le Matagaluega a Leoleo i o tatou tagata e mafai ona talanoa i le faa-Samoa, po o Tonga, tagata Tonga, tagata Niue, o isi atunuu uma. A o le galuega lena e tatau ona fai e i latou ia o lo o latou gafa ma le polokalame lea, ia finau mai lava e avatu se leoleo e talanoa i le gagana a tagata ia mai o tatou atunuu. Finau malosi ai. Aua o le aoga o le alu atu o le leoleo e talanoa, e le gata i le talanoa i le Tulafono i luga o le auala, ia ae la e foi e malamalama le leoleo Samoa i vaega e ono aafia ai ia tupulaga mai Samoa. E mafai ona tautala ma fautua i le gagana. Aua o le isi vaega sa matou talanoa, o le vaega lea o fualaau faasaina. Ia se vaai la. Sa matou talanoa i fualaau faasaina. O le isi foi vaega lea o le tele o le vaega lea e tau faavalea. Tagata ia e nonofo i inei tau faavalea ai tatou tagata. Ia aemaise lava o le vaega, o le vaega lea i totonu o Kengi. Ia. Ia, aua o le isi vaega lea sa talanoa i ai, manatua a faapea le o tafafao, tafafao po o faleava po o fea tafaoga foi lele. Ia, e manatua foi o tamaitai o nei, o nei atunuu, ia, e faatosina ma le faasese. Ia nofo uta i ai tamaitai ia, aua o nisi o tamaitai la ua leva ona faufau mai o outou lea e maua tupe aua o lea e totogi lelei outou i i. Ia, i te i ua sese atu ai foi. Ia o nisi foi vaega, o tamaitai na po ua uma ona faatonu mai e nisi o kengi foi lele, omai vaai, vaai le vaega lea mai Samoa. Ia. Le le malamalama tele ni mea. E faalakalaka i ai, ia, ae vaai tupe na e, o le isi vaega lena sa matou talanoa ai faaeteete i ai. Ia, aua e tutupu lava vaega faapena. Tutupu, e le iloa o le fili ia lea e taamilomilo lava le fili i ou autafa i taimi uma lava, aemaise lava pe a aumai o lea e te uua le mane. Ia. Ia, e pei o le vaega lena, le isi vaega sa matou talatalanoa i ai. Ia. Ia. Ia se vaai la i le taua o le i ai o le leoleo Samoa e talanoa i i galue i nai tamaiti e malaga mai galuega faavaitaimi. Ia aua e e tutupu lava vaega faapena ma aafia ai ma maimau ai aiga aemaise le au laega e omai ae la e fai nai aitolu i Samoa. O le o le faaosoosoga ia e le mafai ona talia le taimi o le sau o le tama lea o le o le tiapolo. Malie. Ia ae manatua foi a faaofu mai ma faaaulelei mai le tiapolo o le matua see ai gofie o le. Pei o le vaega. Malo. Manaia tele le vaega lea ua taua i Sua, ua leaga o ua tele tele ua tele ia faalavelave tutupu mai ona o nai alo ma fanau e malaga mai galuega faavaitaimi. E le gata i le ava malosi, ia toe faafoi ai nisi i Samoa, ia a o faalavelave foi e tutupu, ia ona o le ia aua o le saosaoa i Samoa a 50 o le matua saosaoa lava kilomita i le itula. A lea omai e ese foi le saosaoa i nei atunuu. A. Ia. Ma o le isi vaega lea e vaai foi lele o le vaavaai foi lele i le saolotoga i inei. Ia. Ma e pei o ua i ai nisi soligatulafono o le faamalosi tamaitai. Mai nisi i isi atunuu o le Pasefika lea na omai i galuega faapenei. Ia ua oo ai la i le tulaga lena, ia ua tauleagaina uma atu ai ia ma le ma le polokalame ia ma le atunuu na omai ai, ia ma vaega faapena. I le isi vaega lea sa tupu i le lo i le South Island, ia ae ese le atunuu na tupu ai. Tulaga lava faapena. E faaeteete i ai, aua talitonu foi, o lo o lava ona silasila foi latou e a foi, latou te piki maia i latou e tatau ona malaga mai fafo. Pe lava le tofa ma o le a le tulaga e i ai, pe ni tagata faamoemoeina. E ala ai ona ona piki e omai foi lele i galuega faavaitaimi. Aua e le gata i le galue malosi, a o le tua atu foi la o le o le amio lelei, o le amio tausaofia. Aua o mea uma lava lena. Po o le a lou malosi ae a faapea e te sau e te le mafai ona e talia, ona e talia ia faaosoosoga a lenei atunuu, ia ua e le gata o oe ma lou aiga, a o le atunuu foi ma le polokalame ua faaleagaina uma atu lava. Faaeteete foi la po o ai e filifilia e ao mai i galuega faapenei. Manaia tele le vaega lea ua oo i lau saunoaga mo atonu o lea e faafofoga mai foi ia faauluuluga foi o vaega ia aumaia ia galuega faavaitaimi a le tatou atunuu i Samoa. Ae o le isi vaega, ia o lea ua tatala atu le tatou laina. A e fia valaau mai i se, o le a lava se faafesili te fia faafesiligia ai le susuga ia Sua, ia lea ua tatala atu le tatou laina 385 2041. Fafo atu o Wellington, e tago e omi le ofa 385 2041. Sua, o lea ua aumai le finagalo foi o le vaega lea o le, o le Matagaluega o Femalagaaiga ma le o Leoleo o le vaiaso fou le Aso Gafua, lea o le a sui ai le Tulafono mo laisene, suiina o laisene. Ah, le Aso Gafua o le vaiaso fou. Ia. Lea o le a sue ai le, le sui ai le, le, le sueina o laisene po o le mea lea sa i muamua. O le a i ai le suiga. Manatua le tausaga na tea nei lea na sui ai foi lea, a, fai mai le Malo, ia o le a sui loa. Manatua le tatou polokalame i le tele o tausaga, sa tele foi latou sa faasea agai i le auaunaga lea, auaunaga lea o le suega o laisene. Totogi le tupe, o sue, le pasi, toe totogi le isi tupe. Ua i ai foi nisi ua molimauina ua fia selau, ua afe le sue na, aua o le sue atu lava, le pasi, totogi le isi tupe, sue le pasi. O lea na sui ai lea o le Tulafono o le tausaga, tausaga tea nei. E a foi e, e le toe totogia se tupe pe a toe sue lau, pe a le pasi. Tasi le totogiga muamua, le pasi, e le toe totogia lau tupe pe a e le pasi, ae alu atu foi faalua, faatolu e le toe totogia le tupe. Tulaga lena sa i ai. Masalo ua tagai atu le Malo, o le toatele ia ua masalo po o 2 masina le ia le ia le lisi faatalitali lea i ai o tatou foi lea toe fia sue ni laisene. Aua o lea na alu atu lava le pasi toe fai le isi booking, toe fai le isi a. Lea la ua ala ai ona tele faapea, o lea la ua sui ai le Tulafono. Tasi lava le avanoa e avatu e sue ai lou laisene, o le suega lena lena e fai fua. A le pasi, ua e amata loa ona e totogi. Tusa la, o lena lava e i ai le avanoa e a foi e a foi e sue, sue ai le laisene e aunoa ma se totogia o se tupe. Ia. Lona uiga la alu atu lava i le suega muamua lea. Suega muamua lea, ioe. Le pasi. Pe uma a le a misi loa ma pei aua e totogi le alu muamua. Ia. Totogi le alu muamua. Pe a misi loa, tasi le avanoa. Ia. Ia, amata loa lea ona toe totogi. A o le umi la e faatali ai pe a faapea ua le pasi. Aua o le mea lea sa i ai muamua e, ia, e faapea e le pasi le suega muamua, ia e le ano ai, aua o lea e vave le taimi e toe alu e toe sue. A, a o le suiga la lea ua i le taimi lenei ua, ua 6 masina. E fuafua foi lava i le lisi faatalitali lea e i ai le Ia i latou ia ua le pasi ae toe sue. Ia, na. Pei o le tulaga lena e i ai, o lena ua aveese le le totogia ae pei o lena ua tuu i ai le tasi le le totogia, amata loa ona toe totogia. Masalo o le aoga foi lena a faapea o oe lea ua e iloa e tasi lou avanoa lea e i ai e maua fua ai lau suega. O le a e naunau lava la e matua ao lelei ia pasi le suega lea aua o lea e i ai le avanoa. Aua o lea ua iloa a misi loa lea, o lona uiga ua toe totogi foi le isi. Ia ma faatalitali foi i le taimi e toe alu toe sue. A, pe fia masina la e faatalitali ai faatoa toe mafai ona toe. E masalo po o le tulaga foi lea ua tele ai nisi o tatou ua o i fafo fai mai laisene ma toe omai. Ia, e pei la o le isi vaega lena o le sosooga lena o le faafesili lea na fai atu Su'a. Aua o le tele o le tatou atunuu e malaga i Samoa e fai mai laisene. O le a se, o le a se silafia i lau susuga i le, e taua le, ia aua e leai se Tulafono faapena e faasa ai. O le a se silasila i lau susuga foi lea i le taua o lou faia o lau suesuega i le tusi, ia le tusi foi lea le road code, ah, ma lou alu i Samoa e fai fua mai lou laisene. O le a le eseesega o le vaega lea? I lalo lava o le Tulafono, e fuafua foi pe faapefea ona fai lou laisene i Samoa. Ia. Pe faapefea ona maua lou laisene i Samoa. Aua o Samoa foi la e i ai le suega e sue ai le ia Tulafono. Ona maua lea o le laisene. Ae pei o lau matau atu, Ia. o nisi ua vaai i Samoa e sue mai le laisene, e o i Samoa sue ai le laisene atoa, e faigofie ona fai. Ia. O le faigofie foi la ona fai, e tele auala e fai ai. A o auala sao ma auala le sao. O lea e le, le, e faamatala sao atu lava, aua o lea ua tatou iloa uma, ua sou silafia foi ma tatou iloa uma. E tele foi ni auala e maua ai le laisene i Samoa. Ia. E leai la se, i lalo o le Tulafono, e leai se solitulafono i ai o lou alu i Samoa, sue mai lou, fai mai lou laisene ona e toe sau ai lea i Niu Sila. Ia. Tusa la o lau sauga lena mai Samoa i Niu Sila ma lou laisene lea mai Samoa, laisene atoa. Lea ua mafai ai ona e fealuai i Niu Sila mo le tausaga atoa, le faaaogaina o le laisene Samoa. Ia. Faatoa fai ai lea o sou laisene Niu Sila. Tusa la o le faapuupuu lena lea ua fai. Ia. O le faapuupuu lea o Samoa maua mai lou laisene Samoa e sau loa lea fai lou fealuai i Niu Sila ma faatoa fai lea o le isi o lou laisene Niu Sila. A o le fesili la e tulai mai pe a faapea o lena alu i Samoa mai le laisene, o malamalama la i Tulafono i luga o le auala, ia, pei o le uiga lena o le fesili foi lele, le O le tulaga la lena lea e tuu mai loa ia oe, ia oe lea ua maua le auala puupuu e maua ai lou laisene. O lau fesili lava la ia oe, ua lava la lou tomai e te, e te, e te fealuai ai i le taavale i luga o auala o Niu Sila? Ua lava lou tamai, lou tomai, aua o lea ua faapuupuu le mauaga o lou laisene. A. Ua lava lou tamai e, aua la ia lou saogalemu. Ia. A o le saogalemu o i latou ia i totonu o lau taavale po o lau fanau po o lou aiga po o a, o lava lou silafia ma isi tagata ia e faaaogaina le auala. A le fesili la lena ia oe, e te faamaoni i lau faaiuga lena e fai. O le mea la e sau totonu o lou loto. E sau totonu o lou loto pe, pe te talitonu ua e faamaoni lau gaoioiga lea e fai. I lalo o le Tulafono e le, te le o solitulafono. A o lou lava lagona o oe ia ua, ua e agavaa i le faafoeina o le taavale e tusa ai ma Tulafono a Niu Sila. E pei o le mafuaaga foi lena e ala ai ona faafaigata ia le sueina o laisene i Niu Sila, ona o le lavelave o Tulafono. Ia, e le ia ma te talitonu silafia foi, sili atu le lavelave o Tulafono i atunuu i fafo i lo. Ma e moi lava, ia, e tele lava ia gaoioiga ma Tulafono e mafai ona faaaoga i inei, e te le o maua i Samoa. Tele o vaega na faapena. Ia o le fesili lava lena e tu e te fesili ai oe ia oe. E mamā lou finagalo i le ua e malie e sao lau gaoioiga lea. O le fesili, po o lava lou silafia e faafoeina ai le taavale lea, aua le puipuiga o oe, puipuiga o lau pasese, ma le puipuiga o i latou o lo o faaaogaina le auala. Aua ta te le iloa pe fai ni suega a le vaega lea e o e fai mai latou laisene i Samoa pe po o le a le faiga e fai i Samoa latou laisene. Ia, ou te masalo o le o le laisene i Samoa e tatau ona faamamalu loa la le faiga o ia mamalu ia talitonu. Aua ou te talitonu a faapea e tupu soo le mea lea ae te i ua fai atu se suesuega a se atunuu i fafo ae vaai atu e i ai se faaletonu o le faiga o suega laisene i Samoa. I te i ua toe sui ai Tulafono a nei atunuu. Malie. Aua o le tulaga la e a faapea e maua atu oi o leaga mai Samoa e le o lava le e faifai te i ua faapea ia toe sui loa la le Tulafono. Na sui atu lea ua faafaigata loa lea. A o te talitonu o le galuega e tatau ona fai o le faamaoni lea o Samoa i le faiga o laisene. Aua a talitonuina la e atunuu nei, ia e leai se mea o le a afaina ai fua. Leaga a omai faapena ae le e le talitonuina le faiga o laisene i Samoa. E leaga e le o ni tagata, o tagata o atunuu nei lea e aafia i ituaiga i auala ia e faaaoga. Ia. O le uiga foi lau tala pe fai ni suega tai pei o nei. E te, e te foi lele, e fai au suesuega i le tusi Tulafono auala. Pei o talitonu la e fai atonu e i ai se isi o le mamalu o le atunuu foi lea e mafai ona fesoasoani mai i le tulaga lena. I Samoa. Po o nisi foi sa i Samoa lea ua toe malaga mai. Ia po o le a le ia auala lea e uia i le soouina o le laisene avetaavale i Samoa. Ou te talitonu lava e i ai tusi Tulafono e faaaoga. Ia. La e. Ae toatele tami mai tua e fai le tusi, le foi lele laisene. O le faalavelave la lena e le faaeteete i ai, o laisene ia e maua i auala faapena. Ou te talitonu e seasea, seasea. A o le, o le faafitauli lena e tulai mai pe a faapea e maua le laisene i ni auala faaalatua. Ona e le o mafai ona siakiina po ua lava le, le silafia o le tagata lea ua tuu i ai le laisene i tulafono o le auala e puipuia ai lona soifua ma lana, ma le soifua o i latou o lo o latou femalagaai faatasi, ia ma i latou o lo o faaaogaina le auala. O le fesili la lena ia. Malo, faafetai. Taua tele foi le vaega lena. O le, o le isi vaega sua ia, o, o nei le tuu ai aoga. E pei foi ona maua atu i tatou i Niu Sila, e tuu ai aoga a tatou i Niu Sila mo le 2 vaiaso. A lea na maua atu i tatou talafou foi o lenei foi vaiaso ma, ma nei. Ia, lea foi na talanoa atu ai polokalame atu foi o lenei la. Tutumu ia, faaalia lea o le a tutumu ia malae vaalele. Ah, ona o lea ua tuu, la tuu aoga. Ia, o le tulaga masani lava lena i taimi o le a tuu aoga. O le taimi lenei, o le faaiuga o le, o le vaiaso lenei, tuu aoga. O nei, taeao, Aso Sa, o taimi ia e matua tumu ai lava i latou o lo o femalagaai i vaalele. E talu ai aua o i latou ia, o alo ma fanau ia o le a malaga ese atu pei o tafaoga, ia o nisi foi e malaga agai i Ausetalia. O nisi, aua o le toe tasi le vaiaso a Ausetalia. O Ausetalia lea na amata le vaiaso nei a latou, ia a latou tuuaga. Toe tasi la le latou vaiaso. Ia o nisi foi e te vaaia lava, o nisi foi lele e asiasi mai tamaiti ia e omai na o latou pe a tuua latou aoga i Ausetalia. Ia ae le o lena foi tamaiti Niu Sila o lea e o na o latou e asiasi agai i aiga i o i Ausetalia. Ioe. Ia o le tulaga lava e i ai o vaega faapea, ia matua lava, lava tapena. Lava tapena i malaga faapenei. Ia lava foi le onosai aua o le tumutumu ia e le mafai ona, e leai se gaoioiga a se isi e fai i ai. O le tumutumu ia, a o le lava o le onosai lea e maua ai le filemu, faafilemu i taimi uma, po o le a le pisi ma le a, o le lava onosai. Faamagalo, le, e sese uma lava tagata i taimi uma. Ia, ae i ai foi le isi e oso ai le, le a foi le, le, le faaletonu i tulaga faapenei, ona o le le lava onosai, le lava faamagalo. Ia, a o le tulaga ia, o la e fia o uma lava, fia oo uma lava tagata i taunuuga o a latou faigamalaga. Ia. E leai se isi, ia, a taufai onosai uma, ia, faapalepale. Filemu lava ia le ia feoaiga. O luga foi o auala, a faapea e malaga i luga o auala, ia, nofo sauni foi, po o a taimi e tatau ona faimalaga ai ma le fanau pe a faapea o lea la o e asiasi i isi vaega o le atunuu. Amata mai lava siaki muamua le taavale, o le laipepa o le taavale, vaai ia sauniuni lelei. O le isi vaega lea i le taimi o le tau malulu, ia lava ia mea o palangikete foi lele i ave le taavale. Te i ua o atu taavale pe poloka i se mea, a o la e lava le palangikete la e i ai ma faamafanafana ai. Ia lelei ia foi, ia lelei atoatoa le telefoni. O vaega uma na e nofo sauni i ai. O taimi foi e tatau ona femalagaai ai. O le vaai ia, masalo o le vaitaimi nei i le tau malulu, o le aisaululi lea e i ai ma vaega uma faapena. Ou te talitonu lava e manaia le, ia le taimi o le ao, foi lea o le malamalama e feoai ai, e faigofie. O le taimi lenei i le fealuai po, ia, ua pei ona ou fai atu, e maseesee tele le auala, vaega, o le aisaululi lea e tele ina na afaina ai i tatou i luga o le auala, ona o le le iloa atu. Ia aloese ai ma faafitauli na. Ia fuafua lelei foi, tapena lelei le faigamalaga, lava le malologa, aua le faaaogaina le telefoni. Ia, fai ma malolo, ia, taunu, e lelei lava le tuai ae taunuu. E le afaina le tuai ae taunuu. A o le vavevave ma le topetope lea ae te i ua tupu ai se faalavelave, i ua e leai se taunuuga. Ia ma le aotelega e tau ona 100% le taavale, vaega uma le taavale. Pei ona siaki uma le taavale. Tausi, tausisi Tulafono o le auala. O le isi foi lava vaega lea o le taumafai e, po o le a le tulaga o i ai le auala e fuafua lau saosaoa i le tulaga o le auala. Po o lelei le auala, po o le a le tala o le tau, pe ua faapena. Aua e le faapea a fai mai le auala i le, i le, le a foi, i le, i le laupapa foi lea le faailo faapea, 100 kilomita i le itula le saosaoa e faatagaina. Ona e taumafai lava lea e fai le 100 kilomita i le itula, a o la e te silasila atu e le talafeagai le saosaoa lena ma le ma tulaga o le auala. Ia o i ina foi lea e faamanatu atu ai. O vaega, o le tele o vaega o le auala lea e fau, tele foi o vaega o le auala lea e fai mai, ia faalemu, o galuega ia i luma, ia ona oo atu lea ia pe faapea, pe na o le 40 kilomita i le itula le saosaoa e faatagaina i le, a e ui atu i mea lea e fai ai galuega. O nisi, a oo i le po, o lo o tutū pea ia faailo na. Fai mai nisi, o le a le mea o le a faalemu ai le tagata faigaluega. E ala ona tuu pea i na faailo, ona o le tulaga o lo o i ai le auala, e le talafeagai, na o le 40 kilomita i le itula e talafeagai le saosaoa ma le leaga o le auala lea e i ai. Moni la e le o i ai le aufaigaluega i le taimi lea, a o le auala e le o talafeagai i se isi saosaoa e sili atu i luga. Pei o le mafuaaga lena lea e fesiligia ai e nisi po o le a le mea ai na faalaitiiti le ia le saosaoa o lea ua leai ni tagata faigaluega i le auala. O le isi vaega lena. Ia. Aemaise lava lea ua tatou i le taimi o le tau malulu. Tau malulu, maseesee o le auala. O isi foi vaega i lalo o le, o le taeao. Ia, ia. Aemaise pe o lau taavale lea e tu i fafo. E le gata ina toa le aisa, ae ua puaoa foi lele le, ua le iloa lelei faamalama. Ia. Pe 2, 3, 5 minute e sauniuni ai lau taavale ae e te le i alu. Ia. faaolaola. Ia mamā lelei au tioata. I te i ua e topetope te alu, ae la e le o lelei lau silasila agai i le auala e le o malamalama atu i lau silasila i luma atu o lau tioata. Ia ona tupu ai lea o se faalavelave. Ia ae talu ai o lou manao ae te alu atu loa e alu. Ia. E i le tagata na foi lele na faaali mai lona finagalo i le tatou polokalame o le ata o le taeao o le vaiaso lenei. Ia. Ia faailoa mai le fesili pe i ai se Tulafono foi lele i luga o le auala e faasala ai le tagata, le taavale a le tagata foi lele e aisa luma o le tioata. E i ai le, e i ai le Tulafono e faasala ai oe pe a faapea e vaai atu e te le o iloa atu luma o le auala. Ia. Ia, ona o le aisa e le o iloa. E fuafua la le tilotilo po o a faapea o lea e tele na o le tamai pito lava i luma o le auala, o le o le tioata lea e te iloa atu ai le auala, ona e le o sao, e le o saogalemu, e mafai ona faasala ai oe i le tulaga lena, o le le manino lelei o lau vaai atu agai i fafo i faamalama po o tioata o le o le taavale. Aua e le mafai ona fai sau galuega o le le i lau taavale pe a faapea o lena e te malaga ae te le o iloa mea ia i autafa o luma ma tua. Ia, tulaga la, o lena e tau o lau avetaavale faatamala. E mafai ona afaina ai oe. Lea na faasala ai le fefine i lalo i le motu i Sautele e 150. Ia. Taofi e leoleo, le vaai atu leoleo e aisa luma o le tioata o lana taavale. Ia. E pei lava o le tulaga foi lea o le o a foi o teuga ia e teuteu e le e faatautau mai i luma o le ogatotonu foi lea le tioata lea e vaai i tua. A tetele ia teuteuga na, a vaai atu e afaina ai lau silasila atu agai i luma o le taavale, ia o le, o le tuaiga, o le solitulafono lava lena e tasi. Ia. E manatua nisi faapea e i ai o ula po o ula ua, ua mafiafia i le tautau mai luma o le tioata foi lele te vaai ai i tua, a, te iloa atu ai i tua. I le ogatotonu o le taavale lea i luma. Ia. E mafai ona faasala ai oe. O lena ua, ua, ua punitia le isi vaega o lau silasila i luma i le aveina o le taavale. Manaia aua o tulaga e moi lava pei e faamata faigofie ia ae e i ai lava le tagata foi lele e manatu faatauvaa i ai e le. O le tulaga lena, aua tatou te manatu faatauvaa aemaise lava o luga o le auala. Ona o lea e gaoioi le tatou taavale. Ia e le gata la a afaina ai se taavale a se isi, a o nisi foi o lo o savavali i luga o le auala. O le isi vaega la e faaeteete tele i ai, o va o i tatou ia e savalia le auala. Aua a le iloa atu la oe e le avetaavale, talu ai ona o lea e punitia le isi vaega o lana silasila i le aveina o le taavale. Ia o le tasi lena vaega e faaeteete i ai, ia aua ne i oo i ai. Lena la e faasala ai foi. Ia, malo, faafetai. Aua ua matauina le tele o taavale lavevea i luga o le auala ona o le saosaoa lava le vaega e ala ai ona mafua le Ia, ma le isi vaega lea ua tulai mai foi i le taimi lenei, ua tele tele foi le au gaoi ma le au talepe fale i le taimi lenei Su'a. Ia. Ioe. Ia, lea na molimauina foi i luga o ala televise foi i le faalavelave lea na tupu mai i luga i po o se mea o Aukilani. Lea na osofai, na osofai ai foi e tupulaga le fale o, pe se fale oloa, po o se fale foi lele faatau ai ni, Ia. ni tau, tau taliga Ia, ma, ia, a. Ia, lea na matau atu le, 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 le aafia atu ai ma le atalii o le faatau oloa i le, pei se aga ese. Ia, o lea faapea e taumafai e taofi le, a, ia. O le fautuaga muamua lava i tulaga faapea, a, aua ne i maimaua lou saogalemu i lou soifua e tetee atu ai i tagata faapea. A faapea lava o le a tupu, e toe maua oloa. E le toe maua lou soifua pe a faapea e taumafai e tetee atu. O tagata foi ia e omai, o tagata ia e tele mafuaaga ua ala ai ona fai le solitulafono lea. O lo o tele le fualaau o lo o aafia ai le mafaufau, mea faapena, tele lava mafuaaga. A faapea la ua, ua fai le faaiuga a le tagata lea o le a sau e fai le gaoiga lea faapenei ae sau ma le auupega, o lona uiga o la ua i ai le mafaufau faapena o le a le mea e tupu e faaoolima. Ia au la ia ma le tala ma le fautuaga foi a le Matagaluega, o le a le mea e manao ai, tuu e ave, ave. E toe maua oloa, ae aua ne i afaina lou soifua po o lou saogalemu i le taumafai e, a faapea e te silafia e tetee atu e mafai, ia, a o le tulaga e i ai, taumafai e aloese mai le tulaga lena. Manatua ua i ai foi nisi ua pei o le isi foi vaega lea si tama lea na alu foi e toe tuli ia le alii lea na alu ma le ma le ma le ma le ma le tupe a. Ia lea toe afaina ai lona soifua ona ua ana tuu lava e alu faapenei o la e soifua. Liliu mai loa le tagata lea, ia, fai le faaiuga i ai lea na maliu ai lava. Ia, ae taga'i la, e toe maua le tupe lena, toe maua uma. E le mafai ona vae se tupe e faatupe ai le soifua lea ua maimau. Talu ai ona o le taumafai lava e toe, a. O le fautuaga lava lena, tuu pea. O fautuaga foi na i faletupe lea e i ai, a. A faapea e alu atu ma le, ma le, po o le a le, le a foi le, po o le, e alu atu ma i latou foi lele, tuu pea, ae aua ne i maumau lou soifua e taumafai e tetee atu ai. Aua o le faaiuga la, toe maua tupe, toe maua meatotino, tasi lava lou soifua. E oo foi i tulaga ia, mea o vaega ia e ta, ta oo atu pea i ai, o misa i totonu, misa i luga o taavale. Misa lea o le isi taavale ma le isi taavale. Ia le masani ona vaai i luga o auala. Ia. Aua lava e te tulai mai, aua le tatala fua lau faitotoa ma mea faapena. E i ai auala e, a vaai atu o le tagata la e sau e, e te vaai atu e a foi, e sau ma le, ma le ita ma le, pei e taumafai e faaolimea. Aua le tatala i ai fua le, aua foi faafetoaia. Tuu ai pea aua e sese po e vili le ofisa o leoleo. Ofisa o leoleo. O le tele, o le tele foi o taavale lea ua i ai mea po e ata ia i luma. O na ua tele ina maua ai ia gaoioiga ia e fai i luga o le auala. Mafai ona toe faaali i le ofisa, i le leoleo. Po o ai na mafua ai. A faapea foi e sese oe, ia, o le la e i ai le insure o na e mafai ona. Ma o le isi la e moi e sese oe, a o lea o le a sau la e faaoolima mai ia oe. E le o se tulaga lena e tatau ona i ai. O le sese ia, a vae taofi taavale, ia, ona fai lea o le talanoaga, a faapea e manaomia le ofisa o leoleo, vili leoleo. Aua o le tele lava a faapea o lena e te lua malilie o ai na, ia o le laisene o ai e fesuiai lua laisene foi lea ma ma lua suafa ma telefoni, fai i luga o lua insure. Ia, a o le mea lea o le vaai atu loa, e tulai, e te tulai mai loa i fafo ma le taavale, o i ina e tau mai ai o oe la lea e te sau e fai le faafitauli. Manaia, manaia le vaega lea aua o lea e matauina e, o le matua tele lava o tulaga faapena e tupu i luga o le mapoloka ai lava ma le auala. Ia, tele. Tulaga ia lava le onosai, manatua o le taavale o le auupega. Ia. Pe a faaaoga sese. O le auupega lena e te faaaogaina sese loa le taavale, tau loa o le auupega lena. Ia manatua la o oe lea e te alu atu ma le auupega, e sili atu le faasalaga o oe i lo le le leai o se auupega. Manaia tele le vaega lea ua ua e tutupu lava, ia e lelei lava le tupu ane, ana ua maua foi nai faamatalaga ma nai vaega e fesoasoani atu foi le susuga a Sua i le tatou atunuu. Ia o le lava la o le onosai. Lava le onosai. Lava le faapalepale. Fai ma faamagalo aua e a oo foi i le taimi e ta te sese ai, ta te manao foi i le isi tagata lea na sese, na ota sese i ai e faamagalo mai taita. Ia. Malo, faafetai. Pei ona tatalo a le Alii. Ia, lena. Pei ona matou faamagalo atu foi. Ia. Ona talu ai ona o le tatou taimi sua, ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai, ia, i lau susuga foi ona o le tatou polokalame o lenei foi aso. Ia, manatu ua lava taoso foi ia nai mataupu foi e fesoasoani foi i le tatou atunuu, ia, aemaise lava vaega ia, ia, i pei ona i foi aafia ai ia tatou alo ma fanau mai galuega faavaitaimi mai Samoa e le gata i Niu Sila nei ae faapea foi Ausetalia ia i Tulafono e ono aafia ai. Ia, aemaise lava le faigata ia i aiga la e faatali mai sua. Ioe, ioe. Faalogologo mai. Faamaise atu lava i nai aiga. Ia. Ia. Nai vaega faapena, ia, e pei ona i ai foi faalavelave tutupu. Ia, ae a sau saunoaga mulimuli sua ia ona faamaea atu ai ma le tatou polokalame. Malo lava faafetai i lau susuga. Ia, faafetai lava i lau susuga Tasi fesoasoani mai foi ma lagolagoina le tatou polokalame i vaiaso taitasi. Ia, manaia foi le ta talatalanoa, manaia foi fesili e faa e mai lau susuga foi lele e faatupu talanoa ai foi, faatupu manatu. Ia, masalo o vaega foi na o lena e fia malamalama ai le mamalu o le atunuu. Ia, pei ona i ai o le tatou polokalame lava o le tau toe faamanatu. O la e lava le silafia o le mamalu o le atunuu i le tele o ia Tulafono uma lava, aemaise i atunuu nei o lo o outou alaala ma papaaao ai. Ia, ae o le tatou polokalame ia o le toe faamanatu ma toe logologo. Ia, atonu lava o la e i ai se aoga o le polokalame nei i le mamalu o le atunuu. Ia, a o le faamoemoe, ia, tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma. Ae ia manuia tele le alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso ma le alo atu foi i le Sapati. Ia, a po o fea la e i ai le, le au na e te... Oi. Ia. O le tatou au lea taaalo mai Italia i Samoa. Ia, le, po o le toe tasi le itula, ia ona taaalo mai lea o le tatou au. Oh, ia. Taaloga mai Italia, ia o taeao le tatou taaloga ma, ma le au a le Olopeleki ma le au a Egelani. Ah, ia, talosia ia, ia o atu i le Aso Gafua po o le a se tala mai. Ia. Taumafaiga a le tatou au. Ioe. Ia, iloa pe o la e malaga, Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. If I don't take pity. Tau. tu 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 si o vaa sanga teu teu tu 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 si o vaa lewe tu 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 si o vaa lele teu teu si o vaa lele ai moa mai tine ai sila mai lewe teu teu si o vaa lele ai moa mai tine ai sila mai lewe. Alei alea o le tulina tusia o lei a faifini Atonga fauea Ali Yesu e mali Oli mau Vitoria na sue i le nuu Peretania Sa mai a sau le matangi Au i sena te tatai Tatai mai le sue ina o te paile galue Tatau aliva O le taisue mumula Tu tu si o vaa Tu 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 si o vaa lele Lau me Faianga Aue lau me Faianga Aue lau me Faianga fasua sia tama o iai moenga afa au mai Au mai se loti la lelei lava lava le lau me Le apa apa Oi le lau me Fonuea fonuea lano mai se mana me Oi sa i luma nei sa le tuli luma nei Awaina alaina asola le mataina Oi tu nei le Oi tu nei le Aue lau me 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 Faianga fasua sia tama o iai moenga afa au mai Au mai se loti la lelei lava lava le lau me Le apa apa Oi le lau me Fonuea fonuea lano mai se mana me Oi sa i luma nei sa le tuli luma nei Awaina alaina asola le mataina Tu tu nei le Tu tu si o vaa lele La'u teine Samoa. Agi malu mai le savili O umoemoe fai la'u miti A valivali mai ua ova oe i la'u vaai A e savalivali mai ua ova oe i la'u vaai La'u teine Samoa e Lo'u seifua matala e Ua le o le lea, ua le o le lea O la'u teine o le manamea Ua le o le lea, ua le o le lea O la'u teine o le manamea. O uiga e tausaafia O laumata e faasiasia A e sivasiva mai ua ova oe i la'u vaai A e sivasiva mai ua ova oe i la'u vaai La'u teine Samoa e. olelea, ua le olelea, o la'u teine o le manamea. O lau siva faa-Samoa moni, Teulofoga ma Faamanoni. A e sa'asa'a mai e miliona oe i la'u vaai. A e sa'asa'a mai e miliona oe i la'u vaai. La'u teine Samoa e, o lo'u seifua matala e. Ua le olelea, ua le olelea, o la'u teine o le manamea. Ua le olelea, ua le olelea, o la'u teine o le manamea. La'u teine Samoa e, lo'u seifua matala e. Ua le olelea, ua le olelea, o la'u teine o le manamea. Ua le olelea, ua le olelea, o la'u teine o le manamea. Ua le olelea, ua le olelea, o la'u teine o le manamea. O faafiafiaga lenei taimi o le aoauli ina ua 2 minute tea nei le itula e 2 na ua maea atu ai foi ia ma le polokalame o le Tulafono ia e pei ona faafoeina e le Susuga o le Malu o le Malo ia Sua Petelo Segato na toe faafofoga i ai i le toe faasalalauina. Ia e aoga foi nai vaega na ia e pei ona talatalanoa ai foi ma le Susuga o le Malu o le Malo ia Sua ia aua foi ia le tatou aumau ai nei atunuu ia aemaise lava foi le tausia foi o Tulafono le feoai ai taavale ia aemaise foi o totonu aiga ia ma so o se vaipanoa ia i le aumau ai foi ia i nei foi atunuu. Ia aua e eseese lava foi Tulafono a lenei atunuu o Niu Sila, ia aemaise foi si o tatou atunuu i Samoa, aemaise lava foi feoaiga i luga o le auala. Tele ina maimau ai soifua, ia o i latou aemaise galuega faavaitaimi o lo o malaga mai ai alo ma tama fanau a si o tatou atunuu, e le gata i Niu Sila nei ae faapea foi Ausetalia. Ia, e le o toe po foi se lilo i le tulaga e pei ona silafia foi e le tatou atunuu, ia i tama a alo ma fanau a le tatou atunuu, ia, lea na maliliu i faalavelave tau taavale, a o feagai ai foi i luga o galuega. Ia na ona faamanatu pea ia i tatou ia malaga mai galuega faavaitaimi, ia tausisia ia Tulafono, ia ma usitaia lelei Tulafono i luga o le auala a lenei atunuu o Niu Sila, ia po o Ausetalia foi o lo o galulue ai foi i galuega faavaitaimi. Ia e faamalo ma toe faafeiloai atu i lenei taimi ia te outou o lo o galulue ma mafuta mai luga o le tatou tautua, ia e le gata i faatoaga o lo o outou galulue ai, ia a o lo o outou maimoa mai foi i le tele o taimi i le tautua a le sifoga o le laumua, ia e aoga tele foi ia vaega ma tulaga e pei ona talatalanoa atu ai foi i le tele o taimi, ia e malamalama ai foi le isi tama ma le isi teine, ia na e malaga mai i galuega faavaitaimi, ia pe a talanoa atu i Tulafono, aemaise lava le feoaiga i luga o le auala i le saoasaoa faatulagaina e feoai ai tatou. Ia aua e, ia o Samoa ia a tasi lava le auala foi lele e alu atu le isi taavale ae sau le isi taavale, e leai ni motorway foi lea po o ni freeway foi lele e o le atoa taavale, ia na e silafia e tatou. Ia ona faamanatu pea le saogalemu, ia ona o le aafia i foi o soifua, ia o nisi foi o alo o tatou atunuu talu ona amata lea polokalame a le Malo. Ia ae toe faafeiloai atu i lenei taimi, ia malo lava foi le mafuta mai, faafetai le maimoa mai ma le faafofoga mai, ia e ala i le tatou tautua o lenei aso. Ia o lea la tatou mafuta foi, po o le toe kuata i le itula e 4, ia ona tuuina atu foi lea o tatou tala fou ma tala mai Samoa, ia ma le polokalame mulimuli lea foi faatini e faatini ai foi foe le ae le tautua a le siufofoga o le laumua o lenei aso. Ia faatalofa atu ia i le susuga ia Laurie Watson mafuta mai Kanata, ia o a mai le tau i Kanata lenei taimi, ia o a mai o mafanafana outou ia po o malulu, ia faatalofa atu, faafetai tele lava le mafuta mai, ia le mafuta mai luga o le tatou YouTube channel i lenei taimi. Ia, ma le loaloa le atunuu lea o lo o faafofoga mai ia ma maimoa mai luga o le tatou Facebook i lenei taimi. Ia, o luga foi o tatou leitio faalogologo, ia e toe faafeiloai atu ma toe faatalofa atu ia i nai matua matutua, ia aemaise latou o lo o faaaoga mai le tatou tautua o lenei aso, ia i tonu aiga, tonu galuega, ia ma tonu foi o lou sa na e te fealuai ai. Ia o aso foi nei e tele ina o ai ia faiga faatau a le au nofo fale, ia e le gata i lea e faatafafao tamaiti, o lea e tuua a latou aoga, ia manuia lava foi ia faiga faatau ma totogiga pili o lenei aso, ia aemaise foi o le paketi, ia fuafua lelei lau faaalu, ia faapea oe le tinā na e te alu e faatau ma totogi pili, ia fuafua lelei lau faaalu i le tupe na i totonu o le card. A faapea o tatou tamā, ia na e te iloa le mea e tatau ona fai. Ia faamuamua lea ia ni meaai aua ia nai fanau, ia ona faasolo nei lea i totogiga pili, ia o vaega uma faapena e tatau ona faamuamua. Ia ae faamulimuli le mea lena e te manao ai, ia se i oo i lea vaiaso. A, tamā, faafofoga mai tatou tamā. Masalo atu le uso ia Toelau, Tupai le mafuta mai. Malo lava uso, ia manuia foi ia fuafuaga o lenei foi aso malulu ia i tatou i Wellington. Ia ae manatu, ia o lo o sologa manuia, o lo o fai fiafia lau galuega, ua e fiafia lava lea ua toe itula ona e manava lea i le itula e 3. Oe lea na e faigaluega, faigaluega mai analeila i le itula e 7. Ia e manatu na ua e fai fiafia foi na ua amata ona tapena lau masini na, fulu mamā lau masini na e te faigaluega ai. Ia e mo i latou ia e o atu i le sifi o le afiafi. A, e, mo le galuega pei e fai foi lele, e fai, e fai e alofa le isi i le isi. Ia faapea o au le isi sifi i le ao, ia e tatau ona tapena lau masini faamama lelei, ia aua si ou uso lea e sauni mai i le sifi o le afiafi. A, e faapena le faiga. Ae a alu atu la ta ita lea e alu atu i le sifi o le afiafi, le matua gasu lava le masini e le i fufuluina ma faamamaina, ia e toe alu ai foi le isi galuega faapena. Fai atu ai foi, ae pule lava oe i le faiga o lau galuega. Ia ae malo lava le mafuta mai lenei taimi ia o le tatou polokalame. Ia, lea o le a faaoo atu nai faafiafiaga nei, ia ma tatou talatalanoa atu ai lava foi ia i nisi foi o vaega e fia tuuina atu, ia aua foi le nofo silafia i le tatou atunuu. Faatalofa atu i le susuga Bruce Afereti Malolo, ia malo lava, malo lava le mafuta mai, faafetai pe a faapea o na e faamalieina le faafofoga ma le maimoa mai e tatou musika ma faafiafiaga, ia o lenei foi taimi o le tatou polokalame. Masalo o lea e foi lele e fiafia mai le susuga ia Fereti Malolo i le pese lea Lau Teine Samoa. A, e sao. Ia, afai o na e te lua mafuta ma se teine Samoa, ia na e te iloa uiga o le teine Samoa. Ioe, e fiafia fiafia ae tasi lava le ita a le teine Samoa, ia, ona e le toe fia iloa. Ia, ae fai lelei se teine Samoa na e te lua mafuta, tatou tamā ia mafuta mai lenei taimi. Fai lelei ma tausi lelei se teine Samoa na e te lua mafuta ma si lua fanau. A, tama lelei i ai ma, ma alofa ia e faamaoni i ai ma tausi lelei o ia ma si, au, ma si fanau. A, na. 12 minute, tea nei le itula e 2, le tautua le sifoga o le Laumua i Wellington. Ia, ma ana faafiafiaga le tatou musika o lenei aoauli. Ia, e i ai pese foi lele aoga le sifa Samoa. E i ai pese foi lele e te nofo i lalo ma, ma tuutuu i tua lau nofoa. Tama foi lele le suigi i luga vae se i tulou. A, o le ava, lazy boy. O le a le igoa o le tau o le nofoa lena? Tama la na na tago e suigi i luga, ia na e faalolo lea lou itu, lou tua i tua. Ia ma e faalogologo mai i tatou musika ma faafiafiaga ia o le a tuuina atu. Ia, aua lau faafofoga mai i lenei taimi o le tatou polokalame. Siufofoga la Mua Wellington ma ana faafiafiaga i lenei taimi o le aoauli. Sa ou faia se miti. Ia, po o le a le miti na fai? Tala ma Tavoga. Malo lava le eva la le fifi. Sa ou faapea lava sa e moe i ou tafatafa. Ae leai, ua na o au lava. Tautino atu loa o oe suga o lou ola. O te tautino atu ua na o oe i lou fatu. Ma lou faamoemoe ua tasi lava oe. I te manaoga o lou loto. Sa ou matamata sua teine i lou ata. E manatua au ia e i aso fai pea. O foliga lalelei e avea oe fai ou sei. O te sulu ai le lalolagi nei. Tautino atu loa na o oe suga o lou ola. O te tautino atu ua na o oe i lou fatu. Ma lou faamoemoe ua se la ua sege lava. I te manaoga o lou loto. Sau ia laia. Fiafiaga lenei taimi o le auli o le pese, ia ua faaigoaina Tama Saumalu, ia mai ia Opo. Ia e pei lava o le igoa lea o le au kilikiti ia Opo i aso la. Tama o le Saumalu, e pe sao au. Ia le au a Opo ia e mafuta mai, o le igoa lena o le tou au kilikiti i aso la. Tama o le Saumalu, a, mai ia Opo. Ia na, pei lava o lena. Ioe. Ia e faasao mai e se isi ia, ia pe sao au. Lea ua 24 minute tea nei le itula e 2, faafiafiaga sui filoi le siufofoga laumua. Ia, aua foi le faafofoga ma le maimoa mai a le tatou atunuu i lenei taimi i le tatou tautua. O le 106.1 le tatou frequency lena po o laulaau faalogologo, ia aemaise foi i luga o tatou upega tafailagi o le Facebook, ia aemaise o le YouTube i lenei taimi. Ia, pei ona faailoa atu foi analeila i le uso ia Murray Faivalu, ia le tatou au, le lisi o le tatou au o le Manu Samoa, ia le taaloga ma Spain le aso a taeao. O le itula, o le toe 10 minute le itula e 3 i le afiafi a taeao po o le 2:50 le taimi i Niu Sila e tatala mai ai faasalalauga a le TV tasi a Niu Sila, ia aua le faasalalauina tuusao o le tatou taaloga Manu Samoa ma le Aua Spain le afiafi a taeao. Ia, a o lena, o le toe 10 minute le itula e 3 e tuuina sao mai ai faasalalauga a le TV tasi a Niu Sila, ia i le taaloga i le Apia Park le aso a taeao. Ia na foi faasalalau e le TV 3 a Samoa i le aso a taeao le taaloga, ia aua foi le maimoaga o le tatou atunuu. Ia manuia le alo atu o tama fanau a le tatou atunuu i le taaloga lona lua faava-o-Malo ia i le va ma Spain. Ia na ua faailoa atu foi e le Susuga a Murray ia le tulaga e pei ona i ai ia le tatou au, le lisi o le tatou au. Ia e manaia foi ae toe lauina atu. Ia, o le tatou numera 1 o Aki Seiuli. Numera 2 Sama Malolo, numera 3 Marko Fepuleai, numera 4 Benjamin Petaia Nene, numera 5 Samuel Slade, numera 6 o le tatou kapiteni foi lea, Theodora McFarlane. O le numera 7 o Mefi Jeremiah, Taramai, Mefi Taramai. O le numera 8 o Ola Wang Noa, numera 9 o Meilani Matavao, numera 10 o Alai D'Angelo Lewila, numera 11 o Nitro Naito Awong, numera 12 o Danny Toala, numera 13, ia, o le tulaga lea lea na ou taalo i aso la, Stacy Ili, numera 14 Owen Niue Fetu, numera 15 Duncan Paiaua, o le au faaleoleo numera 16, numera 16 Andrew Tuala, numera 17 Tietie Tuimauga, numera 18 Lolani Faleiva, numera 19 o Michael Akari, numera 20 Iakopo Mapu, numera 21 Ereatara Enari, numera 22 Afa Moleli, ia Afa Moleli, mo Molelei ia po o Moleli ia le faasaoga. Ia, o lea sa ui o Afa Molelei. Ioe. Ia ma le numera 23, Pisi Leilua. Na o sina na faasaoga laitiiti lava ona talu ai lea na faasalalauina le tatou tautua i le afiafi le Aso Faraile na tea nei le taaloga ma ma foi ma Italia. Ia, o le tama lea o Mefi Taramai, e le i taalo i le vaiaso na tea nei, o lana taaloga muamua lea mo le Manu Samoa, ae talu ai ona o le lisi na faasalalauina e le Lakapi Samoa, ia ma tau mai ai le numera 7 o Mefi Taramai i le vaiaso na tea nei, ia ae le o le susuga ia Mefi Taramai lea sa numera 7, Ia se i sue atu le, ia le alo o le tatou atunuu lea sa numera 7 i le vaiaso na tea nei, ae le i taalo ia le susuga ia Mefi Taramai ia le taaloga o le vaiaso na tea nei, ia talu ai ona e le o se sese la le tatou au faasalalau, ia na foi sa faasalalauina e le TV tasi le au faasalalau a le TV tasi a Niu Sila, ia ma taua mai ai le numera 7 o Mefi Taramai na sa taalo, lea na sikoa muamua a numera 7, ia e leai e le o Mefi Taramai na sa taalo ma sikoa, ia e i ai ia le alo o le tatou atunuu na sa numera 7 i le vaiaso na tea nei, se i sue atu le igoa ia ona faailoa atu ai lea i se taimi lata mai. Ia, o le faasaoga na pau na o sina faasaoga ona o lea te faapea le atunuu ai. E ese le sese o igoa ia e aumai e le aualii e ese, leai ona o le lisi na faasalalauina e le tatou lakapi Samoa i le vaiaso na tea nei, ia lea na alu atu ai lava le tatou faasalalauga. Lea foi na faasalalauina e le TV tasi ma le au faasalalau o le TV tasi a Niu Sila, ia o Mefi Taramai lava na sa numera 7 i le vaiaso na tea nei, ae leai e le i taalo le susuga ia Mefi Taramai, o lea faatoa taalo taeao i lana taaloga muamua mo le Manu Samoa le, ia lea foi alo o le tatou atunuu numera 7. Ia na o sina faasaoga laitiiti lena, aua leaga e tatau lava ona faasao vaega faapena, ia i te i ua maua foi le faafofoga mai e le tatou atunuu, aemaise i latou e fiafia i taaloga lakapi. Ia, o lea ua 28 minute ua tea nei le itula e 2, le tautua a Siufogoga o le Laumua, ia ma faafiafiaga o lenei taimi o le tatou polokalame. Ia, o le a faaauau atu pea ia tatou polokalame i lenei taimi ma faafiafiaga. Ia, alofa atu foi, ia faatalofa atu foi i le uso ia Eddie Ropic, o lo o mafuta ma le i fale faigaluega i lenei taimi. Ia, ae malo lava le mafuta mai. Keleni Tagoai, malo lava le soifua manuia Keleni. Ia, faafetai foi na ua matau atu foi o lea ua faamanuia si ou alo i le tatou au tamaitai i le a Niu Sila, ia po o le vaega lea o le Black Ferns a Niu Sila. Ia lea ua piki mai ai si ou alo le tamaitai ia Monica Tagoai. Ia, o si ona tuaa lea o le susuga ia Keleni Tagoai. Ia, malo lava le ta, malo lava foi ia lea ua so o se tagata e mulimuli i taaloga a tamaiti, ia e tatau lava ona ave i ai le faamalo foi ma le faafetai, ia o lea ua iu manuia foi le taumafai a sia foi alo o le tatou atunuu. Ia po o le tamaitai Wellingtone, ia le tamaitai lea o Monica Tagoai, lea ua piki le au tamaitai a Niu Sila i le 15. Faatalofa atu i le susuga ia Toasamania, malo lava uso. Faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, o tama tuai ia o le taaloga lea ua mafuta mai. Ia, le toe tau faailo foi le susuga ia Toasamania, ia, o se alo o le tatou atunuu. Ia, ua iloga foi lana tautua e le gata i le taitoafitu, ia, a o le tatou Manu Samoa taitoa-15. Faafetai tele lava le mafuta mai, ia, faamalo foi ma faamanuia atu i le tatou au o le Manu Samoa i le taaloga i le aso a taeao, ia, ma le au a Spain. Ia, aemaise foi le susuga i le faiaoga ma le pulega, ia, o le susuga i le kapiteni, ia, ma le tatou au atoa. Manuia foi le tapuaiga a le tatou atunuu Samoa. Ia, o lea matau atu o lea na taunuu le tatou au taitoafitu i Farani anapo i le vaveao i le afa le tasi. Ioe. Tusa o lea na malaga ese ma, sa, ma Niu Sila i le aso, le aso lua i le 8 le po, a lea faatoa taunuu anapo i le afa o le tasi i le vaveao. E umi tele la le faigamalaga. A, ae faafetai i le Atua o lea ua taunuu manuia foi ia le tatou au, e le gata i le pulega, susuga i le faiaoga, ia aemaise foi le tatou au atoa, ia i Farani i le vaveao analei la, i le afa le tasi. Ia, manuia foi tapenaga, ia aua le agai atu, ma alo atu i faagatama i le taitoafitu o le Olympeka i le vaiaso fou, ia, lea e talamalae ai tatou ma le au a Ausetalia. Ia, o lea ua tea le afa o le 2, ua toe 29 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, a ua atu faafiafiaga o pepese lenei taimi, malo lava le mafuta mai, faafetai foi le tapuai mai. Ia, le siufofoga o le laumua i Wellingtone, ma ana faafiafiaga sui filoi i lenei vaega o le tatou polokalame. E sili na vale reke. se pese reggae e momoli ai le tama. Afai sa e galue le faatoaga, lafo vave le vao i le maumaga. Ma e aloa, fae e logaa, se pese reggae e momoli ai le tama. E sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Auoi auo, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. E sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Auoi auo, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Siufofoga malie o le susuga Francis Paulo ma le pese sili lava le reggae. Ia, o ituaiga musika e fiafia i le foi toatele. Ah, e tofu lava le tagata ia ma le ituaiga musika e fiafia ai, o isi fiafia i le rock and roll, ia o le pop music, ia o vaega uma faapena, reggae, o le a le isi ituaiga pese. Ah, ia, o lea ua 24 minute, toe 24 minute ona ta lea o le 3, faaauau pea le tatou mafutaga ma le tatou atunuu, ia e faifaimalie lenei auli, aua lava foi le faavevesia i luga o le auala, ia aua foi le faapopoleina oe ma mateletele foi pe a faapea ua poloka le auala i le taimi lenei, ia ae ailoga o poloka le auala aua o lea e tele ina tuua aoga, tatou i Niu Sila nei. A, ia ae faifailemu lenei auli, ioe, aua le faatopetopea ia au mea e fai, ioe, ia aua o le topetope e misi ai le isi vaega, ia ae ia ona, ona foi le tupu ai foi le ni pe fea i le taimi mulimuli. Ae aua le faatopetopeina au galuega e fai i lenei taimi. Te vacuum lava lau fale, tapena lau fale, ia ma mafuta mai tatou faafiafi. Ou te iloa lelei lava popo atu oe lena o lo o e tau mafatia i le taimi lenei. Ioe. Ia a faapea foi na ua e maalili, ia, usi mai pea le faafofoga ma le maimoa mai i a tatou faafiafiaga o lenei taimi o le aso. Ia, e faamafanafana ai foi oe. Ia, pe a faapea o lena ua e le mautonu foi i lenei taimi, ia, faafiafiaga a le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia e a la lena? E manaia. Sou alofa o te filagonaina Ua le maua o se moe o te moe miti o foliga Ta'u mai ai ia o sou lagona Pe o tumau pea i sou alofa Pa'i mai ai a ita toe amu o utotoga Ua liu nei lo'u faamoemoe faapea o'u mafaufau Mauga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o sina. Ua lafo ia mai le tau afiafi La'u pele o te nofo ma le tagi Fetu e o le lagi sau se'i fai mai a sau tali Ua liu nei lo'u faamoemoe faapea o'u mafaufauga Mauga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o sina. Ua liu nei lo'u faamoemoe faapea o'u mafaufauga Mauga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o sina. Ae afai ua sulu lau foe Liliu fo'i lou faamoemoe Se ua gausia le potu toa sai lo'u loto e. Ua liu nei lo'u faamoemoe faapea o'u mafaufauga Mauga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o sina. Faafiafiaga lenei taimi o le aoauli ina ua toe 14 minute ona ta lea o le 3 faaauau pea le polokalame ma le tautua a le sifoga o le laumua ia i luga o le tatou alaleo seia paia la foi le itula e 5 i le afiafi a nanei. Ia e manatu ia o lea foi ua sauni foi le au galulue sa faigaluega mai le taona le la e manava le 3 ia ae sui atu si vaega lea o le sifi le afiafi ia ua lagona la foi le malulu lenei taimi ia i Niu Sila nei. Ioe, ua ese foi lava le malulu o lenei tausaga, pei o le tausaga na tea nei e moi lava ae sa le, ae pei ua ese le malulu lea ua i ai lenei tau, lenei tausaga i Niu Sila nei. Ia ona o suiga lava foi o le tau o lo o i ai ia le tulaga e pei ona i ai. Ae e manatu, ia, o i tatou foi ia na ona faamanatu pea, ia ou te iloa na ua silafia foi e aiga, ia o malaga mai foi nisi o matua ua fetaui lelei foi ma le malulu o lenei atunuu, ia i le asiasi mai foi ia i aiga, ia aemaise foi fanau. Ia, na e silafia e tatou le mea e tatau ona fai, ia aua le puipuiga o le saogalemu ma le soifua maloloina o nai matua matutua e asiasi mai Samoa, e le gata i lea o aiga, ioe. Ia, ua le o toe tutusa foi ia aso ma tausaga ma le malosi, ia pei ua vave foi ona maalilili foi ia nai matua e malaga mai Samoa, ia ona o suiga lava foi o lo o i ai ia nei atunuu i le malulu. Ioe, ia ae faapea na e te malaga mai Samoa, ia lea e te faafofoga mai ma e mafuta mai e ala i le tautua le sifoga o le laumua i Wellingtone, ia malo lava faafetai le mafuta mai, faafetai foi le, a, le maimoa mai, ia i lenei foi taimi o le tatou polokalame. Ia e manatu, ia o lo o outou fiafia lava foi ia e mafuta ma fanau, ia i nei, ia i taimi foi o outou asiasi mai, ia maua ai pea e outou le fiafia. Ia ae vaai lava tatou ia lea e tele ina vili mai ia i, i nai matua ia malaga mai Samoa. Aua o le tele lena ta te vaai ai. Ia, o le omai nai matua foi ia e asiasi mai ma tafafao mai fanau ma, ma maua foi se mafutaga ma fanau. Ia, ae vili mai foi le vaega la i Samoa mai, se le toeaina na le fai atu le toeaina na le po i se tupe e lafo mai. Se i vaai la ia ia. Se i vaai la i ituaiga olaga lea e le ola ai. A, ia leai, e le i omai nai matua e sue ni tupe. Lea na omai e tafafao ma omai e asiasi mai i fanau ma aiga. Ia, ae toe vili mai foi outou, ia, o fea a, e le i omai ia nai matua matutua e omai e faigaluega, lea na omai e tafafao ma asiasi. Ia, ae onosai pea e o e, o e, o e fai le saka ulu ma foi le faalifu le fai ma, ia, ae aua le foi lele naunau ia, ia aua o le isi, le isi vaaiga lea ua ta vaai i Samoa, matua le mananao lava tama la i Samoa e misi se ina'i o le aso. Foi le isi taumafataga o le aso, taeao, aoauli, afiafi, matua le manao lava le tama la i Samoa na o le faalifu fai, na o le faalifu ulu, na o le faalifu talo, faalifu taamu. E mananao lava i latou ia i ai se ina'i foi lele e ina'i ai ia le saka ma le, i lea taimi ma lea taimi, aemaise lava le afiafi. Ioe, ua ese lava le olaga la ua ola ai Samoa. Tiga na taugata oloa ma vaega faapena. Ae taumafai lava ia, e leai e te soifua maloloina lava pe a inu na o le koko Samoa ma fai le ma tausami lau faalifu ulu, faalifu fai ma le faalifu taamu. Ia tatou o i le mea na tatou omai i aso la. A, e maua ai foi e tatou le soifua maloloina. Ia, pe a tausami, ia i tausami Samoa. Ia na e, o ka se o ngā sami Samoa na ia e te alu e te molumolu ai ma lau matatao se i tulou e, foi lele, aua se i'a o le afiafi. Ia, o le mea lea fai mai, vili atu, fai atu le toeaina na le saofai mai le isi pito e, po o i ai sana tupe e lafo mai se tupe se i faatau ai se meaai a tamaiti. Ua misia lava la oulua e tamaiti. Ia, faasisi foi i nai tamaiti ae le iloa na ua e fia ai se mea, fia ai se mamoe. Ia, soia le ola leaga. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 3 i le sifoga laumua faafiafiaga se filoi. Ia, aua lava foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia tatou mafuta. Ia ma fai fiafia tatou, tatou, mea, mea la e foi lele tuualalo atu ai ma faamanatu atu. Ia, e te mafuta mai le tautua a le sifoga laumua, aua e leai lava ma sau uita e maua ai. Na e le gata i le tele o au mea aoga e maua atu ai i polokalame ma le auaunaga a le sifoga laumua, ia e maua ai foi lou fiafia. Ioe. Ae aua e te alu i luga o upega tafailagi foi lele e te matamata ai, aua e tupu ai fua lou uita ma le foi lele ma foi lele ma toe faaosofia ai ia, aua a e matamata nei i isi vaega i luga o upega tafailagi, ia na o le ita le isi mea e oo mai ia te oe, ia ma faaoso mai ai ia te oe, a la e foi lele e te le o mauaina le tagata lea e te ita i ai. La e te vaai atu ai i luga o le Facebook i ana lauga ma ana vaega faapena, ma ana post ma vaega faapena. Ia e le mafai ona e alu foi lele aua e ese le atunuu la e talanoa mai ai. Ia aua le ano foi i ai i vaega faapena. Ia maua pea e outou le fiafia. Mafuta mai pea le tatou polokalame ma le tautua le sifoga o le laumua se i paia le itula e 5. Faatalofa atu i si ou uso ia Teo Tonufi Mato. Ia, manuia foi ia le ao mau ai, ia malo foi. Faatalofa atu foi i le susuga ia Abdullah Asataraka. Ia vaai, tama sao lava tama ia. A, e le fia o i luga o mea la e fai fusuaga. Ae fia o mai i le tautua a le sifoga laumua, ia aua e maua ai le fiafia i musika, ia aemaise foi, ia e maua ai foi nai vaega taua, ia e ala i polokalame masani ona tuuina atu. Faatalofa atu foi i si ou uso ia Samisoni Failauga. Samisoni, ai o outou lea na omia le ki lea o le vaa lea na paulua, lea na paulia ai o i lalo i Picton. E le o le taimi o lau sifi lea na paulia ai le vaa Samisoni. Ia, tama lelei. Ia, alofa atu, ia manuia foi ia fuafuaga o lenei foi taimi o le aoauli a le tatou atunuu. Ia, ma mafuta fiafia manaia foi o lea ua tuua aoga i Niu Sila nei. Ia, e maua ai se mafutaga fiafia a tinā ma le tamā, ia aemaise foi nai fanau, ia i lenei lua vaiaso lea ua tuua ai. Ia, ae manuia lava ia fuafuaga o lo o feagai ai, ia sauni foi latou lea o le a manava latou e manava i le 3. Ia manuia le toe agai atu i aiga, ia i lenei foi taimi pe a ta le 3. Ia ae faamalo foi ma faatalofa atu ia te oe na ua e sauni, ia e te alu te galue lenei aso ma le afiafi a nanei, ia aua ia ni tulaga o le a feagai ai i galuega le afiafi a nanei. Siufofoga o le Laumua Wellingtone ma ana faafiafiaga o lenei taimi o le aoauli, lea ua toe 7 minute ta le itula e 3. Tama o le tiamaa. Alofa i le uma. tagiono ia e manatuaina. Sina o ulele e ui o vaivaiga. O manuna, o manune, alofa na, o alofa nei, sili la ufoi, manuia soifua moemoe. Avea le fakatupu alofa ma sootaga o le filemu. Pe afai ua le tala sa o pou a le nuu. E manino mea uma i le ola, e ofu foi i le saolotoga. Leai se tiga, fiafia e tilagona, matali ou manuia sa ou faia i le moni o lou alofa. E ui e faigata ae ou te taumafai ai. Tatala atu notaga le alofa sa fai. Seu oe i fale mua ae se i ou vaavaai maula atu le mulila a o e taumafai. Afai o iai ni ou alofa o totoe mo ita. Ia magalo lenei tagata i le masaniga. O loo tuu mai i le lagi le lagaali a tamafaiga. E faamasino ma tauiaina o ita ia uleaga o te talia lava ma le loto fiafia. E ui e faigata ae ou te taumafai ai. Tatala atu notaga le alofa sa fai. Seu oe i fale mua ae se i ou vaavaai maula atu le mulila a o e taumafai. Ia, matau mai, aso o popoto ia foi vaeatu le faafofoga ia mea ola, a, e tagi mai lava la e ia ma, a. Faafefea tou maua ia faalavelave ia matou i inei? E matou te le maua ni faalavelave leaga lea e fai nei, a la e matou te nofo mai o. Ioe, o E te manao e togi atu le faalavelave i o. Leai, o le uiga o lau faamatalaga, aso o tatou talanoa i pusi, taifau, mea faapena. Matou laiti. Mataulia foi a e i ai po foi e alu alu lava pei e ou le taifau faapea koe, oe tau ai, le iloa po o se agaga leaga. O le a le tulaga lea pe ke lo lena tulaga? Ou te le malamalama i pusi ia i inei ma pusi la ia matou, aua o pusi ia ou te sau i inei o lea e faafai ai. Ioe. E faafefea la ona iloa mai e le pusi la e faafai ai le faalavelave la e fai i o? Ia mataulia foi matou a tagi le vea, Oi o pusi fekagisi foi e. Pusi. Ioe. Pusi vao ma. Nga a tagi le vea nei, nga fai mai lea o le toeaina, o atu e tuli atu i o, nga faapea lea, ia, le alii e, pe a onosai mai tutu atu i o e le i ready le matou aiga. Po o se faalavelave foi lele. Ae o le tulaga la o lea ou te talanoa atu ai, faafefea la na? O le tagi a le pusi foi lele ua, o la ua iloa la e i ai le mea la e tupu i o, a o lea tou te le iloa atu i inei a. Sao lelei. A tagi la le pusi foi na le toeaina foi ua tele ua 8 tausaga a. Ia. Na tagi lea faapea. A tali mai la e le pusi, tamai pusi foi lele. Ia. Pusa foi lele la ua fai mai, o le a le mea ua tupu? A fai mai le tamai pusi, Pusa la e tali mai lona tama a. Ia. E le o maua ni kili e. E faafefea le tulaga foi lele, lea ua iloa e le taifau le agaga foi lea ua alu atu, pei o le a o le oso o le masina lea. Ae a pe a ou fesili atu ia te oe? O le a e saga fesili mai ia te au, ae a pe a ou fesili atu ia te oe? Soso mai i, soso mai i e fai ka. O le a sau iloa i ai o le mea o le mea o le povi foi lele? Aua o lea ua ou sau ua tele au povi a. E fia au povi au manupapalagi la e i ai nei i tua? Ou te le faigaluega i se ofisa o faatoaga faamolemole. Ae ni au lava manupapalagi o la e atinae ai lou aiga. Faatoaga la e i ai o mea o le lafumoa. Lafumoa? Ioe. Oi, ia se A fai mai la. faapea la e tuli e le au faapea o le a iloa lava e le moa fai atu e le toeaina, vaai le moa lea e fai ai le tatou sua nei i le afiafi. Ia o atu loa mamaa aua e le a. A tuli la e alu lava la atoa le maua mai, ticket! E a? Ticket, ticket! Tusa ua O le tasi lenei kalapepe muamua i le lalolagi. E ni moa e fai mai, ticket, ticket! Tusa o la e fai mai, o le a mea ua fai ai fua tagata, ae le o outou. A o le mea la e alu alu ou mafaufau i aso ia. Ioe. Le tagi a le taifau lea fai mai le toeaina, vaai ai se agaga leaga oe tau ai. Ae se se faaua mai au moa ngai. O la te au a toe oso mai le taifau e le i uma mai lau moa. Na o le lua lava matou moa. Na o le pau lava la na o le faiga a le tou moa lea e fai ai. Ioe. E taki taki ake. O le a la tou silafia i ai Pila lea ituaiga tulaga? O le a? Le tagi a le taifau lea, a. O le maile lea, le, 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 le ou te iloa nei na ou sau mai o i le matou nuu, a ou sau ou tau i ai. O la e moe foi, o la e taoto i luga o le auala, le mutia ma taolo faapenei le patua foi nei ma, ma talitaliaga a. Ia. Ae e fai mai le ee a le tama, Hau, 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 E ika le masina. Tusa o la e valaau i le masina ua toeitiiti lava atoa a. Po ua iloa e le taifau ni agaga leaga. Ia te masalo tailo ke le iloa ia ia te au o koe liliu mai le mai le foi o la e tu le mau taavale fai mai ke pupula mai ea. A o le ou la aga le tama. Tusa foi lele la e ou foi le ua ai po ua na iloaga ni agaga leaga ua feoai ae i lo latou luga a. Na ou loa le aga le tama fai mai. A la e olo faapea le kua i luga o le mutia a. Faafefea, aua lea ua e sau nei ua Ae a foi lele ua faafefea le leva tagi ona o e le fafo. soifua foi lele ua. Lea ua leva ona e Aua lea ua soifua i uma fafo. laulua a. Aua lea ua uma laulua ae tatau foi la ona lua oe a. E fai numera ta mea. Leai, le Ae le faapea o le a tele mai au mea a o le a oke. Faafefea le masofanua foi lea la ua sau i uta i le. Lea ua tamoe faapea o la e sau lava foi lele ma. Le a le tagi a le sofanua foi lele la ua mamafa lana avega ae la e tietie ai ia popo o fafie o talo. Toe tietie mai ma le tagata. Toe tietie mai ma le tagata. E pau lava le tagi ou te iloa le tagi a le solofanua foi lele ua manao e toe sui i le isi vao. Oi, toe sui atu i le isi. Toe sui atu i le isi, ua alu le po gogoa i i. E ta te faalogo atu lava la i le fale faapea. Tusa o la e tau mai ia ita, sui au ua ou toe fia ai. A o lana tagi lava ta te iloa. E le o ita ia ita, ae toe fia sui. A la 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 tagi a le tou sofanua. Toe fia ai foi lele i le isi. Ai, tagi la, la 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 tagi a le sofanua foi ua mamafa le avega. Ai, o le tagi a le sofanua i aso la o i nei ua le toe se matou sofanua o pe a. Ia. A sau se fanua e uma lana taumafa fai mai loa lana, lana, pei foi lele e fogi le isu foi Ia, mamafa le avega lea sau mai. Ke ala faapea. Pei e mafatua. A, na te i lava lea ua li i le lagi foi nei. Tusa o la e valaau foi nei. Ia inu. Leai tusa o la e valaau isi solofanua e mai fai se tatou lotu. Io, pei o tulaga lena a. Ioe. Ia, e ala atunuu e ma lau fa, ia, e ala kala. O aso la sa pei a taugagaga mai mea ola. Ua o aso la sa leai ni falesa tetele faapea pei o le mea lea ua i ai nei a, ae a tagi la solofanua. Au, faatoa vaai ai ni tagata sole E pei o le aualii ia, o le aualii o le APC, leia. Fea? Lea, le aualii ia e tu mai i. Oi, o le au vaega fai solofanua ia. A Suasua mo e galuaga mai le susuga ia Asoa Felisi Mikaele ina ua 13 minute tea ai nei le itula e 3 le tautua a le siufofoga laumua faaauau pea i luga o le alaleo ia aemaise i luga o tatou upega tafailagi. Ia o nai faafiafiaga sui fefiloi, ia o nisi foi o talamalie foi, aemaise foi o nisi o faleitu se i tulou le faafofoga mai le atunuu, tamalii iloga o le tatou atunuu e le mafai ona faagaloina. Ia ma e numera tasi lava nei tamalii o le atunuu, Afioga ia Tauvaamalii Petelo, ia ma le Susuga ia Sumeo, ia talofa e ua fai i lagi le folauga, ia ae manatua pea, ia lenei foi tamalii malie o le tatou atunuu, ia i faafiafiaga, aemaise lava le toalua lea pe a tuufaatasi. Ia na e silafia uma lava e le tatou atunuu. Ia, nai vaega foi e suisui atu ai foi ia le tatou tautua i faafiafiaga, ia aemaise foi o lenei taimi o le aso, ia pei o le taimi nei e manaomia ai lava faafiafiaga, aemaise foi ni vaega taua, ia e talatalanoa atu ai, ia aua foi le tatou nonofo ai i nei atunuu, ia aemaise foi le tatou atunuu lautele o Samoa i so o se vaega o le lalolagi. Ia manatua, na ona faamanatu atu pea ia tui puipui o le faamai o le fulu, ua pepesi lava le fulu i lenei taimi o le malulu. Ia ona faamanatu atu pea, ia a ua le, e le i faataunuuina le tui o le fulu, ia agai i lau fomai, ia aua foi ia vaega faapena, ia e puipuia ai oe mai le tulaga o lo o i ai le malulu. Ia vaai atu foi i nai nisi o matua ua mama'i faatasi se i tulou matua ma fanau, ia i le gasegase o le fulu. Ia ona o le malulu, a. Ia aemaise foi ia tulaga pei ona i ai le faamai o le Koviti-19. Ia, o lo o faaauau pea le maliliu se i tulou le faafofoga mai a le atunuu i lenei taimi o le aoauli, ia, o le toatele o tagata, ia, i le faamai o le Koviti-19. Ia, o le mea lea na ona tatalogo atu pea ma tuutuualalo atu, ia ma faamanatu atu, ia tausisia pea ia tautuana le saogalemu. Manaia le tavaai atu i nisi foi o le tatou atunuu o lo o faaaoga pea ia talifofoga, ia pe a o i foi lele faatau ma taulaga faatau aemaise falemai. Manaia le tavaai atu i le tulaga faapena. Ia ona o le puipuiga lava foi o le saogalemu ma le tulaga o le pepesi ai foi o le faamai, ia aua o lea ua tatou feola faatasi lava foi se i tulou, ia ma le faamai i lenei taimi. Ia o nisi foi na e tiga ona lagona o la ua lavea le faamai, ia ae pei ua foi lele ua le faatuutuu ai, ia a ua alu lava e faigaluega, ia ua alu lava e fai ia tulaga e tatau ona atinae ai foi le aiga, ia ua le faatuutuu i le mai le maua loa o le faamai, ia taatia pe taoto, a ia o tulaga faapena, ia ae na ona faamanatu pea le saogalemu, ia aemaise foi ia tulaga e pei ona pepesi ai foi le faamai. Ioe, 16 minute e tea nei le itula e 3, ia o le toe kuata le itula e 4 ina faafofoga le tatou tala fou ma tala mai Samoa. Ia tatou mafuta loa lea le polokalame mulimuli lea foi faatini, ia se i fai pe fai se tatou sikoa, ia le taaloga a le Manu Samoa, ia ma Spain, ia aemaise foi ia le Olopeleki, ia ma le au Egelani i le aso a taeao. Manatua, toe faamanatu atu, e amata faasalalauga a le TV tasi a Niu Sila i le toe 10 minute le itula e 3 le afiafi a taeao, ia lona uiga po o le po o le itula e 3 taimi Niu Sila e faasalalau tuusao mai le taaloga. Ia e tatala faasalalauga a le TV tasi Niu Sila i le 5 a i le 2:50, ia po o le toe 10 minute i le itula e 3 i le afiafi a taeao. Ia, nai nisi na vaega ma talatalanoa atu foi lenei taimi, ia lea la faaoo atu faafiafiaga pepese, faamalo foi ia i latou ia sa galulue mai le taona leila lea ua manava galuega, manatu na ua i luga o le auala le toatele, agai atu foi i aiga, ia aua foi ia malologa foi o lenei foi vaiaso, ia ma le faaiuga o lenei foi vaiaso ina ua maea ai foi galuega ia sa feagai ma outou. Malo le onosai, malo le faamalolosi ia i galuega o lenei vaiaso. 17 minute ua tea nei le itula e 3 le tautua laualaleo o le siufofoga laumua i Wellington. Le mafuaaga le maligi sa ou loimata. Lau penina lau tifa lau ula fala. Lenei ua mamae, le age mai o le fisaga. Ia o le sali pe mafai ona uto tau maia. E mafuaaga ua sui ai le alofa ia ita. Samoa se papalagi Niue po se. Talu ai o le alofa Ia oe lau paa Amuia nisi o lo fiafia i le olaga E maua ni ua faatauna o le mafutaga E le iloa masalosalo pe se vale i le ala Talu ai o le alofa Ia oe lau paaga Pe moni e e aita Ua ele ke mai Afai ua moni lea Sau se tautala mai E le aoga o ita ma e sola E tinga ai lou loto ma sia ulu Afai lava ua uma sau se i fai mai Aua o le faiva o tamalii o le fetalai. Faafiafiaga ma si'ofoga o le aufaipese a le Penino Tiafau Manu o le Vao. Ia, ua i ai le manatu, o lea o le a tatala le tatou laina mo le 20 minute. O le tatou faafesili, ia, ua outou faafofoga foi i le faaleitu lea na maea atu a Sumeo ma Petelo, oka se popoto, se talenia o nei tamalii o le atunuu e tagi manu. Ioe, e tagi manu. A o le tatou faafesili la lea o le a tatala atu le tatou laina mo le fia, ia po o le 15 minute lea o le a tatala atu ai. Ia, ou te iloa foi e i ai lau taleni, e i ai manu se i tulou le faafofoga mai a le atunuu, manu felelei ma manu vaefa ma manu fetolofi, e te iloa tagi. Ioe. O lea ou te manatua e i ai le tausaga, po o le tausaga na tea nei sa tatala foi le laina. A, ia, e le atunuu foi lele e tagi mai manu. Sole, le, le isi la tatou valaau lena, lea ou te manatua, fai atu o le poto le tagata e tagi ia le, ia le moa, a, o i ai isi manu na na tagi i le, e isi tagata o le tatou au faafofoga. Ia, ua ou toe manatua ai la ona o lea ua maea atu le faleaitu lea pei ona outou faafofoga i ai. Afai e, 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 e valaau mai, ia, lea o le a tatala atu le laina mo le 15 i le 20 minute, ia, po o le a se manu, manu felelei, ia, ma manu fetolofi, manu vaefa e te iloa. So o se ituaiga manu lava, ioe. Ia po o se i'a foi o le sami e te iloa i le, i le, i le faataitai lana tagi. Na pau lava le manu ou te iloa tagi, o le lulu. Tou silafia foi le manu foi le lulu pe a tu mai luga o le fuafua po o le, po o se ulu, po o se, le, e ese foi le, lenei manu, ese le faafefe, faafefe tagata. Le manu lea o le lulu. O au o lou fefe le lulu i aso la o ou laitiiti. Ta te vaai atu, e fai o le oomo mata se i tulou. Ae a autilo mai ia ita, so le matua le emo lava. Aemaise lava faapea o se afiafi foi lele, se afiafi po foi lele. Ia, ta te te i lava, ta te, pe ta te alu atu e fafaga puaa se i tulou pe fafaga moa. Ae ta vaai loa la le tama ia i luga o se ulu, po o se fuafua, po o se kuava, ia, po o so o se laau. Ia, ta te faalogo atu loa i ta tino, e ese le maniti o ta tino pe a ta vaai i le manu lea. A, a lea la o le a tatala atu le tatou laina. Ia, e te valaau mai ai, o le a se manu e te iloa tagi, faataitai lana tagi. Aua na pau lava lea o le manu ou te iloa tagi, ou te fefe ai, ma maniti ai ou tino pe a ou vaai i aso la, ae ou te iloa tagi. Taimi la ua ona upe lava le tama i luga o se fuafua, ta te vaai atu autilo mataita fai mai, Pei e tolu lava ia, ia tagi a le tama faapena. A, a faapea, po o le a le mafuaaga e alai ona foi lele sisi mai foi lele a ita ma fai mai, shh. Ta faapea, le iloa po o le a fai mai le lulu. Tasi, ua tatau ona e alu i le fale ua po. A, o ta, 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 ta lagona i aso la o ta laitiiti. Ia, e te ua ta iloa mulimuli ane. Ia, e tele ina faauiga e nisi aemaise lava ta te fai atu ai, o le a le uiga o le tagi a le lulu lea e tele fai mai, shh, ae fai mai le toatele. Tusa la e fai mai le lulu, shh, alu le fale e sese le fale na e te alu i ai. O le uiga lena, pe a e le iloa le, le, le faauiga le tagi a le lulu. A faapea e te alu i se, po o fea e te alu i ai, ae vaai se lulu ae sisi mai ia oe le ituaiga tagi lena, na e fai mai, shh, ona e faapea lea, ona e iloa lea, o la e fai mai le lulu, e sese le fale lena la e alu i ai. e sese le auala na la e alu i ai. E sese foi le, le, foi le, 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 ia na, sese foi le fanua na ua e afe i ai. Faapena. Pe a vaai, aua o le mea lena e ala ai ona tele ina e vaai le tele o lulu i fanua foi lele, fanua faipopo, maumaga, ae alu atu ae faapena mai se lulu iā oe i se fanua, ia na iloa lea, o la e fai mai le lulu, e sese le fanua na e te faipopo ai, e sese le maumaga na ua e afe i ai, e sese le umukuka lena ua e afe i ai, ioe, e sese foi le fale na ua e afe i ai. Na. Ioe. O le uiga lena o le tagi a le lulu pe a vaai atu o na e sisi mai iā oe faapena. 25 minute ua tea nei le itula e 3 le siufofoga laumua Wellington, tatala atu le tatou leina. Tatala atu le tatou leina. Valaau mai. Valaau mai e po o le a se manu e te iloa tagi. Na, e a la se tou faafofoga i le tagi a le lulu lea na ou tago tagi atu. Ia toe faafofoga. Na ona upe lava le tama i luga o le Ia lea ua omai le au tagi sese ia o Tusa. Ia, tama na ona tu lava i luga o le, o le, o se laau po o se fuafua, autilo, e le autilo le tama na i se isi mea. E autilo sao mai lava ia oe, le manu lea o le lulu. Tou silafia le manu o le lulu? A, tama na ona tu lava i luga o se ulu, o se fuafua, o le a se laau, autilo mai loa ia oe, na ona autilo mai lava, po o ni 30 sekone, ae te oe faalogologo fai mai, E faatolu lava ona sisi mai le tama ia oe, ia ona iloa lea e i ai le feau na e tau mai ia oe. A le sese le fale na e te afe i ai, e sese le fanua na e te faipopo ai, e sese le maumaga na e te afe i ai, ia, pe sese foi le fale oloa na e te afe i ai. A, ia valaau mai. Faatalofa atu ia Ola la, Ola a Launese, ia faatalofa atu foi ia Ese Moe, ia vaai le ua mai tagata ia e masani lei mo mea o tagi o manu. Na o le talitali e mai a ae le vili mai. Avatu i Robeck, ia o le a le manu avatu i te iloa tagi. Ia na iloa e, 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 e Eli, fesili a Eli po o le a le, le manu na iloa e Eli tagi. Ia faatalofa atu foi i le faletua ia Tusa, ia Kasiano, malo Tusa, o le a le manu e iloa e Tusa tagi. Ia valaau mai, valaau mai o lea e tala le tatou laina, 385 241, ia Lusia Tokelau, ia malo Tokelau, ia Lusia Samasoni Failauga, ia o tama la ia i Samasoni, na o moa e iloa tagi aua e tele ina le loloa ai moa a latou aiga, matuaoi. Faatalofa atu foi i se uso a Alan Solomona, ia valaau mai, valaau mai tatou evaeva se o lea ua tea le 3, e le o toe umi foi le tatou tautua, ia e toe kuata loa le 4, ia ona tuuina atu loa lea o tatou tala fou ma tala mai Samoa, ma tatou mafuta ai le polokalame mulimuli o le Api Foi Faatini. Ea, e a se tau faafofoga i le tagi a le, a le lulu a le tamaloa? Ia, e le tele ai se pito. Ia, faafiafiaga sui fifilo i lenei taimi, ia, malo lava le mafuta mai. Vili mai. O le a le manu e te iloa tagi, vili mai. Ioe. A e iloa foi e, e tagi le moa, vili mai po o le a le ituaiga moa e te iloa tagi, po o le saveu, ia po o le toa, ia po o le matuamoa. Ia lena. Aemaise lava le taimi foi lele lena e tago e faasopo ai le isi tou moa. Patia! Patia! Lua Hei, hei! Oh! Yo, yo. Afio mai a oe Salelesi ma le Toafa, Maopu ma le Lautina Laulelei. Afio mai a tou saasaaga malie lenei. Sauia! E tau teletele pei o se poga tifau o nei mau tala ua salalau. Fai mai o Salelesi le mafaufau. Ia, toe faaoo atu le faafiafiaga lena, ia o lea ua i le tatou valaau lea ua taumafai mai. Talofa le valaau. Malo soifua. Ia. O le povi. Pe tau le laloga lau leo. Ia, e le a le tagi a le povi? Miau. Oi, sole. Manaia, vaai la, vaai la i povi a le aiga. O lea, o lea, o lea ua liu povi ia le pusi a le aiga lea. Ah, ia, o le pusi a le aiga lea, lea ua liu povi. Ia, 29 minute, te, nei le itula e 3 faafiafiaga. Ia, o le toe kuata i le itula e 4, ia ona avatu loa lea o tatou tala fou, ia ma tala mai Samoa. Ae manaia, manaia valaau mai. Ioe. Se faataitai mai po o le faiga lea na ou fai atu ai i le tagi a le lulu, ae vaai lou poto e tagi le lulu. Ae ese lava ia toeaiina e tagi mai le povi ae pei se moa foi lele e le i uma ona futi. Toeaiina moa lea na vili mai. Ia, faaoo atu faafiafiaga o pepese, viviga o le afioaga o Salelesi. pese malieta, faamalo o le uta ma le filiga. Faamalo le uta ma le tofa, ua atoa tino le tamalo, ua agiagia le fua o le alofa. E ua atoa alufai pese, ae filo ai saumania faese. O au o le vai ula o le foe tuese. Ae ui lava i lea, ou te taumafai pea, e tulisau ai le iuga o faiga mea. E ua atoa alufai pese, ae filo ai saumania faese. O au o le vai ula o le foe tuese. Ae ui lava i lea, ou te taumafai pea, e tulisau ai le iuga o faiga mea. E tulisau ai le iuga o faiga mea. Ua toe 27, ua toe 27 minute ona tali o le itula e 4. O le toe kuata le 4, ia ona faafofoga lea i tatou Tala Mai Samoa ma Tala Fou o le Tifofoga o le Laumua i le toe auina atu. Ia ma le polokalame mulimuli foi faatini i le itula e 4. O lea la ua tatala atu le tatou laina, ae lima lelei tatou valaau ia na valaau mai tua e le fia o i luga. E manao e tagi mai tua ia la, manu ia ua la, ia e lua tatou solofanua ia na tagi mai tua, ia ma le manu foi lele o le o le iao lea na tagi mai tua ma le fuia. Ia ma le a foi le igoa o le ma le manu foi lele o le o le a foi manualii. Tasi le manualii, lua fui, iao ma le fuia, ia ma solofanua e lua ia na tagi mai tua i le tatou atunuu. Ia le mea lea na tatala atu ai le laina ae vili mai fai mai e le fia o i luga. Ae au faalogo nei i le tagi a solofanua e lua ia na tagi mai tua e nisi o le tatou Pei ni solofanua foi lele la e tau tuleo e le vai e tae. O le isi solofanua pei e foliga mai o la e tau tuli e foi lele le tina o le aiga e alu i le paipa. Ioe. Ia o le isi solofanua lea na tagi mai ananei, ia e pei se solofanua foi lele ua alu le aso o taavalevale i le palanikeke e le i tu lava i luga talu mai ananei la. Ioe. Ia e malo, ia a maua lava le fiafia, o le mea pito sili lena na taua. Faafetai foi le i valaau e lima ia na valaau mai tua. Ia, mo tatou, ia, o nai vaega foi e vavae ai foi foe le tatou polokalame o faafiafiaga, ia, e maua ai foi le fiafia e tatou, ia, aemaise i latou o sa feagai i feau ma galuega o lenei aso. Faamalo lava le galulue. Faatalofa atu foi i le uso ia Fiamalo i Kalasia Faasoa. Ia, malo faafetai. Ia, e tagi le fee, oi sole, ia lea la e iloa e le susuga ia Fiamalo, tagi le fee, ia lona uiga e, foi lele, e fefe ia Violeta. Malo, faafetai tele lava le mafuta mai lenei taimi o le tatou polokalame, ia ae alofa atu, alofa atu tele le tatou atunuu, ia tatou aevaeva ma talitalie mea pito sili na taua. Faatalofa atu foi ia i le toatele o le tatou atunuu, lai matua matutua i tonu aiga, ia e manatu o lo o maua pea e outou le mafanafana ua fai lava si malulu a o lenei foi afiafi, ia ia maua pea e tatou le mafanafana. Ia, Mafoe Eric, ia faatalofa atu. Ia, i lenei foi taimi o le tatou polokalame, ia e le o toe tele foi se taimi, ia ona Eric Moe, o a mai le tau i Samoa i lenei taimi o le afiafi i tatou atunuu, le masalo lea ua tea le afa o le fa ia te outou i Samoa, ia a o tatou i Niu Sila ua fai lava si malulu. Alofa atu foi i le susuga ia Panapa Numativa, faafetai tele lava le mafuta mai, ia malo foi le galulue foi ma tulaga sa i ai fuafuaga o lenei aso, ia lea ua iu ma le manuia foi le tele o galuega i latou sa faigaluega mai analeila, ia lea na manava i le 3. Ia o tatou ia o lo o faaauau pea tatou galuega, ia o le tautua a le sifofoga laumua e maea nei ia i le itula e 5 le tatou auaunaga o lenei aso, ia ae malo lava le mafuta mai. Ia o le pese nei, ia e tataina atu ia mo i latou uma lava, ia o lo o sauni foi aua foi ia galuega o le afiafi, ia i fale faigaluega po o lena foi ua amata lau sifi o le afiafi, ia, faafiafiaga se i filoi a le tautua a le sifoga laumua i Wellington. Malo lava le mafuta mai, ia, a ua tapunia ai foi ma le tatou leina, ua lava ia valaau e lima na valaau mai tua, ia, o le fuia, o le iao ma solofanua e lua, ia, na ua faamatala atu ia le tulaga sa i ai ia tagi a nai manu na, ia, ae o lena. Pua Maris, faafetai tele lava le mafuta mai, mai Aukilani. faigofie, le olaga e faigofie, ua masani foi tama sulu ie, i le tautua e suamalie. But if it's about se kalapu, e vai papao tama matu, pe e te vai le nato i le hello hello, a so faafu. Sa fo'i ma le tama o tolu, se le toe fo'i lava i Upolu. Aso sausua mai ia Mareko le tali mai o lou fia ai. Fale tafaoga ma Toala, e mafana ai mafutaga. Vili vili mai, vili mai, vili mai pe a maua se tonu. Vave tau mai, ae se i totogi se potu. E faasavili le malu o fale oo. E saoloto foi lau nofo, e leai se au faasaolo. Vili vili mai, vili mai, sau loto talitonu ai. Savai'i, Savai'i, lo'u motu o te Mimitai, lo'u motu tele o Salafai, o le motu e fai mea mafai. O laufanua e matagofie, le olaga e faigofie, ua masani foi tama sulu ie, i le tautua e suamalie. Vili vili mai, vili mai, vili mai pe a maua se tonu. Vave tau mai, ae se i totogi se potu. E faasavili le malu o fale oo. E saoloto foi lau nofo, e leai se au faasaolo. Vili vili mai, vili mai, sau loto talitonu ai. Vili vili mai, vili mai, sau loto talitonu ai. Talofa lava o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellingtone mo lenei vaega o le aoauli. Ua faalauiloa e le Minisita o Felauaiga Simeon Brown fuafuaga e faaitiitia ai tupe faaalu i galuega a le aufaiauala e aofia ai se faiga fou e faavae mai i tulaga lamatia mo tagata faigaluega ma le faatonuina o lipoti o tupe faaalu. O se iloiloga a le Ofisa o Felauaiga a Niu Sila na faailoa ai e 800 nofoaga po o auala na fai ai galuega i luga o le State Highway ia Fepuari e le i moomia e galuega o auala e 145 ni aufaigaluega faasino ala. I le lumanai, o le a manaomia e le NZTA ma pulega uma e pulea auala ona lipoti atu i kuata taitasi i le Pulega Le Tumau o Taavale Afi, ma o le lipoti muamua e tatau ona faia ia Oketopa. O sui tutoatasi o le a filifilia e le Malo ma taulai le vaai i tupe faaalu mo le faaleleia o auala. O lo o iloiloina e le Malo Tulafono e faatatau i le saogalemu ma le soifua maloloina o le aufai auala le tumau lea e faasino ala mo se taimi le tumau. O lo o lagolagoina malosi e Sir Ashley Bloomfield isi faitofa o le soifua maloloina o lo o luiina le Malo i le toe soloia o le Tulafono na faia e le Labour e faaitiitia ai le ulaula tapaa i Niu Sila. I imeli na faalauiloa e le Te Whatu Ora, na faailoa ai le toatele o tagata maualuluga ma le aufaitofa o le soifua maloloina i totonu o le Malo na popole i lea faaiuga na faia e le Faigamalo Soofaatasi. O Doctor Nick Champlain, o le Faatonu Sili mo le Soifua Maloloina Lautele a Niu Sila, ma e na o le Pule Sili o le Matagaluega Margie Upper e tuuina i ai ana lipoti. Na faaalia e Bloomfield, e faigata ai le aufaitofa o le soifua maloloina o lo o i le Malo ona faia ni faaiuga e le ogatasi ma manaoga ma polisi ua faataatia mai e le faigamalo. O lo o talosagaina e le Food Bank i Glen Innes i Aukilani se fesoasoani e toe faatumu ai kapoti o taumafa ina ua gaoia le tele o taumafa. Ua 20 tausaga o faatautaia lea auaunaga, ma e le o se taimi muamua lea ua gaoia ai oloa ma taumafa, pei ona faaalia e le Pule Sili Ian Furlong. O le faamoemoe o le auaunaga, o le fesoasoani lea i tagata o le aai o lo o feagai ma luitau i vaega tau tupe. E foai fua mai e tagata lima foai ma faalapotopotoga le tele o oloa ma taumafa ma teuina i le food bank auā i latou e sulufai atu mo se fesoasoani. E tusa ma le 30 pusa meaai e tufa ai le auaunaga i le vaiaso e tasi, e fesoasoani ai mo e mafatia. Na faaleagaina le fale ma ave pusa meaai i le pō anapō. Ua faamalōlō le tumau se tagata faigaluega a le Mobile Planet i Sylvia Park i Aukilani ina ua lipotia le taumafai e tuuina i lana telefoni ni ata mai se telefoni a se tamaitai. O le alii e faigaluega e lipea telefoni. I lipoti, na ave e le tamaitai lana telefoni i le fale telefoni e lipea le mea pueata peitai ina ua toe faafoi ane le telefoni na fiti ane se faailoilo e faapea E le i manuia le aveeseina o ni ata. O le ata na pueina ma lafo e le tamaitai i lana uōtama i ni tausaga ua mavae. Ina ua fesiligia e le tamaitai le pule sili o le fale fai telefoni i lea mataupu, na tali ane, na faafuasei ona oso ane le ata a o taumafai le alii e toe faaleleia le mea pueata. Na tuuina atu se faasea a lea tamaitai i le auaunaga e fesoasoani i tagata faatau ma ua faamalōlō le tumau le alii. O le taeao analeila na taitaia ai e le Palemia Christopher Luxon le fonotaga lona tolu o le IP4 i le va o Niu Sila, Ausetalia, Korea ma Iapani. I le fonotaga a le NATO i Washington DC, sa auai foi le Peresetene o Ukraine, Volodymyr Zelensky, ma sa latou talanoaina le taua o lo o tupu pea i Ukraine. Na feiloai atu Luxon i le Peresetene o Amerika, Joe Biden, a o talanoa i mataupu e faatatau i atunuu e 40 ma o latou tamaoaiga e i totonu o le Indo-Pacific. Sa tausalaina e vaega o Taitai Korea i Matū ona o lo latou lagolagoina o osofaiga a Lusia. Talu ai nei na asiasi atu ai Putin i Korea i Matū ma o lo o alu atu ai le sapalai o meatau mo Lusia. Ua toe faafaigaluegaina se tamaitai faigaluega a le Kmart mo le taimi nei ina ua uma ona faamalōlō i lona taumafai e taofia se feeseeseaiga i le va o ni tagata faatau ma sikulati. Na faamalōlō Michelle Nath mai i lana galuega i le Kmart i Palmerston iā Me. O se feeseeseaiga na tulai mai i le aso 23 o Aperila ina ua toe fo'i atu Michelle mai lana malōloga ae vaaia ni tagata faatau o takiki ma faaoolima i ni leoleo faleoloa se toalua, ma sa taumafai Michelle e fofō le faafitauli. Peitai, na ia soli ai faiga faavae ma polisi mo tagata faigaluega e aofia ai le 5Ds, le tausi o le mamao ma tagata faatau pe a tulai mai se feeseeseaiga ma ia 3 mita le mamao Fuafua e alu i fafo, aua le taumafai e taofi ni feeseeseaiga ma tuu tagata e o pe a tulai mai ni faafitauli mo le saogalemu. O lo o i ai foi le Tulafono a le kamupani e faamuamua ai le saogalemu ma le soifua maloloina o lana aufaigaluega. Sa iloilo e le Pulega o Tagata Faigaluega le mataupu ma maua ai e le i fesiligia e le Kmart le tamaitai mo sana faamatalaga e faamatala ai lana gaioiga na fai. Na maua i mea poeata O le feeseeseaiga na tulai mai i fafo ane o le Kmart, e le i toe mananao le kamupani e faafaigaluega Michelle e tusa ai ma lipoti. Na faalauiloa mai e le TV Tasi i le pō anapō, ua fautuaina e se vaega faufautua tutoatasi Minisita e lē toe faatautaia e le Kiwi Rail vaa i Cook Strait. O lea faalapotopotoga na faatuina i le amataga o le tausaga ina ua teena e le Malo le tauofoga a le Kiwi Rail mo se isi vaegatupe lea na mafua ai ona faataatia ese le poloketi na silia i le 400 miliona tala tupe a le au totogi lafoga na faaalu ai. Faaalia e le failautusi a le Maritime Union, Carl Finlay, na manao lava e faaauau pea e le Kiwi Rail le faafoega o vaa. O le soloia ai o le faasaina o suesuega i suauu ma kesi, o le a iu ai i le faavevelaina atili o le paneta i le tusa ma le 51 miliona tone o lo o pamuina i totonu o le siosiomaga e oo atu i le 2050 e tusa ai ma suesuega a le Malo. O le aafiaga moni e ono faaitiitia pe a faateteleina kasa oona. O lona uiga, e mafai ona faaitiitia le koale i le atunuu. Na faasalalau e le Matagaluega o Pisinisi Faafotuga o Maemae Fou ma Galuega, le MB, aafiaga o le tau pe a toe tatalaina atu ogasami o Niu Sila mo le sailia o ni suauu ma kasa fou e faasao i le aso lava lea na faalauiloa ai e le Malo ana fuafuaga e lima e uiga i suiga o le tau. O le malamalama i auiliiliga o taiala na faasalalau faalauaitele e saienitisi, faapea foi ma vaega o le siosiomaga peitai, ua folafola i le Malo faamatalaga atoatoa i se fuafuaga e le o toe mamao. O le maualuga o le sapalai o le kesi e ono faamalosia ai tagata e faaaoga taavale eletise, faaeletise le tele o meafaigaluega pei ona faaalia i lipoti a le MB. E le i faamauina e le Ofisa le tele o kasa oona e mafai ona faasaoina mai i ia faiga. Ua faalauiloa e le Malo se Komiti Faufautua fou e nafa ma mataupu tau i soligatulafono tau pisinisi ma ua uma ona latou filifilia le Peresetene ma le Taitaifono iā Sunny Kaushal e taitaia le kulupu e nafa ma le puipuiga ma le foia o solitulafono i faleoloa. O le Komiti o Minisita Faufautua fou o le a galulue faatasi ma le aufaipisinisi e aafia i osofaiga o tagata faigaluega, tagata e i ai tomai faapitoa i mataupu tau pisinisi, ma faia ni polisi po o faiga faavae e tuuina atu i le Malo. Na faaalia e nisi e ana faleoloa laiti po o dairies, sa tatau i le Malo ona talanoa muamua i tagata lautele faapea le aufaipisinisi, ae le i faatuina ia komiti faufautua, ona e le na o le aufaipisinisi o lo o aafia i osofaiga ma gaoiga. Ua mana'o le faatonu o vaega e faatautaia faamasinoga o soligatulafono i Fiti ina ia faia e le Malo o Niu Sila ni tulaga e faalauiloa ai se faaletonu ma le matuia o mea o faia e le Malo o Fiti ia te ia. O Christopher Pride, o se sitiseni Niu Sila, sa ia umia le tofiga o le faatonu o vaega e faatautaia faamasinoga o soligatulafono i Fiti mai le 2011 seia oo ina faamalōlō le tumau ia Aperila o le 2023. Sa ia maua pea faamanuiaga masani a o faia se suesuega ma se faaiuga pe tatau ona taloina e le Peresetene Ratu William Katonivere se faamasinoga. O Pride na faamalōlō le tumau e Katonivere i luga o le fautuaga mai le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ona o tuuaiga i ana amioga le pulea. I se tusi e 5 itulau na auina atu i le Minisita o Vai Fafo Vaovasamanaia Winston Peters, na faamaonia foi e le Leitio Niu Sila, na taua ai e Pride o gaioiga na faia ia te ia e tatau ona avea ma lapataiga i isi tagata Niu Sila, atonu o lo o mafaufau e tauaveina ni tofiga i Fiti. Na saunoa Pride, e ui o lenei mataupu i le va o ia ma le Malo, ae o le gaioiga a le Malo o Fiti e faamuta ai lona totogi i le 4 tausaga o lana konikarate 7 tausaga e lē talafeagai. O le a le mafai ai ona ia tetee atu i moniaga faasaga ia te ia ma ua 15 masina e le i maua lava se iuga ma se aso e faia ai se iloiloga. O le taimi muamua lea ua faasoa ai Pride e uiga i le faamalōlō le tumau ai o ia mai i ona tofiga. I le aso 9 o Iulai, sa tusi atu ai i le Komisi o Auaunaga a le Faamasinoga ma fesili po o afea e tatau ona faamoemoe e maua ai lona alauni mo totogi e tatau ona totogi mai ia Aperila o le 2024. Ona o tuutuuga uma e i lalo o le konekarate, peitai, o le aso lava lea na ia maua ai se tusi e faailoa atu ai le faamuta ona maua o lona totogi. Ua faatuputeleina le numera o talavou ma tamaiti aoga e ulaina le vape i totonu o aoga. O nisi o tamaiti laiti ua faaalia le fefefe i tamaiti aoga matutua e ulaina le vape. O nisi o aoga ua faapipiina masini pueata ma sensors i totonu o faleui, o se metotia e maua ai tamaiti o ulaula faapea le saogalemu mai i nisi o sauaga ma isi tamaiti aoga. Faaalia e James o le pule aoga o le aoga maualuga i Invercargill le toatele o tamaiti aoga e faaaogaina le vape, aemaise i talavou laiti. Sa amata ona o faiaoga e leoina faleui ma faapipii ai masini faailo aso ma masini pueata. O isi aoga o lo o tetee i le faapipiina o masini pueata ona o le ono faalauaitele ai o faamatalaga patino aemaise le liki atu ai tua o ata o fanau aoga i nisi upega tafailagi. I taaloga, o le tea o le 7 i le afiafi a taeao, e toe taaalo ai le au malosi a Egelani ma le Olopeleki mo la latou taaloga lona lua. E na o le tasi le fesuiaiga ua faia e le faiaoga i le au na taaalo i le vaiaso talu ai. Ua suitulaga ai Finlay Christie i le alii o TJ Perenara ina ua faamanualia i le taaloga lea na faia i le faaiuga o le vaiaso. Na faalauiloa mai e le faiaoga o le Olopeleki Scott Robertson lana au mo le taaloga taeao. O le au ua i ai Ethan de Groot numera 1, Codie Taylor numera 2, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett o le kapeteni, 5 Patrick Tuipulotu, 6 Samipeni Finau, 7 Dalton Papali'i, 8 Ardie Savea o le isi sui kapeteni, 9 Finlay Christie, 10 Damian McKenzie, Mark Tele'a numera 11, Jordie Barrett 12 o le isi sui kapeteni, 13 Rieko Ioane, Seviu Reece 14, Stephen Perofita 15. O le au faaleoleo ua i ai Asafo Aumua, Ofa Tu'ugafasi, Fletcher Newell, Tupou Vaa'i, Luke Jacobson, Cortez Ratima, Anton Linnett-Brown ma Beauden Barrett. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Faamalo le onosai lo tatou atunuu ina ua tau foi le faaiuga o le vaiaso i tiute feau ma galuega o lo o feagai ai. Alo maia o le faaopoopoga o tala fou mai Samoa. A o i ai le manuao o le vaega au a Ausetalia i Samoa, na o latou faaaogaina ai le avanoa lenei na asiasi mai ai mo tapenaga o le fonotaga tele ia Oketopa e galulue fesoasoani atu ai i nisi o poloketi o lo o galulue ai Samoa ma Ausetalia e ala i le vaega o le siosiomaga i totoga laau, e na faaaogaina foi luga o lenei vaatau e faatino ai nisi o koleniga a le au siisia Samoa i tapenaga mo le agai atu i le Olimipeka. Na o latou asia foi i le vaiaso lenei le nofoaga o tamā ma tinā matutua i le Mapuifagalele ma ni aoaoga mo le Matagaluega o Leoleo, le tapena ia puipuia le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina o Oketopa. E faafiafia foi le latou faaili i tuamaota i le eleele fou le Friendship Park, e tatala ai le avanoa mo so o se tasi e maimoaina. Ma o se vaaiga mataina i le vaiaso lenei, i le savali masani a malu o le Malo e agai i lumamaota o le Malo, i le sisina ae o le tagavai taeao uma, na fefiloi ai le toniga paepae a le auvaa a Ausetalia, ma le toniga lanumoana a malu o le Malo a Samoa, e le gata i le ausavavali, ae na faapea foi i le faailipua malu o le Malo, na faatasi atu i ai le silia i le 20 o fitafita le Malo o Ausetalia. Ma o se vaaiga matagofie le mamalu o le atunuu sa i ai lea taeao, e faiga paaga mafanafana ma felatai a le Malo o Ausetalia ma le Malo o Samoa, tauala mai i le Matagaluega o Leoleo. O lo o i Samoa nisi o sui usufono o le Malo o Ghana ma Nigeria e asia nofoaga o le a faamautu ai i latou mo le fono, mai i le taimi e tasi, ua au faatasi ai ina ia lilifa fesoasoani mo le Malo o Samoa i le fausia lea o atinae mo tagata lautele. Na molimau sui o lea Malo i Samoa, o se atunuu e laumata fiafia ona tagata ma e lanu lauava le tele o lona siosiomaga. Na o latou asia foi nofoaga o le a faamautu ai o latou taitai ma nisi o taitai o le Malo e faapena foi le tupu o Peretania, le Sinalei Resort i Siumu, faapena foi ma le Sheraton i Mulifanua. Ma na o latou molimauina le tulaga o le saogalemu o le puipuiga mo lo latou taitai ma le aumalaga pe a agai mai lea fonotaga i Samoa. Ua fofogaina le afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga ia Vui Clarence Nelson, le iuga o se tasi o mataupu nei e taulimaina na tulai mai i le tausaga e 2021. Na faatamala ai se alii avepasi ina ua faasuaava ma lavea ai se tinā o lo o maitaga ma maliliu ai lava ma lana pepe. I le tolaulauga a le itu a leoleo na faaalia ai, o le tinā lea sa faatali lana taavale e agai i le fale ina ua maea le bingo sa i ai, ae na lavea ai le pasi ma avane i le falemai ma e le i toe feiloai atu ai i lona aiga. O le faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu lenei tama ave pasi ina ua faamaonia lana solitulafono. O lo o teena le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, le Afioga a Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, tusitusiga ma faasalalauga o le au tusitala ma nisi o tuuina i luga o upega tafailagi, ni faaletonu i le siosiomaga o totonu o le maota gasegase i Ulumotootua, e faapea ua faaletonu ma faaleagaina, ma ua avea ma vaega e lapelapea ai le auaunaga lautele mo le mamalu o le atunuu e taofia ai gasegase ma le paia o le atunuu e autovaa atu mo togafitiga faafomai. I le faatalanoaga a le Afioga i le Minisita ma le Savali. E le o se galuega faigofie ma e molimau atu tele le suiga ua te i foi le matagaluega ia le asiasiga ina ua savalia le falemai atoa. E i ai le isi mau faapea, faapea e aumai mea nei o mau mai newspaper ma nisi foi o social media, ai le falemai ua le toe aoga. Ae na matua matautia le vaaiga i le asiasiga lea, i le tele o ni suiga sa vaaia i le matagofie o tapenaga a le Matagaluega. Sa galulue gugu lava i tua o le ata, aemaise, ia, aua o le tele lava o taimi e aumai faitioga i pepa, ou te fesootai ma ou ma ou talanoa i lau CEO aemaise le Pulega. I ai nisi o taimi matou talanoa i tulaga e pei ona i ai le galueaiina, aemaise ia le toe faafoi o nisi o vaega o le falemai i ni vaaiga lelei. Saunoa foi le Afioga i le Minisita, e 52 le aofa'i o ea fou ia ua uma ona faaopoopo i totonu o vaega na moomia e le falemai Motootua. Faapena foi i totonu o potu e taofia ai gasegase, o lo o faasolo galuega o le toe faaleleia, atoa ai ma nisi o vaega lea ua toe sosoo ma faafou e pei ona faamauina i ripoti. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Ou nofo i le tau afiafi ma vaai i le poto o le la. Manatua loa i si ou loto e i o mea uma i le palapala. Le manaia o le mafutaga a matua ma nai fanau. Ae o le atu ua mea uma pe a oo mai le valaau. Fiafiaga o lenei lalolagi mai mai e iu uma lava i le lepafi. Ae fai mai foi o le poto o nā mea uma o le ai a le matagi. So ia te sone nau nau le lalolagi ma ona tuina nau. A fai e iu lo taola le aso lea o lo taua famasinoga. O puapuaga o le olaga i le faigata o mea uma lava. Le fiafia sau ma toe mou atu e pei o le lae sa ma toe goto atu. A o fea ea le saolotoga e mapu i ai faigata o le pologa. Na o le lagi lo tanu moni te te pepese ai ma olioli. Fiafiaga o lenei lalolagi mai mai e iu uma lava i le lepafi. Ae fai mai foi o le poto o nā mea uma o le ai a le matagi. So ia te sone nau nau le lalolagi ma ona tuina nau. A fai e iu lo taola le aso. aso lea o lo taua faamasinoga. O le a ea la sau tali, pe a uma o lenei lalolagi, le malo ea o le saolotoga, o le lila o ni ma le tagi, ia e usitai i poloaiga, o ia lava na ia polopolaiga, faapei ona lau silafia, lo tatapa sa le Tusi Paia. E matua leaga, le iuga o lenei olaga, i le le faatuatua, o le tagata le malamalama, i le pupula mai o lana afioga, e te talia ia tamoomooga, e ala atu lea i talosaga, i aso uma o lenei olaga. Fiafiaga o lenei lalolagi, mai mai e iu uma lava i le le paafi, ae fai mai foi o le poto, o nā mea uma o le ai a le matagi. So ia te sona naunau, le lalolagi ma ona tuina nau. Afai e iku lo taola, le aso lea o lo taua faamasinoga. E faafiafiaga mai le aufaipese a le matagi mai Sasae i lenei vaega o le afiafi i le tautua a le siufofoga laumua i le toe itula o lana auaunaga mo lenei foi aso, ia e le gata foi o lenei foi vaiaso. O lea ua 10 minute o tea ai nei le itula e 4, na ua maea atu ai foi le toe faasalalauina o tala fou ma tala mai Samoa. Ia, e momoli foi le faafetai tele ia i le tatou Aufai News, ia le afioga ia Lauano Ati Laoa o lenei foi vaiaso, ia aemaise foi ia nai tuafafine ia Savelina Kasiano, ia tuafafine ia Ana Faasolo, ia aemaise foi o le susuga ia Tasesa Lam Sam, ia mo tatou tala fou ma tala mai Samoa o lenei foi vaiaso. Ia, o lea ua tatou i ai i le toe itula mulimuli o le polokalame o le Ape Foe Faatini, e faatini ai foi foe le ae o le tautua laualaleo o le siufofoga o le laumua i Wellingtone, ia mai le tatou ofisa autu nei i Polilua, 51 Monkeveny Polilua. Ia, toe faamalo ma toe faafeiloai atu ma toe faatalofa atu. Faafetai tele lava i lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau tatalo o lo o manatua ai pea lenei tautua, ia, i le aso ma le aso, ia aemaise foi o lenei aso. Ia lea ua tatou i ai i le toe itula mulimuli, talo foi le lima, ia ona tuu mai lea o lou aao tuu atu o matou lima, tatou lulu lima ma faatofa, ia i le maea ai o le tatou auaunaga foi o lenei foi aso ma lenei vaiaso. Ia, le tatou atunuu, ia faatalofa atu, ia i nai matua matutua, ia o lo o faafofoga mai pea i totonu o aiga, e ala i le tatou alaleo, le 106.1 Famo, ia ae faapea foi i luga o tatou upega tafailagi o lo o mafuta mai ai ma maimoa mai ai ia le toatele o le tatou atunuu. Malo foi le tapuai ma le maimoa, ia aemaise foi o le tatou app o lo o faaaoga mai e nisi o auave taavale, le auave pasi, ia i lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua, ia malo lava le foe, malo foi le onosai, ia i galuega foi o lenei aso, ia malo foi le lavapapale pea, le onosaia foi o uiga o pasese e fegasoloai i totonu o outou sa ma outou taavale, ia e le faigofie, aemaise lava le auave pasi, ia aemaise foi ia o le auave taxi ma le auave Uber, ia ma le vaega lea kiliva meli, a, malo le onosai. Ioe, ia, malo foi le onosai ma le lavapapale. Ia, o lea na vaai atu, o lea na tatalo le tatou Lina Leila, ia, i le, i se manu foi lele te iloa tagi. A lea la ua vaai atu, o lea na tusi mai le solo a le susuga ia po o le afioga ia Faamausili Sianava Tevita Kioa. O lea ua toe manatu, o le, o le tauloto lea, o le tauloto i aso la ua leva. Masalo o lea tou te maimoa ane i luga o le Facebook ma le tatou YouTube. O le tauloto lea sa tatou feei ai lava se i tulou ma tatou faia i aso la o tatou laiti. Tauloto lea e uiga i le lulu, le manu lea o le lulu lea na ou tago tagi atu lana tagi o le a. Ia lea la ua, ia pei lava e fetaui vaega, ia pei lava e fetaui fuafuaga o le tagi atu o le lulu ma le tauloto lea na tuuina mai e le Afioga ia Faamausili Sianava. Ia, o le tauloto, o la'u tauloto, ia, lulu ma taoomo faapuna i lalo o le omo, ʻaiʻai pili ma ʻaiʻai moʻo, ma ʻai fatu o moa lololo. E sao lelei, a, ua outou manatua le tauloto lea i aso la. Ia, a oo i le afiafi ua faaii lau tagi, a o le mea moni, ua e fia iloa le laau ua momoe ai moa. Ia, ae sao lelei. A, aua e pei o le tama lena e pei e sau loa i le afiafi, tu mai foi lele ma pei e matamata mai po o fea se ulu, po o fea se kuava, ia lea o le a momoe ai nai moa, ia ona osofai ifo loa lea i le tama lea o Lulu. A, ia malo, faafetai tele lava le mafuta mai Triple M ma Faamausili, ia faapea foi ia le Susuga Vaalele Mati, ia Sauleola Taulia, ia Erika Maoe, ui, lona uiga o lea ua taugofie le niu i Samoa. A, lea ua $2.50, lona uiga ua tele le niu. Ia, amuia oe Erika Maoe, ioe. Ia pe a fua i le tele o niu e sa faatau o le tai $5, tai $3. A lona uiga la ua tele le niu fua le pau lea fai mai ia Erika Maoe, $2.50 i le niu. A, ia amuia outou. Ia nai Samoa, faatalofa atu foi ia i usugafono, ia o lo o faaauau pea le Ekalesia Metotisi i lenei vaiaso, ia faapea na e mafuta mai tatou paaga i ina, ia, alofa tele atu mo outou, ia ma onosai i tulaga o lo o faagasolo ai foi ia faamalolosi foi ia i tulaga o polokalame ia o faagasolo ai foi fonotaga, aemaise foi le Ekalesia Nasareta pe ua maea le latou fonotaga, ia ma nisi o Ekalesia ua le maua, ia a faapea o na e usufono, ia alofa atu tele mo outou. 14 minute o tea nei le itula e 4, siufofoga laumua, ia, aemaise foi o le tatou polokalame o le ape foe faatini, ta loa le lima, ia, tatou faamavae loa mo lenei foi vaiaso. Ia, e malo lava le mafuta mai, tatou talatalanoa ma, ia, e fai se tatou sikoa, le taaloga a le Manu Samoa, ia, tuuaia ia le Olopeleki ia, aua e, aua le taalo ma Egelani. A, ia, o le tatou All Manu Samoa le taalo ma Spain taeao, i le itula e 3, ia, e faasalalauina tuusao ai taaloga. Ia, ae o le TV tasi lava ia a Niu Sila pei ona faailoa atu, ia, o le 2:50 po o le toe 10 minute i le itula e 3 i le TV tasi, ia na e tatala mai ai faasalalauga o le taaloga a le tatou Manu Samoa ma le au a Spain, ia, i le aso a taeao i le itula e 3, taimi Niu Sila, ia, o le itula na e 4 i le taimi Samoa. Ia, o taeao foi lea e taaalo ai ia le Wallabies a Ausetalia, ia, ma le au a Wales i le latou taaloga lona lua, ia i ina i Ausetalia i le 9:45 toe pe toe o le toe 10 minute, 15 minute i le itula e 10 le po taeao. Taaloga Ausetalia ma Wales. Ia, ma le test lona lua lea a le Olopeleki ma Egelani, ia, lea e faataunuuina i le malae i Aukilani, ia, i le aso a taeao, le afiafi a taeao i le itula e 7. 7 le afiafi, ia le taaloga a le Olopeleki ma le au a Egelani. Ia lea foi taaalo le au a Tonga ma le au a Italia, le faaiuga foi o lenei vaiaso, ia po o nei po o taeao, ia, aemaise foi le au a Fiti, o le usa o lea taaalo uma au a le Pasifika, a, ia lenei foi vaiaso. Ia ua tele lava taaloga i le taimi lenei, e le gata i taaloga ia le liki lea e faagasolo nei, ia a o le sau foi lea a le atua au foi lele mai Peretania ma isi atunuu, lea o lo o tua mai i inei i le Pasefika ma Niu Sila nei ma Ausetalia. A, ia lona uiga e leai lava se au ua malolo i lenei taimi o au ia faava-o-Malo, lea ua ga'i uma aua foi taaloga. Ia, ma le test lona lua foi a le Wallabies, a faasao atu, Afrika i Saute, ia ma le au a Ialani, le faaiuga foi o lenei vaiaso. Ia, o nisi na o nai vaega o taaloga foi e pei ona faailoa atu, ia, e le amata taeao, le afiafi taeao, o le a tele foi taaloga, lona uiga e le momoe tatou i le afiafi a taeao pe a faagasolo mai taaloga ia, aua o lea o le a sosoo mai lava, sau Samoa, sau ia Niu Sila, sau Ausetalia, ia, ma nisi taaloga i le vaveao taeao lea, masalo foi po o le nisi o taaloga a isi atunuu o nisi au foi ia i ai Sikotilani, ia, aua o Ausetalia ma Wales lea e taaalo taeao i le 9:45 i Ausetalia. Manaia tele le tulaga lea o lo o i ai ia au o le Pasefika ma au ia le faaitulagi lenei, e le na maua uma malo o le vaiaso na tea nei seivagana ai le au a Argentina, le tafafa foi lea, ia lea na faiaina i le vaiaso na tea nei, ia lea na malo Ausetalia, Afrika i Saute, ia ma Niu Sila, ia faaopoopo atu ai ma Samoa, ia, i le faaiuga o le vaiaso. 17 minute o tea nei le itula e 4, ia ona i faamanatu lava o lenei foi afiafi, ia i le feoai foi o le tatou atunuu, ia i lenei foi taimi o le afiafi, ia tautuana pea le tatou saogalemu i luga o le auala, afai o pisi le magaala na e te fealuai ai, ia onosai ma lavapapale, Ioe, ae aua foi e te toatamai e te faaletonu ai ma lou sa i luga o le auala, ia ma maua ai ma oe leoleo. Ia ae ia taunuu ma le manuia foi le agai atu i aiga lenei afiafi, ia i le pisi ai foi o le auala. Ia o i latou foi ua amata galuega ma faalogologo mai ia i lenei taimi i totonu o falefaigaluega i le sifi o le afiafi, ia alofa tele atu le tatou polokalame mo outou, le siufofoga laumua i Wellington. Ia faapea foi ona ua taunuu i aiga, ia ua manava ai foi galuega, ia mafuta lelei ma le tinā ma le fanau, po o le tamā foi ma le fanau, ia fai se tala, fai se tala fiafia pe a mai le, le ama, lenei foi vaiaso, ia o le tuuaga a nai fanau, a o le vaiaso muamua lenei o le latou tuuaga, ia fai se tala pe manaia pe a mai le, ia lenei foi vaiaso muamua o le tuuaga tamaiti, ia po ua outou mananao ua leva ona tatau ona toe ae aoga, ua outou le lavava feei nai tamaiti. faafeau ma le susuga ia Suao Felicia Mikaele Musika o le afiafi, ia ua fetaui lelei foi ma lenei afiafi o lea ua tatou i ai i le toe itula mulimuli o le tautua le sifoga o le laumua. Ia toe faamalo ma toe faafeiloai atu, malo lava foi le mafuta mai. Ia, o le faaiuga foi o le vaiaso, masalo taeao foi, ia o le a agai foi nai matua e foi le ave nai fanau i taaloga aoga, ia i le lakapi, ia o le netipolo, ia ma isi taaloga, ia tautuana pea le tapuaiga a tatou. Ia aemaise foi o lea o le a faagasolo ia taaloga kalapu, ia mo pea o semi finals ea la ai kalapu pei o Wellington, ia lea la ua faagasolo ia latou taamilosaga ia a le le aso a taeao ia i tulaga e pei ona i ai foi ia taaloga kalapu i totonu o Wellington, ia aemaise foi i aoga, ia tautuana le tapuaiga a tatou. Ioe, aua e mafua foi ona vevesi taaloga, ia e i ai isi taaloga e mafua ona vevesi ona o matua ma le au tapuai, ia lava pea le onosai. Ia pei lava ona fai atu, a faapea e le i lakapi, e le i tago se polo lakapi, ia e aa ma tamoe ma taita, ia aua ta te pisi lava foi lele ma feei i totonu o le malae ma, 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 ma foi lele, ia le laufali ma, ma, ma tama taaalo. A, ia aua o mea e tutupu i totonu o le malae, e toe fofo lava, e uma ane lava le taaloga ua toe lelei foi. Na o sina taimi lava lea te vaai atu la e vevesi, ia ae mafua ona tele le vevesi, ia ua ona valaau foi tatou ia i totonu o le au tapuai. O le mea lea, matua, ia na o se tuualalo ma se faamanatu, ia e le ia laupua ma tamafaiga na e te silafia le tulaga e tatau ona i ai. Ia aua e ma foi si ou atalii po o si ou afafine, ia pe a e valaau atu totonu, ia a la e taalo. Ioe, aua e i ai lagona faapena o nai fanau. Ioe, e maama nai fanau pe a vaai mai o lona tama la e valaau i totonu, a e valaau agai i le laufali. Ia le mea lea tatou, ia onosai. E i ai manaia isi o nai isi o matua e masani ona ua alu i taaloga a tamaiti, ia aemaise foi kalapu. Oka se manaia o le latou tapuai tauvalaau i totonu e faamalosi auelua. Ia o le agaga lena. Ia foi lele aua e masani uma lava tamaiti aoga ma tama o kalapu la e taaalo pe eseese lava au, ae masani uma lava latou. Ia, talofa atu Samisoni, ia manuia foi le faaiuga o le vaiaso, faapea foi le afioga ia Faumuina Sam Muagututia, faafetai tele lava ia i lenei foi mafuta mai, ia faapea foi ia Solo Malagaoma, malo lava, faafetai lava le mafuta mai. Ia, o le susuga Misilifi, talofa Misilifi, ia, manuia foi lenei afiafi, manuia foi agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Glennie Tagoai, faafetai tele lava Glennie, ia, i lenei foi taimi, ia, mafuta mai fea. Lea ua toe 25 minute ona talo lea fia, soli ua tauleaga lau vaai, tulou le faafofoga mai le atunuu. Ua toe 26 minute, toe 26 minute, vaavaai lea ua ou taumafai e faauma le tatou polokalame lea e le i taitai. 26 minute ua tea nei le itula e 4, faamalulu atu. I le tatou atunuu. Leaga e tatau lava ona i ai se mea sese, a, ia, ae le se tamai, e le se sese lapoa, o le tamai sese. Ia, o a mai ia kuka le afiafi? O a ni kuka le afiafi? Faatalofa atu, susuga Aveau na ama, ia, aemaise Aveau, faafetai tele lava le mafuta mai, ia, manuia foi lenei afiafi, ia, aemaise foi le au mau ai atunuu o lo o mau ai, ia, aua foi ia sailiga manuia. O a mai le afiafi, o le a lau kuka o fai le afiafi, o le malulu o Niu Sila, e leai lava se isi kuka e ono e lelei ai, o le supo lava. Tama foi la lele o le fasipovi ae saka i le vai ma le, ma le kapisi vai, tama na o le va. Ia po o le supo foi lele i sina fasipovi ae alu uma i ai le tamato, pateta, ia o le, o le a le isi kapisi, a, kukama, ia, alu ai ma nai pepa faamanogi foi lele, ia, tama na e tau leai lava se fai po o se talo pe a alu ai le pateta i totonu. Ioe, leaga ou te masani ai leaga e masani ona fai au supo. E tele ai ina leai ni fai ma ni aleisa ma ni talo e ina'i ai. E ina'i ai i le supo ia, ia kapisi ma vaega faapena. Ia, e malo, malo lava le evaeva mai lenei taimi o le tatou polokalame. Ia, o le, ia, po o le isi 5 minute ona tatala foi lea le tatou lina po o le a le sikoa o le taaloga a le Manu Samoa ma le Aua Spain i le aso a taeao. Ia, lea la avatu nai faafiafiaga nei, ia, alofa tele mo outou le tatou atunuu. Se ese lou alofa ia outou. E i ai lava taimi na tou te le alolofa mai ai ia te au sole. Ia, ae ou te alofa atu pea mo outou. Le tiamaa, alofa e le uma. Ua outou vaai la i le pese lea la u taina. O le alofa e le uma. Ou te alofa ia outou, ae ese ia outou. Supo moa fefeu, oi! Tama la lea o le va, a, ae malu la. Alu loa la i ai ma le, le a le igoa o le, alu loa i ai ma le fiu. A, e sao, le fiu. Ia, ua uma. Moa fefeu la ae alu ai le fiu. E toe, e toe laga mai lava le tina o le aiga ma tamaiti ua toe o le vaemoa la e totoe. A, pe a pala lelei le sakaina. Ioe. 28 minute, tea i nei le itula e 4, sifoga o le Laumua Wellington, le ape foi faatini, faatini ai foi foe le ae, le tautua o lenei foi aso ma lenei foi vaiaso. Fiafia na motusia Le alofa e ua puapuagatia Talu ai le mafutaga Tau le petia talu ai tala tagata Ai se aualai Le ae o le polai Lou ulu e ua tau o le nei faiga Pe ai ue ai fea Pe tau lea i manu Pe tau i ni malale nei mafutaga Tau mai ai se tasi O o ali uma e o whetu o le lagi Me i nu'u o pea I tani tau marea Musu e nei pulupulu niu i se aso Asa le faiva e le asa le masala Te inu ai so o se mea O le fua o le alofa e agia ia pea Tina pe o ona Ai o te talia pea. Fia na motusia Le alofa e ua puapuagatia Talu ai le mafutaga Tau le petia talu ai tatagata Ai se aualai Le ae o le pogai Ulu e ua tau vale nei faiga Pe ai ue i fea Pe tau ea i manu Pe tau i ni malale nei mafutaga Tau mai ai se tasi O o ali uma e o whetu o le lagi Nei nu'u po pea I tani tau valea Musu e nei pulupulu niu i se aso Asa le faiva e le asa le masala Te inu ai so se mea O le fua o le alofa e agia ia pea Tina pe o ona Ai o te talia pea. Girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside. Ioe, seki a le pō, seki a le pō, ua toe 23 minute na tale o le itula e 5, tale 5, tatou faamavae mo lenei aso, aemaise foi lenei vaiaso, ua maea le tautua i le tifogo o le laumua. Ia, ae toe faafeiloai ma toe faatalofa atu, ia faafetai lea ua mafuta mai ia, ia, a lea ua faailoa mai se koa nisi o le tatou atunuu, le taaloga o le taeao, le Manu Samoa ma Spain. Ia, tala atu le tatou laina, ia i nai minute, ia e le o toe mamao foi, ia e maea le tatou tautua. E valaau mai ai, ia fai mai lau sikoa, tatou hevaeva i sikoa ma vaega faapena, ia ma tatou talatalanoa i le tatou au. A Risale Sua, faafetai tele lava, faafetai mafuta mai, manaia foi lau sikoa, 25 Samoa, 15 Spain. E te logofia le tagata sa lakapi, sa tago le polo lakapi, maa le polo lakapi, ma tamoe ma le polo lakapi. E te iloga foi, e te logofia foi le tagata foi lele e faasopo mai le moa lea a aiga, ia faaaniani faa, foi lele, ia faa tamoe atu i tua le papuaa se i tulou lea aiga, ia, Angela Eliva, e 6 Spain, 85 Manu Samoa. E vaai, lea la ua omai ia le vaega lea e tele ina faasopo moa. Faatalofa atu i le susuga ia Bob Gasia, malo Bob, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, ua tatou silafia uma foi e le atunuu ma o matou iloa se i tulou, ia lea foi tamalii o le tatou atunuu sa fai ma ave fua. Ia, le susuga ia Bob Gasio, tulou foi pe a faapea ua faasuafaina i ni suafa o aiga. Ia, ona o le igoa lea e faaigoa mai ai susuga ia Bob Gasio. Faafetai tele lava Bob. Ia, o au le isi tagata i aso la a o taalo le susuga ia Bob Gasio. Sole. E alu atu loa i le leitio foi lele 2AP faasalalau fusuaga. Oi, e le, e, a faapea e tau atu se taimi o le afiafi e fusu mai, fusu atu ai ia, ia Bob i, i, sa, i foi lele e faasalalau atu le ti, i le, i le leitio, ia e topetope lava le faiga o ata feau. A, ia, ae o ta sau foi lele i le logologoa foi o le susuga ia Bob Gasio, ia le taaloga o le faipelea, o le faipele. I o au la le isi tagata na mulimuli ia Bob Gasio, ia ae e feoloolo foi lava lau fusu, ia ae le tutusa ma le susuga ia Bob aua sa siampini foi i nisi o aupaga, ia le susuga ia Bob Gasio. Ia o au ia na gata, na gata i o le maea sa fai o le matou nuu. Talofa le valaau. Ia, soifua manuia i lau susuga. Talofa le ilua. Na e taalo le vaitauga o Bob Gasio. Ioe, e leai la e muamua Bob Gasio ae ou mulimuli. Ioe. Pe lua, pe lua. Ke le iloa la po o le a le taimi e te fusu ai, a o le a le taimi e te lakapi ai, a o le a le taimi e te faatau atu ai. Ia, e uma lava na lakapi sau loa, e sau ai i tua o le malae ma fusu mai, ma fusu mai ai lava, ia, uma loa fusuaga sau loa alu faatauga atu. Ioe, malo. Ioe, ia, e a mai le afiafi, Ia, o manuia lava faafetai i le alofa o le Alii. Manaia, malo. O lenei vaiaso, malo le galue, malo le tautua i le atunuu. Ia, malo foi le tapuai. Ia, e manatu lava, ia na o outou faafofoga ma maimoa mai, ia o lo outou tapuaia foi le tautua i le tatou alaleo. Ia, lea ua iu ai ma le manuia o lenei foi aso, aemaise o lenei vaiaso. Ioe, viia le Alii. Ioe. Ia. E 24 Samoa. 24 Samoa? Ae 19 Spain. 19 Spain, ui, e latalata la ia o le taaloga. Ah. E felakaai ia. Le a le uiga, le a le mafuaaga ua aumai lau sikoa lea e felataai? Ou te vaavaai foi lele, leaga pei lava ona ou fai atu i le tatou taaloga lea na uma nei. Ia. Ah, e tele lava ni nai vaega e tatau ona toe faamaopoopo lelei aua le tapenaga i le taaloga lenei. Ia, ia. O le omai foi a Spain latou ia la i ai, la e omai e naunau lava e fia malo, o la foi e tapena mai lava latou i le malosi e latou te mafai ai ona sosofa le malosi o le Manu Samoa. I, sole. E i ai lava nai mea na na ou pei lava ona ou fai atu tatou taaloga matufu e, tatou taaloga matufu. Ia. E i ai lava mea e tatau ona toe fai faalelei o le faueti a Samoa ma le latou au laina i tua. Manaia. Ah. Ua na vaai ai i taalo i ni ai o le taaloga i le aso a taeao pe aulia. Manaia tele. Faafetai tele lava i lau Afioga Leilua. Faafetai lava le mafuta mai. Na e saunoa i tapuaiga, ia e sao lelei oe. Ia. E ala ona vevesi ia o i ai foi nai matua ua le lava onosai foi. Moi, moi. Ia ae tuu lava i tama taaalo, se o tama taaalo latou ia e faifai lava ae uma loa foi ua ua ili le faaili alofa i ia ona foi lea ua faatalofa lava ma toe tali e tama ia i totonu o le malae. Pei Ia o tafafao fiafia a. Pei au te iloa ta te feiloai i taeao i le taaloga a Lauau ma Lauau lea le taalo taeao. Oi o taeao na taaalo ai taua. Ia, e taalo i lau au ma lau au Pitone. Ioe, masalo ta te feiloai i le malae. Ia, e fai nai Pitone le taaloga. Ah. Oh. Ia, la ua alu atu la, la ua alu atu la ona o lou se i ta feiloai ua vaseuga foi aso ta te le toe feiloai. Ia, manuia lava le afiafi le lua, leo pe ta feiloai taeao i le taaloga. Ah. Ia, ua lelei. Ia, manuia le afiafi. Ia, soifua. Soifua. Ioe. Le lua, ia, Lupe Matasila. Ia, faafetai. Toe 18 minute, ia, e le o toe tele foi se tatou taimi. Ia, ae mo i latou o le a tuufaatasia le sakalameta paia o le faaipoipoga o le aso a taeao, ia, o le pese lenei. Oi, se i uma la le valaau lea. Taumafai mai. Talofa le valaau. Talofa. Malo soifua Alfoni. Malo, talofa Tasi. Malo, malo foi le onosai ma galuega foi o lenei vaiaso. Malo lava le tautua le susuga. Tai. Ia. Ua, o le a se tulaga o le taaloga taeao? O le taaloga a le Manu Samoa. Ia, taaloga a le Manu Samoa. Ou te iloa ou te manao e malo ia le Manu Samoa, ou te ae sili ona ou manao e malo Spain. E sole. O le a le so so ilo so li ka lau ali o le kau vea ali. Leaga foi nei tasi e faigata foi ia. Ia, ia. Leaga o le tiga o tamaiti o se pani. Sa'o tele lau masalosalo. E te valaau mai nei foi e. E te iloa, e te iloa kasi ia o le faigata foi ia au, o tiga lou loto Samoa ia leaga Ia. O tamaiti, e tiga o tamaiti ia o le se pani ia la ia a au. E ua ou te iloa e faiaina loa Spain taeao moe tatou i le fale taavale. Ia ua le mea na ua oo i ai. Ia, o le a lau score Lefoni? E 28 Manu Samoa e 22 Spain. 22 Spain. Manaia, malo, faafetai. E, ia, faafetai tele lava Lefoni, ia alofa atu, manuia le faiga o le vaiaso. Ia, soifua. Soifua. Ia, o le pese lenei e taina atu mo i latou o le a tuufaatasia le sakalameta paia o le faaipoipoga taeao, manuia outou aso fiafia, faamanuia le Atua i aiga fou, ia ma faavae i le Atua. Thank. Ia, manuia tele aiga fou o le a faapaiaina le aso a taeao, le sakalameta paia o le faaipoipoga, ia tumau le alofa, ia ma faavae i le Atua. Lea ua i le tatou valaau, talofa le valaau. Ia, soifua manuia. Oi, malo tau. Ia, oi, Sole, ia. Me le oe li pe le iloa i le afari, ia. Talofa uso. Ia, malo. Ia. Latou i faafofoga mai a le atunuu. Tai. Ua, o, o, o le a le taaloga lea ua tatou oo i ai? Ia, ua uma ia le seisei pogaivi lea na masani ona e taalo ai, o lea ua tatou oo i lakapi. Ia, o, o le a le taaloga a tatou? Taaloga le Manu Samoa ma, ma foi, ma Spain. Oi, oi, e tio te talofa e. O score la le mea e manaomia. Ia, o le score. Ia, ia, kuaki ai laka 36 le 15. 36 Samoa. Ia, faamolemole. Ae 15 ia Spain. Ia, ia ngā, ngā ua e, e ke ua le manino le tauga o le igoa o le au. Lena e manaia, tusa pe le manino ae a, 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 a lagona atu lava le Pain, ia ua Spain, e tusa Pain ma Spain. Ia. E sa ko ingo o le ka ko ngo a a a mai a ia. Manuia le afiafi tau, alofa atu. Ia, alofa atu uso. Ia, soifua. Ia, ia, soifua. Ia, vaai la e, toaiga valaau foi lele. O le a, o ai le igoa o le tamafusu? Holyfield. Ia, na, Holyfield. Mai, oi foi, oi, Holyfield, ia na, Holyfield. Ia lea la, o Samoa ele, ia, na e manaia a maua a Pain, ia, o Spain a na. Ia malo tau. Toe 11 minute ona ta lea o le itula e 5, le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, i lenei foi taimi o le tatou polokalame o le afiafi, ia, o le ape foi faatini, o le siufofoga o le laumua. i loto. O le a se lo'u aa e malolo. Nofo ia le taula i fanua ua leva le po. Ia faatalaia, ia faatalatala. Aumai se tala mai le ua lesie. E ua fo'i mai lau malala. Sa e taamilo ia Samoa. Amuia lava o peau o le sami e aga i sisifo e aga i sasae. Ae le iloa mai lou tino a mate. Ma lou fatu e momomo i le ula i lau lagi e te ofo. Anei a malepe sia taso ma sia tasolo. Ia faatalaia, ia faatalatala. Aumai se tala mai le ua lesie. I le ua fo'i mai lau malala. Sa e taamilo ia Samoa. Sa o moe mataulaga i le vave oe. Talu lo'u alofa faavale ia oe. Sa o malu ma fealualuai i le ala pe e fetaui ai. Taua i le tafa mai o ata. Tamoemoe ita i le ala agai i sasae. Fetaui ma tagata toe fo'i agai i sisifo. E tainoino i sia mea faavalevalea, ua e lavea tele i le lauleva o te lekea. Tamoemoe ita i le ala agai i sasae. Fetaui ma tagata toe fo'i agai i sisifo. E tainoino i sia mea faavalevalea, ua e lavea tele. Feaga mai le suiga taulaga Tagaloa ina ua toe 3 minute ona taloa lea o le itula e 5, ia Samoa le atunuu pele. Ia e paga lea, ia ua maea le tatou tautua o lenei aso. Ia e momoli atu ai lo matou agaga faafetai tele lava i lau tapuaiga, o lau tatalo, ia aemaise foi ia o tonu foi o galuega ia sa outou faaaoga mai e maimoa mai ai ia i le tatou tautua mai lava le Aso Gafua seia paia mai le Aso Faraile lenei ua faamaeaina ai le tatou tautua o lenei aso. Ia e manatu sa faamalieina lau faafofoga ia ma lau maimoa e ala i le tatou tautua mai lava le Aso Gafua seia paia mai lenei aso. Ia e faamalulu atu foi i le aufaigaluega a ua sala foi sa matou gagana, ia faamalulu, faamalulu atu, ia malu ave i fale i finagalo o le atunuu, faamagalo se sese o se aleu a le aufaigaluega, ia e ala i le tautua, ia ua le tautamalii i lau faafofoga ma lau maimoa mai. Ia ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso i le tatou atunuu, tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou i le itula e 7. Ia ae mai le Afioga i le Alii Pule ma le tautua le sifoga o le laumua, ia mai Polilua nei, ia matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu, faamanuia tele lava le Atua.